Já, ég skal segja ykkur það. N1 mótið 2021 er að fara af stað. Við byrjum þetta hérna á leik í AB4-keppninni. Það er lið HK 1, Hauka 1. HK í sínum röndóttu, rauð og hvítu. Haukarnir í bláum treyjum, hvítum stuðbuxum. Dómari leiksins er Sakir. Og það eru HK sem byrja með boltan. Og þetta er komið að stað. Við byrjum á að fara yfir hérna lið HK. Það er númer 1 Andri Már, númer 11 Emil, númer 15 Freyr, númer 4 Nökkvi, Fannar er númer 9, Sölvi 4, Markus 19 og Bjarki 8, Andri Guðjón 18 og Dagur númer 10. Jóhann Berg er skráður sem varamaður og lukkutröll HK-inga. Luka Kostic þjálfari. Hérna koma Haukarnir, koma boltarum inn í en þeir koma þessu frá. Lið Hauka er þannig skipað Daniel nummer 1, Alex nummer 15, Mattias 57, Flóki nummer 7, Steingrímur 9, Baltasar 47, Ólafur 31, Jón Viktor 11 og Sebastian nummer 29. Innspark hérna sem HK eiga. Reyna að sitja hann í föllin, gengur ekki. Mikil barátta hérna í upphafi leiks. HK færa boltan yfir. Þarna fannst mér nú Bjarki fá smá bakgrindingu en Sakir dæmir ekki. Áfram með leikinn. Flott boltameðferð þarna hjá Flóka. Það var mikil pressa en Andri reddar þessu í markinu. Falla þarna við aukaspyrnan dæmd. Sittum hérna með jörðinni, ætla að leggja hann tilbaka. Gengur ekki alveg, Haukarnir grimmir. Skemmtilega gert þarna hjá Flóka. Það er ennþá með boltan Flóki. Kemur hann hérna fram. Sebastian. Kemur sér hérna inn í teiginn en flott vörn. Þetta var Freyr hérna sem varðist vel. Hotspinna niðurstaðan. Kemur hérna á fjær. Ná ekki að gera sér mat á þessu. Markspinna og marki HK. Haukarnir, nei, að mikið barátta hérna. Koma HK, klikkar hérna aðeins. Mikið barátta, menna fóta sig hérna. Flóki heldur hann minna á en HK ná boltanum. Komur hann fram á Bjarka. Þetta er nú aukaspyrna, já. Ná, Mattias full ágengur. Ég reyna að stoppa Bjarka. Aukaspyrna hérna á vítateigs línunni.
Bjarki sem ætlar að taka þetta. Sittur hérna út á Sölva. Haukarnir náðu að lesa þetta en Sölvi nær skoti í varnarmann. Sebastian gefur boltanum fram, vel gert þarna. Flottur sprettur. Það var Baltasar sýndist mér. Tók boltan vel með sér þarna. Náði skotinu en Andri ver vel í markinu. Það reyna HK að skipta boltanum yfir, gekk ekki. Það fær Sebastian mikið plás. Kjörur honum á flók. Nei, þetta er Baltasar. Reynir að setja hann á flóka, gengur ekki. HK-vörnin þétt þarna. Mikið barátta í Sebastian þarna. Reynir bara skot. Setja hann tilbaka og fram. Pínu stærða munur hérna á Mattias í vörninni og Bjarka í framlínunni. Reyna hérna fínt spil, gengur ekki, Haukarnir þéttir. Koma HK. Hann tryður sig bara hérna í gegn. En skotið yfir girðinguna. Sá ekki alveg. Jú, hvort það hafi verið Freyr. Með skotið. Boltinn komin í leitirnar og komin í leik. Hvernig reyna að setja hann í miðuna, gengur ekki. HK getur þá svo trætt. Sebastian vinnur vel tilbaka. Ætla sér aðeins svo mikið þarna. HK vinna horn. Aftur við boltinn yfir girðinguna. Virðist enginn ætla að græja boltan eða hvað. Jó. Þarna kemur hann. Kemur hornspyrnan inn í. Fer yfir allan pakkan. Haukarnir koma honum fram. Allalega Andra. Og HK aftur boltan. Halda hann bara rólegir. Þetta er náttúrulega Andra rólegur boltanum. Andri. Klikkaði sendingin aðeins. Flóki að taka innspark. Setur hann náttúrulega á Daniel í markinu. Mattias, það gengur ekki alveg. Hörkusprettur hérna. Sebastian vinnur vel tilbaka sem fyrr. HK fara beint í pressuna og Haukarnir koma honum ekki fram. Reyna að fara hann upp vinstri kantinn. Haukarnir pressa vel, innkast eða einn spark.
Koma HK hérna, eru komin inn í teginn. Sakir tók sér langa tíma í dæma þetta. Endanum dæmd vítaspyrna fyrir HK. Það hlýtur bara að vera rétt. Trúi ekki öðru. Þetta Nökkvi sýnist mér á punktinum. Skýtur í stöngina. Óheppin hérna. Flott spyrna. Óheppin. Setja Haukarnir hann fram. Boltinn alla leið á andra. 10 mínútur eru búnar á þessum fyrri hálfleik. Mikil barátta í liðunum. Og hérna koma Haukarnir. Flott sending hérna að Flóki. Reynir skotið. Halldór var inn á en boltinn í hendurnar á andra. Þá koma HK aftur. Sittur hann bara þarna á markið. Allt í lagi að reyna þetta. Bjarki sýndist mér. Koma Haukarnir að reyna að byggja upp hérna sókn. Mikil pressa hjá HK. Þeir vinna boltan bara. Sittir hann einn fyrir en rétt missar hann hana Freyr. Flott spil hérna hjá HK. Þarna eru þeir með smá plás. Reyna að pota honum hann einn fyrir. Gekk ekki alveg. Það var hann Emil sýndist mér sem ætlaði að pota honum hann einn fyrir. Aðeins svo fastur. Það var HK aftur komið með boltan bara. Reynir hann að skot. Og Daniel tekur boltan að hann fyrir hotspinnuna. Þessi spyrna aðeins og löng og allar til andra og þá flautar Sakir dómari til leikhlés. Staðan 0-0 í hálfleik. Jæja, þá fer seinni hálfleikurinn að hefjast. Þetta komið að stað. Haukarnir fara beint í pressuna hérna. Bjarki hann duglegur hérna frammi. Koma HK hérna. Eru snöggir. Haukunum gengur erfiðlega núna. Koma boltan frá.
þarna tekst þeim það. Baltasar gerir vel þarna. En HK loka. Skemmtileg boltavinna þarna. Skemmtilega gert hérna með Bjarka og hann reynir bara skotið. Það yfir markið óheppinn þarna. Skemmtileg fótavinna, flott skot. Aðeins og hár. Þá koma Haukarnir. Ætlar að sitja þarna í miðuna en HK eru að sýna frábæra pressu út allan völl. Og nú fá Haukarnir smá pláss. Baltasar. Sem fyrr eru HK fljótir að loka. Haukarnir reyna að koma sér aðeins í breytina hérna. Steingrímur, Finnur Sebastian. Sebastian tæklar hérna, þetta er aukaspyrna rétt. Aukaspyrna hann situr hann með jörðinni. Sebastian fær hann. Skemmtilega snúning en sem fyrr HK þéttir. Daniel finnur hérna Steingrím. HK fær bara einsparki hérna. Lendi HK í smávissinni. Haukarnir með alvöru pressu. Þetta er aukaspyrna, já. Baltasar var hérna. Alvöru barátta í Baltasar hérna. Ætlaði sér ekki að missa boltan. Það var klárt. Það er aukaspyrnu sem Sebastian sýnist mér. Það er undirbúið að taka. Kemur ekki óvart eða hann myndi bara að reyna að smetla honum. Kemur hérna, ætlar að sitja með jörðinni, gengur ekki, boltinn í vegginn. Þá geta HK komið. Bjarki er erfitt að ná boltanum að Bjarka. Skemmtilega gert þarna. Hélt sennilega þarna Fannar að það væri að koma hlaupið inn í teginn. Gekk ekki alveg. Mikil barátta hérna í Baltasar upp á topp á Haukum. HK redda þessu. Sebastian vel kemst inn í. Það eru Nökkvi hérna með boltan. Kemur nú fram. Frábær sprettur hérna, hann er alveg einn. Emil sýndist mér hérna á hægri vængnum. Frábæran sprett en var aðeins einn hana. Vantaði hjálpina. HK gæti pressa þetta einspark bara strax. Vinna boltan, Nökkvi. Kemur að vinna á Bjarka. Bjarki reynir skotið, gengur ekki. Skemmtileg fótavinna hana. Vinnur hotspyrnuna. Kemur hann inn í. Daniel nær að sparka honum í burtu hana markinu.
Kemur Bjarki. Ég ætla að setja hann í skoti, gera þetta vel, Nökkvi þarna. Flott vörn hjá Sebastian, sýndist mér þetta að vera. Fórnaði sig fyrir skotið. Boltinn í horn. Sittur hann það með jörðinni. Gekk ekki alveg, en HK halda boltanum. Sittur hann yfir á Nökkva. Nökkvi eftir að Bjarka. Aukaspyrna dæmd. Bjarki sýnist mér allt í öllu þessa stundina með hörku skot. Frábær markvarsla hjá Daniel í markinu. Náði þarna að þræða boltan gegnum pakkan. Daniel vel vakandi í markinu. Koma Haukar. Setja hann upp. Sebastian gerir vel þarna. Lyftur hann bara inn í teginn. Hann sem Mattias er kominn. Gekk ekki þetta skiptið. Og Bjarki. Emil var þarna að reyna að lauma sér inn í teginn. Bjarki fann hann ekki. Þá er Mattias kominn inn að risastór. Frábær markvarsla hjá Andra í markinu. Hotspinna sýnist mér þetta að vera. Boltinn hann yfir allan pakkan. Haukarnir eru komnir í Big Man up top. Eins og við köllum þetta. Mattias hérna gæti orðið hættulegur þessar síðustu mínútur upp á topp. Pressa Haukarnir vel hérna að koma HK í pínu vandræði. Sebastian missir boltan hérna svo langt frá sér. Þetta hefur verið HK sem hafa átt síðustu snertinguna. Komur inn í teig. Gekk ekki þetta skipti. Bjarki en Emil nær ekki að taka með sér. Sebastian gerir þetta vel hérna, var umkringdur, hélt boltanum. Boltan fram í fyrsta. Finnur Bjarka hana. Nú er það Emil. Ætlar að koma honum hana Bjarka, gekk ekki. Flott vörn hana hjá Nökkva. Steingrímur. Ætlar að koma hann inn í, gekk ekki. Boltinn aftur fyrir endamörk. Það er 2 mínútur eftir á leiknum. Útspark. Setur inn að stutta hann.
Bjarki vildi fá þennan bolta með jörðinni. Markús. Aðeins svo fastur þarna, voru aðeins svo mikið að flýta sér á hvað hana. Ætlaði Matthías sér of. Aðeins svo fastur þarna fyrir Bjarka. Hann er fljótur en ekki svona fljótur. Daniel neglir hann fram. Baltasar tekur bara rás. Klakkir þarna skemmtilega. Gekk ekki. Steingrím er kominn aðeins lengra í hugsun. Það sitja hann upp í hornið, aðeins á fastur. Nokkra sekundir eftir af þessu. Sakir verður hann að líta á klukkuna. Og hann flautar þetta bara af. Loka tölur 0-0 í leik HK 1, Hauka 1 hérna í AB Borgkeppninni.
Já, komið blessu og sæl og verið velkomin á leik KR og Leiknis í forkeppni argentínsku og brasilísku deildarinnar. Tvö hörkulið sem er að fara að mætast hér. Fyrsti leikur mótsins hjá báðum liðum og spennan hjá strákunum væntanlega gríðarleg. Við höfum lið KR í höndunum og þar í markinu Gunnar Axel Sæmundsson. Aðri leikmenn eru númer 11 Bjarni Leifsson, númer 6 Einar Bjarni Antonsson, númer 16 Frosti Hálfdanarsson, númer 11 Jóel Höskuldsson, númer 17 Mattías Björgvin Kjartarsson, númer 10 Sigurður Breki Kárasson, númer 4 Skarphéðinn Gauti Ingimarsson, númer 7 Tristan Gauti Límberg Arnórsson. Hörkulið hérna og fyrsti dagur mótsins hann fer í að raða liðum í keppnir eftir gengi þessa dags til allir fá sem jafnasta leiki á degi 2, 3 og 4. En hér er allt að vera klárt. Tristan hann er klár að byrja leikinn og hér eru komið í gang, spila hann niður. Leiknismenn þeir byrja að koma strax hátt upp. Gunnar hérna spilar hann út, en góð pressi á leiknismönnum. Pressi hérna stíft á Einar í vörninni. Enda með því að KR-ingar eiga markspyrnu. Já, leiknismenn þeir ætla að byrja hann leik á krafti. Það er spurning reyndar hérna. Ég er svona að horfa og ég get ekki betur síðan að þeir séu eitthvað að gleyma talningunni. Það er eitt hérna KR-ingur alveg einn aftast. Já, nú komið að dekkan. Kemur langur bolti fram frá Gunnari. Upp að áttan að Tristan er góðu skallið hann frá. Þá geta leiknismenn sótt. Gera hér góð vörð þarna hjá Sigga á miðinni. Sigurður, svo getur Mattías hérna. Hann fyrir niður. Já, Mattías fær aukaspyrnu hérna á hægri kantinum. Og boltinn undir útsendingarbílinn. Já, Mattías liggur kvalinn hér á vellinum. Þetta er ekki gaman að sjá og hér kemur þjálfari KR-inga á skokkinu. Það þarf vart að taka það fram en það er að sjálfsögðu því líka bong og blíðan hérna á fyrsta degi mótsins eins og alltaf. Mattías er erfitt með að komast út af vellinu síðan sem mér, hann er til en já, hann er nú staðinn á fætur og það er gott að sjá. Þá er skipting, kemur hérna inn á hægri kantinn, er þetta ekki hann Frosti? Jú, það er Frosti sem kemur á hægri kantinn fyrir Bjarna en hér er leikurinn satt aftur konið í gang og markmann Leiknis kastar hann út hægri kantinn. Ok, nú eru þeir hraðir í sókn. Boltinn hérna upp á framherja Leiknismanna sem að leggur hann tilbaka. KR-ingar eru mjög aggressífur í vörðinni sín og vinna hérna boltan. Tristan niður og Sigurður á miðunni. Og hér er það langur boltinn fram frá Einari. Og jú, KR-ingar eru fyrstur hann á bolta og koma honum fyrir. Boltinn er aðeins og hár fyrir Tristan að það. Þetta var fín hugmynd þarna hjá Bjarna Leifsinni á vinstri kantinum. Hér er boltinn. Leiknismenn eiga hér innspark. Reyna að koma hann hérna inn á miðjuna, gera það en Frosti er búinn að vinna boltan og hér eru í góðri stöðu. Boltinn er træð á Tristan sem kemur hann fyrir markið en hann er aðeins of langur fyrir Sigurð. Langur bolti hérna fram. Góðu skalli hjá Skarphéðinni. Erfitt að brjóta Skarphéðinn á bakaftur, hann er traustur fyrir í vörninni. Hér kemur hann með annað skalla. Já. Skarphéðinn sagði mér fyrir leikinn að það er eitthvað sem hann finnst skemmtilegt að gera í fótbolta, þá er það skallaboltan og hann vildi gera það eins oft og hann getur. Þannig hér undirbýr Leiknismaðurinn sem fyrir að taka innkast. Nei, hann hættir við og leggur boltan niður eins og á að gera. Og boltinn hérna út til hægri. Kemur Tristan á fleygiferð.
góð vörð þarna. Tristan gerir vel að komast fram hjá honum, reyna að finna sendinguna fyrir, gengur ekki og þessi bolti endar í markspyrnu. Hann hefur farið þarna aftur af Tristan og út fyrir. Já, Káringar eitthvað aðeins búin að rótera stöðun sín með það. Sigurður afsakið, hann er komið fremst og Tristan undir hægri. Einhverja breytingar hann verið gerðar. Og hér er Sigurður að sleppa einn í gegn. Hann er komin í færi. Sigurður, hann klárar þetta frábærlega í horni. Kemur Káringunum yfir í 1-0. Þarna var Sigurður einn og óvaldi að Leiknismenn gleymdu sér í vörninni. Og frábær sending í gegn frá hver var það sem átti þennan bolta í gegn. Ég held að það hefði verið hann Einar Bjarni Antonsson sem átti þessa frábæri sendingu í gegn á Sigurð. Og Sigurður Breki Kárason búinn að koma Káringum í 1-0 eftir 5 mínútna leik. Þegar að fyrri hálfleikur fer að verða hálfnaður. Leiktíminn í dag er 2 mínútur. Snarpt tempó, strákunni geta lagt allt sitt í alla leikina. Hér er Leiknismenn þeir hálafta sendingar. Boltinn út fyrir. Já, sjá hvernig liðin bregðast við núna. Mörk breyta leikjum eins og maður sagði og það er spurning hvernig liðin bregðast við. Ætli Káringar gefa eftir eða bæta þær í. Hvernig koma Leiknismenn? Ætla þær að svara þessu. Hér er flottu bolti aftur í gegn og Sigurður þröngri stöðu, kemur boltari fyrir. Og þarna missir að ég held Bjarni Leifsson að boltanum. Það var aftur hann Einar Bjarni sem að fann Sigurður þarna í hlaupinu í gegn. Góð tenging á milli þeirra tveggja. Hér boltinn út til hægri og Leiknismönnum. Já, leggja hann að stað. Aðeins stjaka við öðrum, heldur jafnvæginu, gerir vel. Góð vörð þarna og svo er brot vantarlega. Nei, engin aukaspinna. Ég held að Skarphéðinn væri að fá aukaspinna þarna en Leiknismenn fá bara innspark. Já, boltinn átt að teignum en þeir gerir vel, Káringar komast fyrir, þá er það Sigurður. Hann er með Tristan með sinna hægra megin. Kýs að fara með boltan í gegn þarna Einar. Nei, Einar tekur hann ekki. Er það Jóel? Nei, Bjarni, afsakið. Bjarni sem kemur hann fyrir. Að minnst held ég að þetta sé Bjarni. Ég er 2 númer 11 í K-liðinu. Þeir Jóel og Bjarni. Bjarni er í grænu skóm og þekkist að því. Og ég held að hér hafi Jóel skipt við Bjarni á kantinum. Get ekki betur séð. Fínt að hann með 2 leikmenn númer 11 á kantinum. Hér er mikil barátta hérna út í hægra megin. Hér er þröngt hjá Leiknismönnum og Tristan kemur boltanum hérna. Einar Sigurður með bolta fyrir og hér virðist bolti fara í hendi Leiknismannsins en það var erfitt að sjá. Kannski hefur verið uppi líka með allan að kvarta Káringar ekki neitt. Bolti fyrir, kýlt frá og hér Tristan leggur hann niður. Og boltinn alla leið tilbaka á Gunnar í markinu sem er með langa bolta fram sem að Leiknismenn skalla henn út til hliðar. Jóel heldur boltanum inn og keyrir af stað hérna fullur orku nýkomin inn á völlinn, fer upp að endalínu, reyna að koma boltanum fyrir en Leiknismenn stoppa það og hreinsa bolta svo í innspark. Hér er boltinn eitthvað aðeins lengi á leiðinni, strákarnir geta fengið að hvíla sig eins og njóta viðurblíðunar á meðan. Hér er að koma aftur Sigurður, byrja leikinn upp á Jóel. Jóel alla leið tilbaka og Skarphéðinn sem að, færi boltann yfir á Frosta. Káringar að teygja hérna vel á vellinum og svo geta þau snúið hér. Einar, einn á miðjunni, leggur boltann á teygin á Sigurður, gera vel í vörðin hann að Leiknismenn, stoppa þetta. Frosti mætti strax í pressuna og erfitt að sjá hvað gerist hérna út í horni. Með bendingu dómarans þá eiga Káringar innspark.
gott að hafa dómarinn í þessu og Einar hérna einn úti. En þessi bolti aðeins of hár, tekur skotið yfir markið. Eins og Hinni Þóral sem myndi segja að halla sér yfir boltamaður. Einar reynir bara að nýta næsta tækifæri á sér. Búinn að spila hann leik frábærlega. Hér leiksmenn, Káringar eru mjög góðir í pressunni og hleypa leiknismönnum ekki neitt áleiðis. Hér er enda laglegur snúningur en Jóel er mættur í hjálpavörnina og þessi bolti hefur verið farin út af leiknismenni. Nei, ekkert út af. Það er bara aukaspinna. Já, ég held að það sé hárrétt. Leiknismenn ætla að taka hérna langan fram í áttan á teignum. Einar kemur hann út í innspark. Hér boltinn í gegn, er ná langur. Já, mér sýnist að hann reynir að henda sér hann eftir honum, komið fyrir en gengur ekki upp. Þá fær Gunnar Axel aðeins að snerta boltan. Það hefur verið rólegt að gera hjá núna í þessu fyrri hálfleik enda hafa samherjans í KR-liðinu spilað frábærlega. Og hér er einhverja bendingar. Gunnar sparkar hann hátt og langt yfir, nei ekki yfir vörn leiknismanna, þeir lesa boltan vel. Og svo kemur sendingin í gegn og Sigurður er hann undan markmanni. Já, gerir þetta laglega, tekur boltan fram hjá honum og klárar frábærlega. Sigurður Breki Kárason er að koma Káringum í 2-0 og hann er að skora jafnframt sitt annað mark í leiknum. Einstaklega laglega gert. Markmanni komin út á móti, komin út úr teignum. Taka snertinguna fram hjá honum og þá er markmann úr leik. Klárar þetta eins og sannur framherji, sannur markaskorari. Og KR komnir í kjörstuð hérna. Líta virkilega vel út. Hér langur bolti frá Skarphéðinni sem að hann fer inn á eitthvað annað svæði allar. Er boltinn komin aftur? Hérna gerir leiknismenn vel, skipta boltanum yfir, nú geta það sótt upp hægri vænginn. Koma hér á fleygiferð, Skarphéðinn en hann er sterkur fyrir. Gerir þetta laglega. Gat ekki skalla boltan í þetta sinn, þó hann hafi viljað. Hér lyftir hann boltanum fram völlin og er Tristan að sleppa í gegn. Spurning þegar eru 2 gegn 3 káringarnir. Jóel með sendinguna á Sigurð en hún er aðeins og först fyrir Sigurð. Góð hugmynd þarna. Og þá er þessum fyrri hálfleik að ljúka. Káringar, þeir eru í frábærum málum. Eins og staðan er akkurat núna, það er spurning hvernig leiknismenn koma inn í seinni hálfleikin.
þá er alltaf verið klárt fyrir síðari hálfleikinn. Dómarinn flautar leikinn á, klukkan farin í gang og KR-ingar þeir ákveða bara að byrja strax að koma í pressu hátt á völlinn. Þeir ætla að geta slaka á þessu seinni hálfleik, þeir vilja fleiri mörk. Og hér Jóel hann á boltann á kantinum. Snýr tilbaka, spila með það Einar. Einar reynir að finna Jóel, aftur gengur ekki en jó, Leiknismenn á svo að hreinsa boltann burt. Frosti skýli boltanum einfaldlega bara út af. Hér boltann alltaf tilbaka Gunnar sem að sparka hann strax upp á vinstri kantina sem að Jóel er. Jóel tekur skallan, nær hann að halda þessu bolta inn á, mér sýnist hann gera það. Nei, farinn er boltinn. Hér Leiknismenn fljótur að koma sér stæðis og boltinn til vinstri, þetta er góð bolti, nú er þið margir í sókninni. Þetta komið boltinn með tegin en Frosti stoppar þetta frábærlega. KR-ingar hérna, Sigurður einn á móti einum. Hvað getur hann gert? Hann er á fleygiferð, mér sýnist alltaf að fara í skoti, hann gerir það. En þessi bolti er fram hjá markinu. Jájá, ekkert að því að reyna þetta. Hér er bara bolta sparkað inn á næsta völl. Þetta var, jájá, vara boltan sem var hendina og sparkað á næsta völl. Hér er Einar búinn að vinna boltan, Sigurður, finnur Trista fyrir markið, en frábær vörn þarna. KR-ingar þá ennþá í stórsókn, Jóel. Góð vörn þarna. Sigurður konur á teginn, Sigurður með skoti og hann er að setja sitt þriðja mark. Og þriðja mark KR-inga, Sigurður kom með þrennu hér í fyrsta leika á mótinu. Þetta lítur vel út núna. Magnaði markaskorið þarna. Misnaði þess að undirbúningnum, sá ekki út í horn. Allt einu Sigurður kominn upp að endalinn og klára þarna á næstöngina. Já, opnaði líka hansi vel. Þótti skjóta í fjær og setta svo nær, þetta var virkilega klókt hjá honum. KR-ingar þeir eru aftur hérna að vinna bolta fram á völlinn, Jólin og Sigurð, markmaður fyrir út, Sigurður pota boltan rétt fram hjá. KR-ingar er í innspark, Einar er einn á miðunni, getur fengið boltan og snúið. Ætlar að koma hann í gegn og Sigurður sendingin ekki alveg á föst og Leiknismenn hreinsa boltan frá, Frosti með skallan en þessi fer út fyrir og þjálfari KR tekur á sprett yfir á næsta völl til að ná í boltan. Virkilega lípur á fæti. Lípur á frár, sem maður myndi segja. Já, annað innspark. Og hér er Sigurður, Bjarni senda Sigurður á teginn, en Leiknismenn hreinsa hann í horn. Já. Bjarni er núna komin inn á hægri kantinn og hér kemur boltinn á teginn, hreinsa frá, hver undan hennar bolta, jú. Mér sýndist að vera Skarpíðinn sem að tók hennar bolta og svo er Matthías Björgun, hann er komin aftur inn á völlinn. Leggur boltan tilbaka, Matthías, hann má engu muna. Flott pressa hérna hjá sóknarmanni Leiknis og markmaður KR-inga. Setur boltan í hann og heppinn að boltinn fór ekki átt á markinu. Já, gott að sjá. Matthías komin aftur inn á völlinn, hann meiddist þarna í byrjun leiks. Og hér fær hann boltan og getur snúið, hann er nægan tíma á miðunni. Sendingin, en Leiknismenn komast inn í hana.
Sigurður gerir vel að vinna tilbaka og Matthías núna gengur sendingin út til hægri. Sigurður þeir komin að 3 og 2 káringarnir. En flott vörð þarna og Matthías hann er inn skotið. Alls ekki svo galið. Varið í horn. Boltinn er inn á teginn og kýlt frá markmaður Leiknis, hann er sterkur í tegnum, hann má eiga það. Búinn að kýla hann á 2 hornspyrnur í burtu en hér er Sigurður að vinna boltann. Hann er að leita skoti, ég veit að hann leggur boltann hérna út á Bjarna sem er nær að halda boltanum inn á. Bjarni með flott tilþrif þarna, kemur boltanum fyrir en ekki þó alla leið því að boltinn fer í hornspyrnu. Það má engum muna að KR bæti 4. marki sínu við. Leiknismenn að koma boltanum fullin en þeir eru þétti fyrir vörninni KR-ingarnir. Hvað gerir svona að geta sótt hratt? Nei, boltinn aðeins svo langt frá honum og Skarphéðinn hérna. Ákveður að skýla boltanum bara út fyrir. Vel gert hérna á Skarphéðinni. Hann bara byrjar sjálfur, leitar yfir til hægri. Flottu bolti hérna á Bjarna. Bjarni upp á Tristan sem að skalla hann aftur í Bjarna. Bjarni ætlar að fara skútið, nei. Leiknismenn komast fyrst fyrir. Tristan hérna, örlítið ónákvæm sending. Kemur fyrir á bestu bæjum. Hér spurning á. Það þarf að taka þetta einsparkvíst, það má ekki byrja hvar sem er. Boltinn yfir til hægri. Jóel kemst inn í þetta, hann er komin einn í gegn með skoti, frábær markvarsla þarna. Gerir þetta virkilega vel, þetta var gott skot, gott og fast skot til Jóel. Og þá gera Leiknismenn vel hérna, komið á ferðina og óöppin fær boltan í hælinn. Jóel snöggur að byrja að finna Matthías á miðjunni, skiptir hann við Bjarni, nú getur Bjarni sótt á, hann vill fara yfir á vinstri, fer í skotið. En það er beint á vel staðsetta markmann Leiknismanna. Og Leiknismenn, þeir eru ekkert að hætta að spila, þeir spila boltanum út. Er ekkert að fara langa kýlingar. Hér er komið færi og aftur veran. Skotið í varnarmann. Og svo fær Jóel aftur boltan, kemur inn á Tristan. Og Tristan setur þennan bolta inn á nærstöngina. Kemur KR-ingum kemur KR-ingum bara í 4-0. Bætir við fórustu þeirra. Og nú held ég að sé lítið sem að geta stoppað KR-inga frá því að byrja þetta mót á 3 stigum. En Leiknismenn þeir mega þar að þeir hafa barist hitsulega þessum leik og munu eflaust halda áfram að gera það núna síðustu rúmlega 3 mínútur leiksins. Þeir ætla sér að finna mark hérna, nú eru komnir að stað. Smá misskilningur hérna, en áfram halda þeir í sókninni. Kemur hann á flegi ferð, hann er komin inn á teginn, getur að koma boltanum fyrir. Já, hann gerir það, en Gunnar ver þetta vel í horn. Kemur spyrnan leiknum með skotið, en þetta er rétt yfir markið. Þetta var vel útfærð hornspyrna hana. Beint af æfingasvæðinu sennilega. Og hér Frosti finnur Matthías sem Matthías með nóga tíma en kýs að leita tilbaka á Gunnar. Og hér er Matthías, nú hefur hann tíma og pláss eins og oft áður á miðunni. Leitar yfir til vinstri á Jóel. Jóel kemur inn á völlin. Já, Tristan kom í færið. Þetta er laglegt spil hjá KR-ingu sem enda með því að Bjarni Leifsson setur 5. mark KR-inga. Þetta var flott sókn þarna hjá KR.
sóttu hratt, skipta á milli kanta, refsuðu Leikni. Þetta var gríðarlega falleg sókn. Tristan óeigingjarnt þarna í færinu, gat skotið sjálfur en ákvað að leggja bolta fyrir á Bjarna sem var að koma í betra færi. Og hér vinna boltan Tristan, leggur boltan á Jóel sem er með skotið. Þetta er fast skot en það er fram í markinu. Hér, Mattias er í skotið þegar hann varnmann Leiknis, svo hreinsaði fram völlin og hér eru góðum séns, eru það að sleppa í gegn? Nei, Skarphéðinn gerir frábærlega. Svo ætlar Skarphéðinn bara að koma að stað með í sóknina, gerir það Mattias hérna á miðjunni, finnur Tristan sem er einn á teignum en móttakan aðeins svo först nær þó skotinu en það er erfitt þegar hann þarf að snúa sig svona. Og hér er búið að dæma hendi reyndar á Káringa. Langur bolti hérna fram. Hér Leiknismenn, Leiknir eru koma sér í ákjósanlega stöður hérna síðustu mínútur. Spurning hvort þeir ná að setja inn mark áður en leiktími rennur út. Mattias á fleygi ferð, reynir að fara á hægri fótinn en hann er stoppaður. Þessi spinna ratar bara í innspark hinum megin. Og samkvæmt okkar klukku þá er leiktíminn renn út og sagði klukku dómarans þá er leiktíminn einnig runn út og hann flautar hér til leiksloka. Káringar fara gríðarlega vel að stæða mótinu með 5-0 sigri á Leikni Reykjavík í forkeppni argentísku og brasilísku deildarinnar.
Já, komið blessuð og sæl, verið velkomin til leiks í íslensku deildinni. Hér eigast við lið Hauka og Káa í hörkuleik. Fyrsti leikur mótsins á þessum köpum og eftirvæntingin væntanlega gríðarleg. Lið Hauka þannig skipað að númer 44 Karel Jarl, númer 6 Ragnar Már, númer 24 Kristófer og númer 18 Kristóf, númer 30 Guðmundur. Og meðan ég að lesa upp liðin þá kom mark. Káamenn komnir yfir. Þetta tók ekki langan tíma. Fyrst afslunar að mista því. Ég kannski held áfram að klára að lesa upp lið Haukana og þeir kannski lefa með það núna. Númer 36 Viktor Óli, númer 98 Alexander Levi, númer 42 Jón Elías, númer 12 Torfi og svo hann Leo, hann reyndar á númer sem við komumst að því hver hann Óvænt að segja það að þetta sé sterk byrjun á Káamönnum. Komast hér yfir. Torfi hérna reynir að finna Viktor, gengur ekki og Káamenn lifta boltanum fram. Þarna hann Leo á númers, hann greinilega að spila í vörninni. Skemmtileg tilþrif þarna. Káamenn geta komið boltanum fyrir markið? Nei, gerir vel þarna. Hann Leo í vörninni, kemur boltanum í hotspinnu. Það óvænt að segja það að þetta sé hotspinna á stór hættulegum stað. Káamenn taka hérna spinnuna, boltinn á teginn. Þarna má engu muna, markmaður Hauka slær boltan í annað horn. Það horn reyndar ekki á jafn hættulegum stað, þannig að Haukarnir geta andað örlítið léttar. Þeir þurfa þó að koma boltanum burt engu að síður. Kemur bolti, já, það var akkurat það. Þessi bolti komst ekki einu sinni á teginn, en ég vissum að hann mun ná honum næst. Leo hérna, en góð pressa frá Káamönnunum. Hér reynir Leo að finna samvinnsam minn, gengur ekki. Alexander hérna í vörninni, kemur boltanum aftur á Leo. Leo upp völlin, en þar fer boltinn alla leið á Jenna í marki Káamanna sem að þruma boltanum upp völlin. Káamenn koma inn í hraðasókn. En frábær vörn þarna hjá Leo. Hann vinnur svo einspark fyrir Haukana. Og hér Kristófer á miðjunni á Haukunum og frábær vörn hjá Alexander. Sendir boltan upp á Viktor og hann má engu muna Viktor komist í gegn. Góð vörn hjá Káamönnum. Hér bara það Hjalti með frábæra sendi. Nei, já, glæsilegt mark hjá Káamönnum. Þetta var reyndar ekki hann Hjalti, þetta var hann Ísak sem átti þessa sendingu í gegn. Já, og hann ánægður með þetta, eins og hann á að vera. Og vel klárað sjálfsög líka hjá framherja Káamanna sem að kemur í 2-0 hér eftir tæplega 4 mínútna leik. Drauma byrjun Káamanna og ég vissum það að Sindri þjálfari þeirra, hann hæst ánægður með þetta. Og hér fer boltinn í hönd Káamannsins. Já, þetta bara aukaspinna. Boltinn þarna skust upp í hendina á honum. Óhefni, en svona það bara. Torfi, hann fljótur að tekur boltan inn á teginn hérna. Frábær sending í Jennu til markinu. Og hvað gerir svo? Þarna má engu muna Kristófer, næstu búinn að sendja boltan í markið.
Jenny með þeim sendingunum á miðuna. Ísak snýr vel. En frábær vörn hjá Leo sem hann losa bolta svo á Alexander. Alexander er að koma boltanum á teiginn, hann gerir það reyndar en það beint á Káamann. Káamann vel vakandi núna í vörninni. Torfi með boltanum á miðunni. Svo boltanum lyft fram. Kristoff leggur boltan tilbaka og Karel í markinu. Hér boltinn tilbaka á Karel, hann rólegur með boltan, ætlar að finna þarna Jón Elías sem komin inn á. Káum komast inn í og Haukarnir fá einspark. Torfi með boltan. Já, flott hreyfing á Torfa, þetta var laglegt. Sendingin mátti vera aðeins fastari, þá þetta verið fullkomið. Og hér Káamenn, eru þeir að komast í færi, eru að fara að setja þriðja markið sitt. Nei, á síðustu stundu mætir Jón Elías og bjargar því sem bjargar verður í hótt. En Káamenn fá aftur á móti hóttspyrnu á stórhættulegum stað. Og hér kemur boltinn inn á teiginn, hann fer í stöngina. Hann er farið af Haukamanni í stöngina, hérna munnaði litlu. Annar bolti inn á teiginn. Karel slær boltan til teiginn. Hann langaði í hjólistaspyrnuna, ég sá það en hann gerði það ekki. Og svo fer þessi bolti aftur fyrir hann, ég held. Já, og markspyrna frá marki Haukana. Karel með flotta sendingu upp völlinn en þá mættu Sveittrausti inn á í vörðinni á Káamönnum og stoppar þetta vel. Laglega að spila þarna. Frammeir í Káamanna núna skartar glæslegri fléttu. Það er mikilvægt að vera vel greiddur og svona móti líka. Og hér sendi ekki tilbaka, má engu muna að Haukar skori sjálfsmark en sem betur fer fyrir þá. Það fór boltinn rétt fram í stönginni. Hotspinna hér, Karel öruggur í markinu, grípur á bolta, segir mönnum sínum að fara fram. Hann ætlar að sparka fram. Þessi bolti hvað er að gerast, mikið kapphlaup á hægri kantinum. Náður að halda boltanum inn á. Nei, út fyrir. Já, kemst inn í þessa sendingu Torfi. Nú er hægt að geta Kámi losa, já. En Haukar er búin að vinna aftur boltar á góðum stað. Torfi hérna með hann vinstri kantinum. Spilar hann á Kristoffer. Kristoffer, hann langar að fara í skottíð, hann er að hugsa það. Hann fer í skottíð en fer í varnarmann. Og Haukarnir fá hotspinnu. Og hér takkar hotspinnu stöð, Káminu lengi að koma í Kristoff sem að tekur skotið. Og hér er Torfi stöðu, leggur boltanum til hægri. Sendingin oföst fyrir Leo í þetta skipti. Og nú eru Haukarnir, þeir eru heldur betur vaknaði til lífsins. Pressa hér stíft að Káamennina. Kristoffer. Í mikilli baráttu þarna. Hann gera þetta laglega varnarmann Káa, Sveittrausti að mér sýndist. Og svo spilaði vel og eru þeir að komast í færi. Hann er að sleppa hér einn í gegn.
En Karel gerir frábærlega að koma út úr markinu og handsa boltan á hárréttu augnablikki. Frábær hann í markinu. Og hér Haukarnir, þær eru víst. Já, það eru 2 Haukar án númers. Ég ætla að skjóta á að annar leikmann sé Guðmundur. Þó að ég viti lítið það, þá ætla ég að gíska að þetta sé Guðmundur sem er að taka hér innsparkið. En Jenny gerir vel. Hér Kristoffer og ætlar að taka boltan með sér. Hann er ennþá með boltan. Kristoffer, getur að fara í skotið. Hann er á leiðinni út í horn. Fær þó innspark. Sendingin hérna á Guðmund. Guðmundur reynir að koma boltan tilbaka á Ragnar Má sem að nær honum en KM vinna eða boltan. Þeir eru stór hættulegir í skyndisóknunum. Koma hér að stað á flegiferð. Boltinn inn á teginn. Leggur á fyrir vinstri og til að sér yfir hægri. Þetta er laglega gert, frábæð markvarslu á Karel sem að nær boltanum aftur. Þetta var einstaklega vel gert hjá báðum. Laglega gert þannig á Karel negli boltan síðan upp völlin. Og hann fer yfir varta með kámana og Guðmundur að ég held koni færi og boltinn, já, fer í markið. Og Haukar eru heldur betur að koma sér inn í leikið núna þegar að fyrirháleikurinn er alveg að verða búinn. Biðst innlega afsökunar ef þetta er ekki hann Guðmundur, en hann heitir Guðmundur þannig til hann kemur ljós. Og hér er flautað til hálfleiks. Já, það getur verið gott að skora mark á loka sekúndum hálfleiksins. Spurning hvernig leikurinn verður seinna hálfleik. Ég held að hann verði gríðarlega jafn og spennandi. Sjáum hvað verður. Já, þá erum við komin til leiks í síðari hálfleik í leik K.A. og Hauka. Ekki nóg með það að spennan hér í síðari hálfleik verður að ég held óbærileg. Þá höfum við líka bæst í teimið, lýsingateimið okkar. Já, blessaður og sæl. Já, sæli, við erum við það mættið 2. Þetta verður eitthvað skröldlegt. Eða hvað? Nei. Með að við spennu í leiknum þá bara það þýtti ekkert annað en að bæta við hér. Nei, það þarf mörg augu í þetta. Já. Hér eru káminn á flegiferð, þeir fara hérna geysast upp völlin. Ísak hérna, hvað gera hann? Hann er að leita skotinu, reynir svo sendinguna. Eða hvað? Frábær barðan í káminn og tegnum og... Endar í horn. Já, dómarinn bendir horn, já, hann breytir, hann breytir, það er hárrétt hjá honum. Já, ég held það. Já. Las hérna, viðbrögð leikmanna bara, gerir vel. Og
Raggi hérna á miðunni. Góð pressa í Ísaki. Og ég segi hérna, hann er konið teginn, Fleyferði reynir skotið. Vel varið. Eins og áður, Karel, ha? Já, búin að vera öflugur í markinu. Heldur betur. Hér er hotspinna næstu í teikinu á vitlausu stað. Það má alltaf reyna. Já. Já. Að reyna það sem dómarinn leyfir. Fór þessi þetta bara í samskipti. Já, og hvað gerist hér? Mikið darraða dans í teiknum og Haukarnir þeir hreinsa boltan frá. Það er engin Haukamaður frammi, þeir voru komin allir tilbaka að verja markið. Og hér, Gerir það skemmtilega að halda boltanum skemmtilega þarna inn á en Haukarnir ná honum. það er algjör óþörf að setja boltan út af. Já. Að halda þessu eins mikið og þeir geta í leik. Já, höfum hann leik. Það segir þjálfarinn allana. Já. Haldi boltan minnastráka, sagði hann. Já. Og hann gerði það. Sindri Skúlason veit hvað hann syngur. Veitum hann ekki hvort hann veit hvað hann syngur en hann veit hvað hann segir. Já. Hér eru KM-menn í góðri stöðu. Geta þeir náð skot á markið. Það er spurning. Þéttu varnarmúr í Haukunum. Gera vel þarna Haukarnir. En sem fyrr stoppa KA þetta. Haukarnir mega eiga það að það er búið frábært hvernig þeir að koma tilbaka. Það er erfitt að byrja leik og byrja mót og fá sér mark eftir bara 10 sekúndur. Já. En þeir hafa heldur betur Það var ekkert verið að leggja árar í bát. Nei. Eins og þeir segja. Menn leggjast ekkert í kör hér, heldur bara að halda áfram og það er spurning hvort að þeir nái að hirða stig, ef ekki 3 úr þessum leik. Það er allt hægt í þessu. Já. Við höfum sett það á EM sem flestir hafa verið að fylgjast með sannlega. Heldur betur. Það er alveg hægt að koma tilbaka. Hérna er hörkutakling. Vá. Ok, þetta var svona pínu kröftu takling. Já. Mér fannst boltinn vera á milli. Já, mér fannst það nú líka en Sakir hefur fundist hann koma kannski aðeins of harkalega í þetta. Það er groddarlega. Groddarlega, já. Segja, já. Það er svo segir kamerumaðurinn allana. Boltinn er inn á teginn, flikka áfram af káamanni og svo aftur í hotn. Já, og Sindri, eins og þú veist, þá er þetta stór hættulegu staður fyrir hotspinnu. Þetta er víst hættulegasta hotnið á mótinu, segja þér. Eða segir þú í þannig stund? Já, veistu, ég er búinn að vera hérna í fleiri ár og þetta hotn hefur alltaf skilað mörkum. Já. Það kemur hann, gekk ekki í þetta skiptið eða hvað? Það er spurning, það er boltinn eða þá við teginn, nei, hérna á hreinsan burt. Kom honum hérna fram, já. Hér eru Fleyferð 3-2 KM-mennir. Pétur Örn hérna, stendur aftan á treinu þessum. Hann reynir bara skotið. Vel varið öflugur í markinu. Já, Karel er frábær í markinu. Hér er mikil barða eitt á móti einum og eru Haukarnir að sleppa í gegn. Nei. Vel unnið tilbaka hana. Snöggur hérna í vörninu á KM-mennum. Og Ragnar með settingur á teginn. Hér er skotið og það er rétt framhjá markinu. Óheppinn hana. Það er bara svoleiðis, ég sé nú ekki alveg nógu vel hver þetta er. Það er 8 allan á bækinu á honum. Þetta er annarkvort Kristóf eða Alexander Levi, er þetta ekki Kristóf, nummer 18. Það þykir mér líklegt. Já. Sem að var hérna, gerði vel að koma sér í góða stöðu. Torfi kom aftur á miðuna hjá Haukunum. Ragnar er búinn að spila mjög vel á miðunni en nú er Torfi komin inn og aftur með ferska fætur. Hér er mikil barða og aukast með að dæmt á Káa. Já. Þetta er allt í teskeið og dómarleiksins. Það eru margir sem vilja taka aukaspyrnu hérna, já. En Viktor, hann fær að taka hana. Spilarum hérna í áttina að Torfa. Káa með komunum út fyrir. Lokkuð vel hana. Koma Haukarnir. Markspyrna að mér sýnist, já. Og með við bendingar dómarins þá er það svo. Haukarnir maður, þeir voru nálægt í að jafna leikinn hérna rétt á þann. Ríkala óheppnir með skotið. Það eru rúmlega 4 mínútur. Nei. Rúmlega 6 mínútur. Já, það er hérna starffræðinu hér, hún hefur oft verið sleip en ekki í þetta skipti.
Og hér er skotið. Og nei, hann fer í slána. Enda sinni markspyrnu. Þetta var ótrúlegt. Boltinn hérna frá Guðmundi inn á teginn. Það sem að Kristóf var mættur á fjær og sett hann í slána. Rosalegt. Þarna mátti engu muna. Vá, KM stálhæfnir. Heldur betur. Ja, og haukarnir eru svo sannlega hækka hitastíðan hinn á vellinum. Ég hélt að það var ekki hægt. Nei. En þeir eru svo sannlega hækka. En nú geta KM sótt. Að reyna að koma honum hérna en haukarnir stöðu þetta. Hann heldur boltanum bara, kemur hann vel varist en frábælega klárað svo. Já, Pétur sýndist mér. það er Pétur sem að skora þetta mark. Það má haukarnir í tvígang mjög nálægt í að skora og jafna leikinn, en það er alltaf þannig í fótbolta. Ef maður nær ekki að nýta færin sín, þá er manni ofta á tíðum refsað. Já, þarna refsuðu KM heldur betur. Þeir hafa verið stórhættulegir í þessu sóknum sínu KA þegar þeir hafa komist í þær. Þannig að Karel er búinn að bjarga haukunum oftar en einu sinni. Hann kom ekki vörnum við þetta skipti. Nei. Og hér er tilraun til að sparka í okkur að mér sýnist. Já. En kemur ekki sögn. Boltinn er það. Jón með hann í vörninni, lyftir honum fram. Og Torfi hérna fulla ferð. Sendi ekki inn. Það er Guðmundur. Maður sem höldur sig Guðmundur. Hann skorar! Já, að sjálfsögðu. Að sjálfsögðu. Þá eru haukarnir að minnka hér muninn. 3-2. Það eru 4 mínútur eftir. Það er nóg eftir þessu. Já, nóg eftir. Og þeir, sko haukarnir líka, ég er ánægður með þetta. Þeir taka boltana sjálfur, hlaupa tilbaka og setja hann á miðuna. Já, þeir vilja mark. Já. Ætla sér að jafna þetta í það minnsta. Þeir vita það að hvert stig það skiptir máli í íslensku deildinni. Já. Hér eru þeir aftur búin að vinna boltan. Sendingin upp völlin. Og mikið kapphlaup og KM er hinsa bara boltan í innspark. Já, gerir þetta skynsamlega þarna bara. Já. Hér mikið hrú þarna og... Já, KM pressuðu þetta vel þarna. Já, fullvel kannski myndi ég segja. Já. Veit ekki alveg hvað reglan er með þetta fjarlæga. Þú þarfst að standa 2 metra í burtu. Já, það er 2 metra reglan. Það er 2 metra reglan. Við værum lausið hana. Já. Svona er þetta. Það hélt ég líka, eins og einn drengur í 7. flokki spurði að. Er 2 metra regla þegar COVID er búið? Svarið já. Að minnst inn á knattspyrnuvellinum þegar innspörk eru tekin. Það er 2 metra regla. Já, hér ætlar hann að taka inn kast en setja boltan aftur niður. Já. Og það má nú reyndar ekki lyfta honum upp völlin. Þetta er bannað samkvæmt reglunum en hér er bara stór hætta úr þessu. Og sko ég held meira sig að það megi ekki skora beint úr innsparki. Þetta er bara eins og innkast. Þetta sé rétt sér. Já. Reglunum með innsparki er svo þannig að þú mátt eiginlega ekki lyfta boltanum upp fyrir hnéhæð. Nei. Þú máttu taka litla snertingu inn á völlin og svo máttu lyfta honum. Já. En ekki úr kyrstöðu. Þá er þetta eiginlega eins og eiga aukaspinnur alls þar á vellinum. Já. Hér er, já, eru slepp í gegn. Skotið! Vá, enn og aftur. Karel að standa sér frábælega í markinu. 2 mínútur eftir af þessu. Fara að blása aftur. Já, hann fær við okkur lengra inn í bílinn. Já. Biðumst velvinningar ef það koma einhverjar hljóðtruflanir hérna. En ég held þetta sleppinn. Já. Taka þetta stutt. En gengur ekki í þetta skipti. Markspyrna frá marki haugana. Karel fljótur taka hana, já. Það var tæplega löglegt en allt í leið. Já, sækja KM. Vissi hann aðeins svo langt frá sér. Já. Pétur.
Hér hvað er að gerast hér? Þetta nú... Innspark. Já, gott að þú sjáur það vel. Ísak. Gerir vel þarna. Og... Já. Þeir bæta við. Finn þetta var lagleg sending hérna hjá Ísaki. Þræddi nálar augað. Vel gert. Og þá svona sennilega klárað þetta fyrir KM. Já, þetta var... Það er óhætt að segja það að þessi leikur hafi verið gríðarlega skemmtilegur en KM virðast nú vera að sigla sigrinum heim í höfn. Já. Alltaf sterkt að byrja þetta á sigri. Já. En það er nóg eftir þessu. Þessu móti, já. Mótinu, Já. bara að segja. Það er nóg eftir þessu móti. Ef mér skjátlast ekki þá eru 7 leikir eftir hjá þessum liðum í þessu móti. Þannig að það er vel að koma tilbaka. Hér eru KM aftur að komast í gegn og skot í stöngina. Ísak hérna. Á. Nóg orku eftir á Ísaki. Hér Sakir bara flaut af eða hvað? Já, flaut til leiksloka. Frábær leikur og frábær skemmtun sem að strákarnir buðu upp á þessum leik og það eru KM-menn sem að hafa sigur að lokum. Glæsilegt. Já, þá erum við komið til leiks í fórkeppni argentísku og brasilísku deildarinnar. Hér fer senn að hefjast leikur Breiðabliks og Keflavíkur. Skemmst frá því að segja að þessi lið mættust í meistaraflokki daginn í 16 liða úrslitum 32 úrslitum 32 Já, 32 úrslitum. Hérna veifaði liðin þar.
Glæsilegir drengir, þar höfðu Keflvíkingar betur eftir framlengda leik. En hér förum við að vísu ekki í framlengingu, en það verður spennandi að sjá hvort að Blikarnir hefni fyrir tap meistaraflokksins í þessum leik. Við höfum hér lið Blikarna og þar nummer 12 í markinu Kristján Már, nummer 57 Kristoffer Logi, nummer 39 Gabriel, nummer 87 Sófus, nummer 41 Benedikt, 67 Valdimar, 99 Björgvin Nói, nummer 93 Nói og nummer 91 Hannes. Já, Blikarnir með gríðarlega sterkt lið. Þetta komið að stað. Það er bara allt komið í gang. Það eru Blikarnir í sínum grænu. Sending aðeins á haustur í Gabriel þarna. Hann snöggur, við vitum það, en hann réð nú ekki alveg við þennan bolta. Komaði fram Keflvíkingar, tók hann vel þarna niður Breki, sýndist mér. Það er Keflvíkingar að reyna að spila hérna vel milli sín, halda boltanum. Þá koma Blikarnir. Reynir hérna að prjóna sig í gegn, hann stöðvaði bara, ekki dæmt, en það löglega. Hvað vandræði á þér? Það er smá bras hérna. Snúrurnar, smá bras og snúrurnar minni. Hvað stríð okkur. Það allt í lagi. Jájá. Boltinn eitthvað týndur, nei þannig hann. Keflvíkingar spila honum bara tilbaka. Þeir eru ekkert að negla langt eins og allan. Hér komast þeir inn í þetta Valdimar sem leggur boltan á Gabriel. Já, hratt spilandi á Blikunum, færa boltan skemmtilega gert. Björgvin inn á tegin en var hjá markmanni Keflavíkur. Setja hann bara niður, sparka hann svo fram. Já, þar mættur Björgvin til að setja hann út af. Blikarnir Björgvin og Sófus í vörninu á Blikunum. Mér syns Gabriel verið hérna á vinstri kantinum. Ekki Benedikt á þeim hægri? Nei, Benedikt geti verið á... Nei, Benedikt á þeim á vellinum. Nóin á miðunni. Og Valdi upp á topp. Hér Gabriel, hann leikinn, hann fer hérna með boltan. Margir í honum, en það hefur engin áhrif á hann. Skila boltanum örglega frá sér á Sófus sem að kemur hann við fyrsta út á Björgvin. Já, heldur hann hann inn á. Blikarnir óhræddir við að spila hratt og í fyrsta, þetta gaman að sjá. Það sko sending hana. Nú Keflvíkingar að komast í færi. Góði snúningur. Skemmtilega hana. Já, þetta var góð vörn hana. Já. Sófus upp á miðuna á Nóa. Nói á Gabriel. Gabriel, hann með Valdimann á teignum. Sá hann ekki alveg boltan hérna? Nei, hann fór allan aftur fyrir endalínu. Já. Á Keflvíkingar á markspyrnu. Svo mikið víst. Svo víst. Hérna smá vandræðagangur í vörninni á Keflvíkingum. Já, þetta góð pressa á Gabriel. Nei, Valdimar hafsikið. Valdimar að spila þarna fram í nummer 67. Hörku barátta. Boltinn hérna fyrir. Björgvin, hann í skotfæri. Hann með boltan vinstri. Ákveður að fara ekki í skoti sjálfur. Keflvíkingar að vinna boltan. Já, mikil barátta hérna. Benedikt. Valdimar. Já, Blikarnir fá þetta innspark. Boltinn á tegin. Hérna á Bjarga svona á síðstundu. Vel vakandi hérna í markinu. Blikarnir liggja á Keflvíkinum og nú fer hann niður. Hvað það vítaspyrna. Já. Sennilega rétt. Já, það bara kom ekkert annað til greina.
Blikar á vítaspyrnu, var að ég held Benedikt sem að fór niður og mér sýnist hann bara alltaf að taka spyrnuna sjálfur til að koma Blikunum yfir. Benedikt. Frábær spyrna. Ríkala örugt. Breiðablik eru komnir yfir hér gegn Keflavík. Þeir virðast alltaf hefna fyrir tap sinna manna daginn. Já. Það alveg svoleiðis. Það þeirra hug allavega. En ég nokkuð sem að Keflavík ætli ekki að leyfa það auðveldlega. Nei, það líka vissum. Enda Keflvíkingar með hörkulið. Já. Hér komin nýr maður í framlínuna hjá Blikunum. Og það að mér sýnist hann Kristoffer Logi sem var fremsti maður. Og hér Já, hendi dæmt þarna. Hendi, já. Já. Get ekki beint síðan að Hannes sé líka hófinn inn á. Blika gerur hér tvöfalda skiptingu eftir markið. Gunni Birgis þjálfari Blikana, hann klókur í þessu bransa. Já. Ekki fyrsta en eitt mótið sem hann mætir á hérna til okkar. Ó nei. Hér boltinn út fyrir. Fram hjá áhörðu líka. Já, áhörðu ekki alveg nógu vakandi þarna. Nei. Við hefðum getað séð betri móttöku þarna. Já. Það er fín hugmynd þannig á Gabriel en gekk ekki alveg upp. Nei, hófinn. Tekur sér nægan tíma hana. Gerir þetta síðan vel. Hannes hérna. Skemmtileg fótavinna hana. En vel unnið tilbaka. Benedikt, hann snöggur, kvikur hana. Hendi sér í tæklinguna. Sem fyrr taka Keflavík þetta stutt frá marki en eitthvað að klikka hana. Hannes konur á tegin, Hannes með skot í þetta fer af varnarmanni Keflavíkur. Já, leikmaður með 9 hana. Við erum ekki með nöfnun á Keflavík á liðinu. Nei. Hotspinna. Komum hérna með jörðinni. Hér fer einhvern niður í tegnum en var ekki bara í skotinu, var ekki bara í sjöflunni. Keflingar að flegi ferð, kemst það fram fyrir á Sófus brýtur af sér. Já, það er rétt. Já. Hann kvikur hann með 2. Já, hann gerði vel hann að koma sér fram fyrir Sófus. Já. Þannig að Sófus gæti lítið hann gert en að brjóta á hann. Og nú fáum við hér aukaspinnu. Það getur skapast mikið hætta úr þessum aukaspinnum hérna. Já, svo mikið víst. Stillir sér upp. Hendur upp í loft. Sérn á tegin. Og hér hvað að gerast? Keflingar, þessi bolti fer aftur fyrir. Þarna skall hurð nærri hælum. Já, heldur betur. Dettur hana. Já, mikil barðu hér. Hörkutækling. Sófus grjótharður í vörninni. Já. En kallar ekki allt ömmu sína. Nei. Eru Keflingar að sækja hans í sig væri núna? Já. Skemmtileg fótavinna hana og svo skiptingin. Aðeins svo fast eða eitthvað. Nei, heldur á minni. Já, en mátt ekki við.
Blikarnir reyna síðan að setja hann hátt upp en aðeins svo langur. Það eru rétt rúmar 2 mínútur eftir þessum fyrri hálfleik. Staðan 1-0 fyrir Blika og hörku barátta hérna að reyna að koma honum inn í en vel unnið tilbaka. Já, Kristóf Logi hérna reyndi að finna Gabriel inn á taugnum. Hannes á miðunni. Já, hann fylgir sér, hann komin á teiginn og þetta Ríkalega vel gert. Þetta gerði Hannes alveg sjálfur. Bjóð þetta til bara af hörkunni. Kemur Blikunum í 2-0. Já. Þetta var ríkalega vel gert. Virkilega sterkt hjá Blikunum. Einmitt svona þegar Keflavík var að sækja í sig veðri, Keflingar voru að ógna marki, Blikarnir voru að gera sér líklega. Það svara Blikarnir og það er alltaf gríðarlega sterkt. Ná inn svoleiðis marki. Já, koma Blikarnir hérna. Hörku tækling. Keflavík á hér innspark. Alveg út í horni. Hér spurning hvað verður. Nei. Innspark Keflinga. Já, Blikar voru eitthvað að biðja aukaspyrnu en Blikarnir eitthvað ósáttir með þetta. Það er óþarfið þarna, Gabriel Vassmann. Já. Samanlega. Láta ekki skapið fara of langt með sig. Nei. Hér er Gabriel brollur. En þá einhver pirringur í honum. Já. Kemur hér inn á vinstri kantinn fyrir Gabriel. Kemur leikmaður númer 99. Nei, 93. Nói. Keflingar verða að koma boltanum upp eða er alltaf að skora í þessum hálfleik. Boltinn er upp öllin en Björgvin gerir vel í vörninni og Nói geta Blikarnir kannski svarað. Nei, flauta hér til hálfleiks. Staðan 2-0 fyrir Blikana. Hörkuleikur, tveggja góðra liða, get ekki beðið eftir seinni hálfleiknum. Leikurinn kominn í gang aftur, Keflingar byrja með boltan. Blikarnir byrja með henni fyrir hálfleik, þannig að Keflavík fær að byrja með henni seinni. Fallega gert af Blikunum að leyfa þetta. Hér Björgvin og í vörninni. Hér er Valdimar kominn inn á hægri kantinn fyrir Blikana. Það hefur verið skipting í hálfleik. Aðrastöður óbreyttar. Já, innspark hérna sem Keflingar eiga upp í horni. Hörru, skotið! Nei, það sendi ekki, ég eiginlega veit ekki hvort það var. Nei. Ég ætla hana. Keflingar, þeir vilja mark. Já,
Þeir ætla ekkert að gefa þetta frá sér eitthvað óauðvitað. Nei, en það er algjör óþörfi þegar maður er mættur til Akureyrar og fótboltamót að fara eitthvað að leggja árar í bát. Einsmark hérna Keflvíkinga. Og ætlar hann að fara fram hjá Hannesi en það er erfiðar en margur myndi halda og hér er mikil barátta og ekki dæmt öxli dómarinn. Og Keflvíkingar hér. Það er reynir skota löngu færi og það er varið. Þetta var nú ekki eins vittlust og Nei. margur hefði. Þetta var bara hörkutilraun. Hitti boltan mjög vel hann að. Já. En markvörður Blikana velvakandi. Hann Kristján Már í markinu hefur ekki verið mjög mikið að gera hjá honum en hann var tilbúinn þarna. Algjörlega. Þeir reyna bara aftur. Já, eina tegin. Sjá, Keflvíkingar er að byrja seinni hálfleikinn af miklum krafti. Það væri gott fyrir þá að ná marki sem fyrst. Og hér er aukarsmiða sem við fá. Og það þarf náttúrulega að telja skrefin í vegginn. Já, eru Keflvíkingar að setja núna? Það er fram hjá markinu og þessi. Það er eina þarna lúmskot syndist mér. Spila þetta hérna upp miðuna. Hann enda með boltan eða eitthvað. Nei, stoppa það hérna. Keflvíkingar reyna að koma honum hérna inn í teginn en Blikarnir velvakandi. Hér Valdimar vildi fá þetta innspark, fær ekki. Keflavík á innspark, segir dómarinn stendur fastur á sínu. Já, því er ekkert annað. Hér er Valdimar. Spilar hann upp áttina að Kristófer. Smá samskiptaleysi þarna en það sleppur. Nói gerir þetta skemmtilega, flotti taktir á hann manna. Já. Nói hérna með innsparkið, fljótur að taka Kristófer. Mikið pressa sett á Kristófer. Hann skýlir boltan virkilega vel og kemur hérna út með það sjálfur. Leggur boltan á Hannes sem að, nei, boltan á land kemur ekki skotið. Aftur á Sófus, nei, Björgum. Og Björgum fer hér niður. Áfram með leikinn, skotið frá Hannesi. Og þá stoppar dómarinn leikinn. Björgum liggur hér eftir. Og kalla á skiptingu á Björgvin. Björgvin kemur í smá pásu. Benedikt að koma inn á í hans stað. Benedikt strax mættir í vörðina að skalla boltan burt. Björgvin búinn að standa sig frábærlega í vörðinni í þessu leik. Það er vonandi að hann komi fljótt aftur inn á. Koma Blikarnir þetta skemmtilega gert. En Keflavík stöðar þetta. Hægja sók sjálfur. Blikarnir eru þéttir fyrir. Það er vel skipulagt. Hörku tækling hérna. Boltinn í bílinn. Já. Við erum Það má. stanslausi hættu hérna.
Já, ég myndi kannski ekki segja að við leggjum beint líf okkar að veði en jú, við erum alltaf í einhver hættu að fá boltan í okkur. Já, já. Keflingum boltan upp öllin inn á miðuna, geta komað með gegn núna, reynir það en Benedikt hendi sér í tacklingu. Þetta er lagleg tilþrif. Jú. Einhverjir sem heldur fram að þetta mætti ekki en þetta er hérna, hann pikkaði boltan minna fyrst. Já. Og lyfti hans upp, þetta var skemmtilegt þegar strákarnir eru leiknir hérna á þessu móti. Já. Stjörnur framtíðar. Það er annað þegar þú hefur stungur. Já, þú meina það. Já. Þessi strákar, þeir þurfa ekki að spila á malavellinum. Nei. Sleppa við það. Já. Ja, góð hugmynd. Aðeins og fastur. Hér er Valdimar getur hann farið í skoti, ég myndi segja hann að fara í skoti yfir hann og hann tekur skoti, rétt framhjá. Rétt framhjá. Ég ætlaði að fara að segja, það er lítið færi núna þessa stundina í þessu leiknum en þá tók Valdimar rás. Þetta er fljótt að gerast. Já. Hún á að fara að leiðast þóið eins og maðurinn segir oft. Já, mennirnir. Margur maðurinn. Já. Langaboltinn upp, hér er bara Benedikt sem að snýr. Hér Keflinga, þeir vinna boltan. Hann er komin í skotið og Kristján Már gerir vel. Já. Það má segja að hann sé á tánum í markinu. Þarna flautar dómarinn eitthvað. Já, það leikur leikmaður Keflinga eftir samstuð þarna. Hann leiðir Keflinga og klára sóknina. Já. Og þeir tóku hana og áttu hörku skot sem var varið. Það eru 4 mínútur eftir af þessu. Já. Sirka bát. Það er nægur tími fyrir 2 mörk. Ef að það er það sem Keflingar eru að leitast eftir. Já. Og ég var stekkit hana. Já, hér kemur pressa á Kristján. Kristján er sultuslagur í markinu. Já. Hann er ekki að stressa sig mikið á hlutunum að það. Ekkert stress, bara koma hægt og rólega í leik. Og hér Gabriel og fann að ferðinum hjá svo aðeins ítt í baki honum en ekki dæmt. Keflingar koma inn í hættur á sókn en þessi sending, hún klikkar óöppin hérna. Þetta var góð hugmynd hjá honum að leggja hann aftur tilbaka. Valdimar hérna á hægri kantinum. Fer af stað, flott vörn. Og mikil barátta hér. Já, hér fer niður boltur á milli. Og sendingin og först þarna. Sendingin ætluð Nóa. Mínútur eftir af þessu. Við hefum hérna innspark. Keflvíkingar. Koma hérna fram. Svo bara skotið en það er fram hjá markinu. Útspark frá marki Keflvíkinga. Já, skota löngu verið markmaður, náttúrulega komin út úr markinu. Það munar litlu að þarna hefðu Blikarnir sett sitt 3. mark. Já, óheppnir Blikar, heppnir Keflvíkingar. Væri hægt að segja þannig. Markspyrnan upp miðjuna bara. Hér eru þeir næstu búin að sleppa í gegn en Kristján tilbúinn í markinu. Já.
Hér blikarnir, já, það eru... Skipta yfir skemmtilega gert hjá Keflvíkingum hana. Það er gaman að heyra sko, það eru skýr skilaboð í að það eigi að spila boltann þarna. Já. Það er þó að sé að koma einhver smá pressa, það er bara... Þetta snýst vist það að strákarnir bæti sig í knattspyrnu. Það eru óhrættir. Já. Óheppinn í skotinu þarna. Náði ekki alveg nógu miklum kraft í það. Skemmtilega að spila hérna á Blikunum. Góð tækling. Hörkuvörn. Hann var búinn að henda sér þessa tæklingu fyrir löngu. Já. Hann var búinn að lesa þetta. Gerir vel. En mér sýnist þú ekki vera að fá negin mörk í þennan síðari hálfleik. Blikarnir eru einu sem geta breytt í, en Gabriel hér fer í skotið rétt framhjá. Já, hér er flautið til leiksloka. Blikar byrja þetta mót vel með sigri á Keflavík og það verður gaman að fylgjast með þessum tveimur liðum það sem eftir lifi móts. Já, heldur betur. Já, verið velkomin til leiks í leik IA og Fjarðabyggðar hér í forkeppni argentísku og brasilísku deildarinnar á fyrsta degi ennumótsins. Hérna eru greinilega tvö hörkulið sem að fara að mætast. Fjarðabyggð af Austurlandinu og Skagamenn af Vesturlandinu. Þetta eru, já, hér mætast ólíkir landslutar en ætla að bjóða upp á skemmtilega knattspyrnu í þessum leik. Skagamenn eins og oft áður gulir og glaðir með Fjarðabyggð spila í sínum rauðu búningum. Og sennilega eru þeir alveg glaðir líka. Hér Skagamenn flott sending í gegn og hvað gerist? Komast þeir skotið, velspilan tegin, skotið kemur en það fer að varnarmanni og aftur fyrir. Hornspyrna. Skagamenn taka þér hornspyrna. Geta þeir byrjan að leik með marki. Boltinn upp að fjær. Örlítið of hár.
Fjarðabyggð hérna að spila þrýtingin á kantinum. Koma hérna á fleygiferð, hann ætlar sér bara alla leiði, hann gerir það. Herru, hann er að komast inn á teginn, hann er að koma í skotfæri og skýtur á markið, frábær bjarg á línu, hann er ná frákastinu Fjarðabyggð og Fjarðabyggð er að komast yfir hér strax á annarri mínútu leiksins. Þvílíkur sprengikraftur í leikmanni hérna hægri kantinum hjá Fjarðabyggð, leikmann 66. Daniel. Get ekki betur séð. Jökull á miðjunni fyrir Skagamenn. Hvernig bregðast Skagamenn við þessu? Það er erfitt að fá sér mark í byrjun leikja. Hér er flottur kraftur, boltinn á teginn og færið og það er mark og Skagamenn jafnar strax. Það tók þá ekki mínútu að koma sér tilbaka inn í leikinn. Það er gríðarleg skemmtun framöndan hér hjá okkur í þessu leik. Tvö lið sem vilja sækja, tvö lið sem sækja hratt og vilja skora mörk. Ég mæli með því að standa ekki upp frá tækinu núna. Þið getið poppað í hálfleik, en ekki núna. Fjarðabyggð er hreinsa boltinn í spark. Drauma byrjun á þessum leik hjá okkur. Fá 2 mörk á fyrstu 3 mínútunum. Í bongo blíðunni hér á KA-svæðinu. Hér Skagamenn spil tilbaka á markmann sinn. Rólu finnur á miðjunum manninn. Sækir núna no pláss. Það koma hér 4 á 4. Sendingin inn fyrir skotið en frábær markvarsla. Góð sending hérna hjá miðjumanni Skagamann í gegn. En markmaður Fjarðabyggðar fljótur út á móti til að loka. Settingin á teginn og aðeins fyrir aftan Skagamenn sinn. Fjarðabyggð spila hér upp hægri kantinn og nú fer markaskorari Fjarðabyggðar af stað. Já, hann ætlar að fulla ferð en þeir fjölmenn á hann hérna. Hárbolti er upphöllin. Og hvað gerir Skagamenn? Boltilegur teginn, inn á teginn og gerir vel að koma sér í færi og skorar. Já. Jökull þarna á miðjunni. Kemur Ía í 2-1. Það er ekki 5 mínútur búin að vera búin að fá 3 mörk. Þetta var frábærlega gert. Hann fór ekki strax í skotið. Varðmann hendur sér fyrir að bara pikka boltan til hliðar og klára svo færið listilega vel. Og hér eru Skagamenn að koma krafti, eru Fjarðabyggð slegnir, komist 1-0 yfir, en það er orðið 2-1 fyrir Ía. Draumabyrjun Fjarðabyggðar er ekki að verða eins mikil draumabyrjun og áhorfist. Fótbolti er ekki bara kanilsnúður, maður verður líka að hafa fyrir þessu. Skagamennir leggja bolta tilbaka. Já, upp, niður, upp, það er þannig sem þetta á að vera. Það er það sem er að gera hér. Færa boltana gríðarlega vel, það er gaman að sjá Skagamenn spila þessa stundina. Og hér erum við fyrir utan teginn, fer ekki skotið og mikil kraftur, hann kemur hérna, 1 á móti 1, flegiferð, hann er erfið veg 1 á móti 1, frábær vörn þarna, frábær vörn hjá aftasta manni Ía. Og boltinn upp, völlin
Skagamaður einn í vörðunum boltan undir smá pressu en ekki þó mikill og hefur tíma til að finna sendingunum sína. Og hér var svona aðeins tekið peysuna en bolti var nú komin út af þannig að það var nú kannski óþarfi að dæma. Hafði ekki mikil áhrif og falleg sending hérna skipti yfir hægri kanti, gott hlaup þarna, komið þröngt færi og eftir því markmaður Fjarðabyggðar loka vel á. Hann náði ekki að leggja boltan alveg nægilega vel fyrir sig til að koma sér í gott skotfæri. Þetta voru þröngt þarna. Þetta fljótur að taka þetta og boltinn að berst á milli manna, berst út núna og teiknum. Nú getur hann hlaðið í skotið sem hann gerir í varnarmann og svo hreinsa Fjarðabyggð boltan upp völlinn. Markmaður Fjarðabyggðar sparka boltan með langt upp, Skagamenn komast inn í þetta, geta sótt hratt núna og ef góð vörn þarna náður að halda boltanum inna, nei gera það ekki. Andri Fannar hérna, númer 5 hjá Skagamönnum og þeir eru að finna fallegan boltinn í gegn, komin í færi, en setti fram hjá markinu, þessi sending hérna á vörninni, augna konfekt. Algjört. Verður reynda bara svangur við að tala konfekt en það svo annar mál. Fjarðabyggð allar kom mér að staðinu upp vinstri kantinn. Hann búinn að skipta kant núna markaskoraði Fjarðabyggðar. Hann byrjaði þetta hægra megin, skoraði markið sitt og komið niður vinstri kantinn og með sendingunni í gegn. Þarna má engu muna. Þetta einhver taktík hérna hjá Fjarðabyggð. Skipta honum kant. Hér virkilega vel farið með boltan. Þarna óefni. Fjarðabyggð skorar sjálfsmark. Það var að reyna að komast inn í sendingu. Mikil ferð á boltanum og markmaður Fjarðabyggðar er ekki við þetta. Skagamenn komnir í 3-1 hér eftir 9 mínútna leik. Fjarðabyggð byrja hér á. Nú erum að gera halda áfram strákar, það þýðir ekkert að hætta að gefast upp. Og hér Fjarðabyggð með langa bolta upp völlinn, beint að Skagamenn. Hérna, nú eru margir í sókninni, boltinn á teiginn og það er 4. markið. Eftir erfiða byrjun þá hafa Skagamenn heldur betur gefið í. Nú hér að skora sitt 4. mark í fyrri hálfleiknum og róður Austfirðinganna að verða heldur betur þungur. Svona eins og vindurinn sé að detta úr liðsmenn í Fjarðabyggð núna, þeir verða að halda áfram. Það verður gott fyrir að komast í hálfleikinn þar sem að þjálfari þeirra getur barið smá baráttu í brjóst þeirra. Skagamenn hafa einfaldlega litið gríðarlega vel út hér í þessu leik. Kraftmiklir áræðnir, stórhættulegir. Og hér Fjarðabyggð með boltan, fáið að sjá markmann, hann getur snúið þarna, gerir það en fljótur að koma. Andri Fannar gerir vel, kemur að líkama sínum á milli. Hérna þarf að bakka aðeins frá, það hefur vist að vera 2 metra í burtu.
Markmann Skagamanna finnur á miðjunni og hann aleittir inn á miðjunni. Hvar miðjumenn Fjarðabyggðar? Þeir eru ekki þarna allana. Og ég menn stórhættur upp í teginn. Og þarna munar litlu. Langboltufullin og markmaður Skagamanna, hann á tánum, öllu vanur. Og hér kominn hálfleikur, Skagamenn leiða 4-1 í hléi. Þá seinni hálfleikurinn farinn í gang. Í að leiða 4-1 og Fjarðabyggð munu að sjálfsögðu gera sitt besta til að koma sér aftur í leikinn. En Skagamenn, þeir hafa haft töglahaldir á leiknum í fyrri hálfleik. Nú búið að tala við bæði lið í hálfleik og sjá hvað verður. Þetta vippa úr innsparki, það ekki leyfilegt, það þarf að koma boltanum inn á fyrst, það ein sterting og svo móttu lyftunum og hér fáðu bara að taka aftur, jájá, það endurtekning á innsparkinu, það að gera. Hér flott sending, þetta var gott að sjá þetta hlaup hjá honum, Andri með boltinu á teginu og hér má engu muna. Markspyrna marki Fjarðabyggðar. Andri fann hérna, spila hann upp. Jökull, boltan að teignum. Þetta laglegt spil hjá Skagamönnum og skoti, vá. Það hefði reyndað verið magnaði á þessi bolti, hefði farið inn. Gríðarlega vel spilandi þetta Ía-lið. Fjarðabyggð hér koma sér upp í pressuna en sem fyrr spila Skagamenni vel og hér hlaupið og skot varið frákastið að Skagamanna og þeir að koma sér í 5-1. Já. Þetta orðið erfitt núna. En þetta allt partur af ferlinu, partur af lærdómnum. Menn verða að halda áfram að spila fótbolta og reyna að spila eins vel og þau geta.
Hér á flott vörn þarna, skilst tilbaka. En það kemur bara kraftur og hér er tækling og hér er bara vítaspyrna, já. Það er lítið hægt að segja við þessu. Þetta var einfallega brot. Og það liggur hér eftir Jökull eftir þessa tæklingu. Spurning hver tekur vítaspyrna fyrir Skagamenn. Jökull fór niður, ætli hann taki spyrnuna sjálfur. Nei, Jökull trítlar hér út af vellinu. Það er leikmaður númer 4 hjá IS sem að undirbýr sig til að taka spyrnuna. Kemur flautið, skotið og það er mark. Og það virðist að vísu vera gatt á netinu því að nema hann hefði skotið svo fast að hann hefði rifið netið. Boltinn að minnsta kosti í gegnum markið. 6-1 fyrir Skagan. Hér Skagamenn þeir halda bara áfram að sækja. Laglega spil, bolti fyrir marki en þarna munar litlu. Skagamenn er að spila vel þegar hann notar fáa stertingar. Stórhættulegir. Það verður svo sannlega gaman að fylgjast með þeim áfram í mótinu. Og það sjálfsögur verður ekki síður skemmtilega að fylgjast með Fjarðabyggð og sjá hvernig þeim vegnar. Erfiður leikur núna en ég vissum að þeir munu koma tilbaka. Hérna er Daniel á fleygiferð, fer af stað. Leggur boltan á teginn, glæsilega gert og Fjarðabyggð er að minnka munin. 6-2, það er markasúpa sem við erum að fá í eins og leik. Og mér finnst markasúpan alltaf skemmtileg en stafasúpan. Þannig að þetta er það sjálfsögða sem við viljum sjá. 6-2, 8 mörk komin, 6,5 mínútur eftir og það ég vissi það að það mun koma fleiri mörk í þennan leik. Hvorum megin sem þið munum þetta? Já. Skýtur hann í Skagamenn, fær boltan í andlitið aftur. En já, kvenka sér ekkert heldur bara áfram. Hér, Skagamenn, boltinn á teginn. Má engum munna að það sé annað mark í eigin, eða annað sjálfsmark. En Skagamenn fá hér hornspyrnu á stórhættulegum stað. Það er spurning hvort að þið geti bætt við markaflóruna núna. Spyrnan er á teginn. Þessi gripinn. Og hér er Fjarðabyggð að sleppa í gegn. Það er spurning hann er komin einn í gegn. Getur hann klárað? Gott úthlaup þarna. Eins og Árni Snær í markinu á Skagamönnum. Þvílíkt úthlaup. Handsama síðan knöttinn. Hér sjáum við fáa stertingar og svo bolt í gegn. Þetta er ekki einföld, þetta er ekki flókinu skilt segi ég. Bara nota fáa stertingar og spila hratt en það er töluvert flóknar en það er ekki flóknar að gera það en að segja það. Hér geta Fjarðabyggð sótt hratt, þeir eru 3 á móti 2. Hvað gera þær? Hann fer sjálfur áfram, sendir hann á teginn. Þessi rétt yfir markið. Já. Má engum muna að Fjarðabyggð sendi sitt 3. mark í sleik. Þeir hafa líka ógnað í sínum skyndisóknum. Þeir mega eiga það. Þeir eru ekki dauður öllum aðum. Boltinn farið eitthvað inn í burtu. Fá menn aðeins tíma til að anda hér í hitanum. Spila hér aftast Skagamenn og nú kemur langur. Og hér mikil pressa á Fjarðabyggð.
en sterkur í vörninni þarna og svo boltinn langur fram hjá varnarmanni Fjarðabyggðar og nú mikið kapplaup en það eru rauðklæddir leikmenn sem eru fyrstir á boltann. Og hér sendingin á fjær en ná ekki að gera sér mat úr þessu. Skagamenn komnir aftur á stað, sendingin upp í hornið og kom honum fyrir en þessi of nálægt markinu. Já, hér Fjarðabyggð kom inn á þetta, hann ætlar að hlaði skotið sem hann gerir fram hjá markinu. Skagamenn, ja, hann vill spila stutt en Fjarðabyggð pressaði á hátt þannig að hann þarf að sparka fram. Skemmtileg sending fyrir vörnina, Jökull hann er að koma sér í færi, fer niður. Ekkert dæmt á þetta. Skuturinn til vinstri, Fjarðabyggð þeir eru margir sóknum að 3-3, hvað geta það gert, komið að boltanum til hægri og komin í gott færi á teignum fyrir skotið og það er fram hjá markinu. Og aftur bíðum við bara í róliheitum eftir boltanum. Það nú auka boltar hérna einhvers staðar í kring en spurning hvort að þeir séu í notkun einhvers staðar annars staðar. Hér Fjarðabyggð, munar litlu. Fara hér skemmtilega með boltan, já, þvílíkur tilþrifin. Gaman að sjá, svo kemur skot. Þetta er fram hjá markinu. Mínúta eftir af þessu leik, spilað tvisvar sinnum 12 mínútur í dag. Já, Skagamenn hér með boltan aftast, já, flott sending hana. Nú er einn Skagamenn að lauma sér í gegn, það er spurning hvort að þeir finna hann. Og þeir koma inn að hann fær bolta loksins sem ég var að tala um á hann er í færi, hefði getað farið lengra sjálfur þarna en ákveður að reyna að senda fyrir fyrsta en nýtti boltan ekki nægilega vel. Nú er Fjarðabyggð 3-2, þetta er bara eins og í góðri æfingu hérna, mikið keisla og þessi er rétt framhjá. 3-2 út allt. Já, skemmtilega varnartilburð þarna. Rétt eins og myndatökumaður okkar hefði gert inn á velli. Hér, já, er flautað á velli í kring og að ég hélt. Og leikmaður Skagamann tók bara boltan upp með höndum og stoppaði leikinn og dómarinn var honum sammála. Og bara leik lokið, Skagamenn fara hér með samfærandi sigur á Hólmi gegn Fjarðabyggð.
Jæja, þá heldur veislan áfram. Nú erum við komin í íslensku deildina. Fáum leik Breiðabliks og FH. Sjáum hérna liðin lappinn á. Einhver ruglingur hvort liðið á að vera hvar. Einhverju vilja horfa í myndavélina, einhverju vilja horfa á einhvers staðar. Smá ruglingur hérna í mönnum. Smá stress að fara að spila í beinni útsendingu. Eða kannski bara á N1-mótinu yfir höfuð. Stórt mót fyrir þessa stráka. Veifa hérna áhorfendum og myndavél. Þá eru menn klárir í slæðin. F-fáingar byrja með boltan. Þetta er komið af stað. Smá darraðdans hérna á miðjunni í upphafi en F-fáingar koma. Komum upp hérna hægri kantinn inn í teginn. Strax komin í hættu þarna. En markvörður Blikana vel vakandi þarna. Flott sókn þarna hjá F-fáingum. Flott spil þarna en F-fáingar selja sér dýrt. F-fáingar hérna búið sér aftur til færi, gengur ekki þetta skipti. Boltinn hann leikur í gegn. En F-fáingar vel vakandi í vörninni hana. F-fáingar í sínum hvítu og svörtu. Blikarnir í grænu og svörtu. Reynsan þarna en mikilvægur skalli þarna í vörninni hjá Blikum. Koma Blikarnir hérna. F-fáingar reyna stungusendingun þarna. Gengur ekki alveg aðeins og fastur. F-fáingar með góða pressu hérna. Er mikið í þessum stungusendingum inn í upphæði. Markvörður Blikana vel vakandi. Kemur hérna auka boltinn á völlinn. F-fáingar eru hérna stöða Blikana í upphæði leiks. Gefa þeim lítinn séns. Koma Blikarnir hérna. Skemmtileg fótavinna þarna, missir boltan aðeins svo langt frá sér. Einspark. Blikar boltinn að komast hérna inn í teginn en markvörður F-fáinga vel vakandi. Og þá er það F-fáingar sem er hérna 1-1. Tekur á rás með skotið en vel varið. Heldur hann á boltanum sem var mikilvægt þar sem annar F-fáingur var að koma í pressuna. Hann að pressa F-fáingarnir en aftur ver hann frábærlega. Blikarnir vilja spila þetta út frá markinu. Og F-fáingar voru þarna snöggir í pressuna. Uppskera hornspyrnu. Þeir að bíða hérna, leyfa Haukonum á velli 9 að taka sína hornspyrnu. Hafnfirðingarnir að
Það kemur flottu bolti að skalla frá. Og þá geta blikarnir komið hérna eða hvað. Nei, F-fáingar þéttir í vörninni. Koma blikarnir eftir. Skemmtileg fótavinna hana. Gerir þetta skemmtilega en vildi kannski gera aðeins svo mikið þarna. Hörku barátta í F-fáingunum. Þarna koma tveir. Það hann fer bara sjálfur, komin inn í teginn. Já, hann endar inni. Blikarnir björguðu þarna á línu til að byrja með en F-fáingar kom honum á endanum í markið. Staðan orðin 1-0. Hélt að blikarnir væri að bjarga þessu. En F-fáingar ná að tróða boltarminn. Það er svo ágæðingur kannski í pressunni þarna. Boltinn þarna út fyrir endamörk og endar í hotspinnu fyrir blikana. Eins og Andri makkeri minn myndi segja hotspinna á hættulegum. Stórhættuleg. Hans orð, þarna kemur hún inn í pakkan en gegnum allan pakkan. Reyna F-fáingar að bera boltan hérna upp, gengur ekki, blikarnir pressa vel og uppskera einspark sjálfur. Boltinn hérna inn í teginn en aftur gegnum allan pakkan. F-fáingar ætla að spila honum hann að koma sér í smá vandræði en redda þessu skemmtilega og þá eru þeir komnir hérna tveir í skyndisókn. Boltinn aðeins hérna út vinstri, hann einn inn í teignum, kemur boltanum ekki inn í en gerir þetta skemmtilega, skýtur svo bara og skorar. Gerði þetta vel hann að skemmtilega gert hjá honum. Leikmaður númer 5. Sé ekki nafnið á honum en hann kemur F-fáingum í 2-0. Gabriel, sýnist mér hann heita, Gabriel Orri númer 5. Gerði þetta skemmtilega. Þá koma blikarnir en F-fáingar sem fyrr þéttir fyrir. F-fáingar verið mjög þéttir aftast og beitt síðan skyndisóknum sem hafa borið góðan árangur. Þá sjáum við að Gabriel biður um skiptingu enda búinn að taka markasprettina hérna í upphafi leiks. 7 mínútur komnar á klukkuna og staðan 2-0. Blikarnir halda boltanum hana. Dómarinn beitti hagnaðanum hana. Kemur hann hérna fyrir. Varnarmenn F-fá komast í boltanum. Boltinn dettur inn í teignum. Skot og endar í hotspinnu. Nú er það Selfoss á velli. Nýja að taka hotspinnu og svo blikarnir hérna. Það er skalla frá og þá geta F-fáingarnir komið. Hann er bara einn hérna og hann vantar smá hjálp. Fær hana hér. Reyna síðan að finna hann aftur. Það gengur á endanum. Skemmtileg fótavinna. Kemur hann fyrir. Boltinn aðeins fyrir aftan hann þarna, erfitt að ná skotinu. Og blikarnir eru fyrir, komur sér ekki frá. Og reynir aftur skot, gengur ekki. Það fangar bara að halda boltanum. Þarna koma blikar á hann aðeins í burtu.
Boltinn hann liggur í gegn, en F-fangar ná að tefja Blikana aðeins þarna. Blikarnir þetta með boltan, en boltinn í hliðinni til markspyrna frá marki F-fanga. Taka þetta bara stutt hérna á marki, Blikarnir pressa. Gera fínt í pressunni, en F-fangar halda boltanum. Þá er Blikarnir komnir álitlegir inn í teginn. Falla hann við, boltinn endar sennilega bara í markspyrnu held ég. Smá samstuð bara, en held að sé ekkert á þetta. Kræktust þarna saman bara, sýndist mér. Jájá, þetta eru sterkir strákar sem mæta hérna til Akureyrar. Fangar reyna að koma hann fram, Blikarnir ná honum aftur. Komnir hérna inn í teginn. Það reyna að finna hérna Samherja. Heldur boltanum hérna. Hann sendi ekki aðeins og föst þarna tilbaka. Þá geta F-fangar lyft sér aðeins ofar. Smá samskiptaleysi hérna kannski, endar í hornspyrnu fyrir F-fanga. Hornspyrna kemur hérna frá F-fangum. Markvörður Blikana gerir vel, gerir sér stóran. Svo bara reynt að spila lítið eftir af þessum fyrri hálfleik. Staðan 2-0 fyrir F-fanga. Blikarnir eiga þetta. F á þetta. Það reyna að senda hann inn á miðuna. Blikarnir komast í gegnum inn í þetta. F-fangar gera þetta vel, þeir eru flinkir. Og þarna flautar dómari leiksins til hálfleiks. Staðan 2-0 fyrir F á. Komum aftur eftir smástund. Jæja, þá fer seinni hálfleikur að byrja og það eru Blikarnir sem hefja leik hérna í seinni hálfleik. F-fangar komna strax hérna, komu bara strax í pressuna og bæta við þriðja markinu
þegar 10 sekúndur eru búnar á seinni hálfleiknum. Koma F-háingar hérna inn í spil Blikana, bæta bara við. En góðu fréttin það fyrir Blika er að það er nóg eftir. En F-háingar eru ríkalega grimmir hérna í pressunni. Og þeir eru hvergi nærri hættir, þeir vilja bara meira. Blikarnir stöðu þetta. Koma hann hérna fram. Geta þá reynt að lyfta liðinu sínu aðeins ofar. Og það er Blikarnir sem pressa. Skemmtilegt spil, missi boltan aðeins og langt frá sér þarna og F-háingar ná honum. Koma honum fram. Eru skeinuhættir F-háingar. Þeir eru Blikarnir komnir með smá pláss. En þeir eru stöðvaðir, þetta endar í hornspyrnu. Hornspyrna sem Blikarnir eiga. Kemur hérna inn í spark sem Blikarnir eiga. Reynir síðan að koma honum hérna inn í teginn. Gengur næstum því. Markspyrna frá marki F-háinga. Boltinn farið eitthvað þarna, en hann er kominn í leitinnar. Blikarnir hérna, F-háingar sem fyrir þétti fyrir, en Blikarnir ná að koma honum inn í teginn. Já, þetta er sennilega hárrétt. Vítaspyrna sem Blikarnir eiga. Þetta var skemmtilegt spil. Gunni Birgis þjálfari Blika vill fá skot á mörkið. Þarna kemur frábær vítaspyrna. Og að leikmaður með 6 á Blikunum skorar af öryggi. Minkar munin í 3-1. Þetta er AB forkeppnin. Nei, eða hvað? Þetta er íslenska deildin. Við erum búin að vera freka mikið AB forkeppnin í dag, en þetta er íslenska deildin, já. Þetta koma F-háingar. Blikarnir þéttir í vörninni þarna. Smá samskiptaleysi þarna, þetta sleppur hjá Blikunum. Koma hún svo hérna með hérna skemmtilega að spila. En F-háingar sterkur þarna í vörninni á F-háingum. Númer 3. Og stöðva þetta hverja sóknina á fætur öðru annari. Hérna koma F-háingar. Reyna að koma hann fyrir. Gekk ekki í fyrstu tilraun. Vinnur einspark. Kemur boltinn inn í teginn, en beint í lúkurnar á markverði Blikana. Kemur þetta langur bolti, en alla leið í hendur. Koma Blikarnir. Þeir þurfa mörk, þeir vilja mörk. Góð pressa þarna og vinna
Hotspinnu. Taka hana stutt. Tekur bara skotið. Beint í varnarmann F-fáinga. Sé ekki nákvæmlega hvert boltið fór. Hvort það sé hornið innspark. Blikarnir allan með boltan hérna. Í skotfæri. Flott skotum, velvarið. Og aftur. Svo falla hérna blikarnir aftur í teignum. En það er hotspinna held ég bara. Þarna voru 2 hörku skot hjá blikunum. Frábærlega varið. Hann hefur meitt sig eitthvað þegar hann datt þarna blikinn. Það er hotspinna sem blikarnir eiga. Taka hann hérna út í tegin en F-fáingar lesa þetta. Geta þá komið hratt hérna. Þeir hafa verið sterkir í skyndisóknurum. Hérna kemur einn þeirra. Það fer aðeins fyrir aftan hann og blikarnir vinna vel tilbaka. En F-fáingar halda pressunni. Ná boltanum en smá hérna aðeins á fastur. Dómarinn hefur dæmt aukaspyrnu fyrir blikana. Hérna er blikarnir aðeins að flýta sér hérna kæruleysi smá. F-fáingar halda boltan með þá. En þarna er að fara út á. Markspyrna frá marki í blika. Koma þarna. Já, ég lætur bolta bara fara. Kemur sér aðeins ofar. Vill aðeins. Vill gera aðeins svo mikið. Smá misskilningur hérna í F-fáingum. Halda boltan minna á. Kemur hann inn í, hann er bara inn í teignum. Markur blika loka vel hérna. Hægir ánum. F-fáingar með skotin það framhjá. Markspyrna frá marki blikana. Taka þetta stutt og F-fáingar beint í pressuna. En þetta sleppir þetta skipti fyrir blikana, þannig að segja. Reyna að koma hann inn í, blikarnir þéttir í hörninni. Innspark sem blikarnir eiga. Senda hann inn á miðuna. Reyna að fá hann þarna upp hægri kantinn. F-fáingar skýla honum bara út á. Blikarnir reyna að stöðpa en þá er mikið pláss fyrir F-fáinga. Missir hann aðeins á langt frá sér eða hvað. Markur blika gerir vel hérna. Þetta blikarnir komið hérna. Skemmtileg stungusending hérna. Og hvað gerist þarna? Frábær björgun hérna. Frábær björgun á blikunum. Boltinn kemur hann inn í fyrir gegnum allan pakkan.
Blikarnir eiga Blikarnir ætluðu að reyna að komast þarna hratt en F-fangar stöðu það. Rétt rúm 1 mínúta eftir þegar F-fangar eru hérna með boltan. Ná dæmt hendi. Aukaspyrna. Það voru nú F-fangar að sleppa bara einn á móti markmanni en taka þessa aukaspyrnum bara. Og þeir eru ekkert að kvarta yfir því. Aukaspyrna á stórhættunum stað. Kemur óvart eða myndi ekki lúður honum bara markið. Hamrar hann bara, setur hann það niðri og kemur F-fáingum í 4-1. Hálf mínúta eftir af þessu og F-fáingar búnir að tryggja þetta bara. F-fáingar eru þreytulausir í pressunni. Það eru Blikarnir. Og þarna flautar dómari leiksins til leiksloka. Loka staðan 4-1 fyrir FH í íslensku deildinni. Við erum hér með Fram 1 og Þrótt 2. Ja, við rennum aðeins yfir framaralið. Við erum því mér ekki með nöfnin á Þróttunum, við erum með nöfnin á framarunum. Það er númer 7 Nói, númer 13 Óskar, 35 Leo, 45 Svanur,
Númer 1 Ernir. Númer 3 Gummi. Nonni númer 99. Óli 47 og Alexander 37. Stefnir allt í hrikanan leik hér. Smá vindur. Sól. Alltaf sól. Alltaf sól á Akureyri. Sýnist Róttu byrja með boltan. Hver er á flautunni? Sé það ekki. Handbolta hérna. Stebbi. Stebbi. Frábær dómari. Þetta er komið í gang. Þróttar að spila hérna fallega úr vörninni. Þeir bera boltan upp. Framar að vinna hann. Þetta er brot. Óliver sækir hana. Óli númer 47. Já. Kalla hann Óli eða Óliver? Óli. Þetta er á hættulegum stað. Þeir eru með stóra menn í bóksinu. Það er bara fyll á teginn. Það er frábær vörn. Þróttar að koma á sig frá. Þetta er vel gert hjá Frömmurum. Glæsileg vörn. Nú getur Þróttur breykað. Það er góð vörn í Óla. Óliver, búinn að vera allt í öllu hérna. Stuðningsmenn Þróttara. Alveg að missa það hérna. Þróttur. Hérna er færi. Glæsilega varið. Ernir. Ernir í markinu. Þeir spila út úr þessu. Já. Bera boltan upp. Góð sending upp í hot. Reynir að finna miðuna. Þetta er bara svo Rúdiger. Já. Óliver. Þróttar að vinna boltan. Þetta er brot. Rétt hjá Stebba. Skynsamlega brotið. Stoppa skyndisókn. Alla menn fyrir aftan bolta. Já. Og það var að langur inn á teig. Já, Framar að þurfa að stilla upp. Þróttur með stóra leikmennin á teig. Stuðningsmenn er að biðja bara skot. Þeir fá skot. Og nei. Reynsa. Óliver. Út á Óskar. Þarna var Stjarnan að skora hinum meginn, sýnist mér. Vel unnið þarna hjá Þrótt. Nei. Óli sækir aukaspyrnu. Já. Þetta er vel sótt. Óli kallar menn fram. Þeir hugsa að spila úr þessu. Já, gera það. Hann er slakur. Slakur bara. Góð pressa. Vinnur hann á honum. Þvílík bara á það. Óliver köttar inn. Utanfótasending en Þróttarar komast inn í þetta. Framar að vinna strax aftur. Gæti verið sloppin hérna. Nói. Nói. Köttar út. Góð bolti og framsækir hótt. Þeir eru nefnilega með vindin frá marki, sko. Ég sé ekki alveg. Ná. Sýnst mér. Það er aðeins að bæti í vindin hérna. Skatta frá. Hjólhestur. Svo skemmtilegur. Allt í játnum eins og er. Það er einn spark. Já. Þetta er sniðut. Þróttar að aðeins svoandi. Það var hliðanetti. Hliðanetti.
Númer 7, Nói. Dómarinn bendir á hot. Það fer í varnamann. Já. Hörðu. Ég sé ekki alveg. Þróttur eiga innspark. Þróttara stuðningsmenn eru alveg stuðningsmenn. Já, Þróttur spila hérna. Hann leikur boltan vel, nei. Óskar kemst inn í þetta. Þróttur fær einkast. Það er bara hápressa. Já, þeir mega rekja hann inn á. Já. Það er sniðið. Já. Vel spila, nei, krækir hann aðeins í hann. Hann nartar í hælan á honum. Það er rétt að steppa. Já. Og Þróttur spilar út úr þessu. Þeir eru ekki feimnir við að spila það náttúrulega. Nei. Vel gert. Alltaf leið. Já. Missir Nói hann. stoppar hann. Vel gert. Þróttur vinnur hann strax aftur. Vá. Og Þetta er nú bara stál í stál. já, Þróttarar. Og vörn. Gummi síns mér. Framar að vinna hann. Þróttarar vinna hann aftur. Rosalega stuði bara þetta í gangi. Já. Þetta var skemmtilegt. Missir hann. Þróttur vinnur strax aftur. Skemmtilegt. Það er bara, hann er komin Góð staða. aðeins svo langur. Þarna var vigtinn. Ernir handsamar hann. Góð hugmynd samt. Góð hugmynd, mjög góð hugmynd. Nú fram að spila út úr þessu. Bæðið spila alltaf út úr. Já, ég er Ánægður ánægður með með þetta. Ekki feiminn, sko. Nei. Þróttur kemst í veg fyrir þetta. Fín hugmynd. Vel gert. Nei, missir hann frá sér. Gummi tekur við boltanum. Og það var bara fulla ferð. Einn og einn. Ekki spila líkt á þessu. Dómarinn lætur fljóta. Já, og þá getur Þróttarar. Þróttur countera. Kaldal hérna. Hann er búinn að vera sprækur. Já, mjög. Dómarinn er eitthvað aðeins að sé ekki alveg hvað er að gerast. Sækja hornið. Framarar hafa verið að fá aðeins betri færi í þessum leik. Já, hinga til. En hér er séns fyrir Þrótt. Hotspinna. Þeir eru með innsving vind. Þeir spila út úr þessu. Flottu bolti. Það var beint á æfingu sæði. Já. Það er 2 og 1 í. Þróttur að þetta. Framar að vinna hann. Góð pressa. Já. Þróttur vinna strax boltan aftur. Heyrðu. Þetta er auka spinn á hættulegum stað. Vá. Verið Þrótt. Hvað gerist hér? Hver ætli taki þetta? Menn voru að kalla á áttuna síðasta skjóta frá mig. Ég býst við hann. Já. Mér sýnist það. Stebbi telur sín 9 skref. Markmaðurinn stillir upp vegg. Kemur sér fyrir. Veggurinn er ekki alveg viss. Þetta er í lagi. Þetta var tæft. Fín spilna. Fer inn næst vonandi. Langur bolti fram. Já, hann er engu vandrar með þetta. Framarar pikkað hennan bolti upp og hafa Gummi farinn. Fín hugmynd. Új, vinna hann aftur. Vinna hann aftur. Og bolti skoppar aftur til hans. Já. Já. Þetta var gjörsamlega tröflað mark. Og fagn í lagi líka. Já. Tók smá salsa fyrir okkur.
Herru, ég bara... Þetta var rosalegt. Þetta var Hver var númer þetta? 35. Leo. Leo Leinski. Leo De Bruyne. Leo kominn áttur í boltan, strax áttur í boltan. Var verið að skipta honum inn á? Já, Já. síndist það. Solskjær. Framar að vinna hann hérna. Vel gert. Hann liggur hér eftir. Liggur eftir til samstöðu. Færi aukaspunni samt. Vonandi getur hann haldið leik á það. Ég trú ekki öðru. Engin með Sterkur. kælisprey. Nei. Já, já, Óskar harkar þetta af sér. Það er allir farnir inn á teig. Já. Verið að djöflast hann aðeins í kringum markmanninn. Flottu bolti inn í. Þetta er bara markið. Glæsilega varsla, en hver er þetta? Gummi. Sýnst þetta að vera Gummi. Og við fáum salsa, annað salsa. Var þetta TikTok? Þetta er spurning hvort þetta kom að TikTok. En við tökum ekki af markmannum, þetta var frábær varsla hann. Já, mjög góð. Það er eitthvað. Steppi stoppar þetta. Já. Það byrjaði að bæta í vindin. Já. Spurning hvernig það verður í seinni hálfleik. Ég er fram með, Fram er í mótvind, sko. þegar fram er í mótvind. En Þróttur er búinn að beita hérna skyndisóknum. Og ég er náttúrulega skot í stöng. Já, það er ennþá allt í lífi í þessu. Leo. Góð pressa. Gummi. Vel unnið á miðunni á Þrótt. Arthur. Aðeins djöflagangur hérna. Vel unni hjá Þrótt. Sko. Þróttur komin í góða stöðu. Þróttar er að spila þetta flott. Spurning hvort hann láti bara vaða. Új, Kikki sending. Ó. Góð vörn. Nauðsynleg vörn. Já. Frábær sending hérna. Nú. Já. Vel brotið. Það brotið og flauta til hálfleiks. 2-0 fyrir Fram í hálfleik. Þetta er farið hér aftur á stað. Nú eru Framarar í meðvind.
Þróttur í mótvind. Og góð pressa hana. Spurning hvort að vindurinn að spila eitthvað með þetta. Já, það er ekki alls slæmt að vera í mótvind. Það er betra að senda boltana í gegn, sko, þegar það er mótvindur. Sammála því. Hann er 1 á 1. 1 á 1. Missir hann aðeins frá Góð sér. vörn. Já. Skýlir þessi, svo bara one and out, kick it out. Já, það er rétt. Þróttur heldur áfram að spila út úr markspinnum. Vel spilað Gerðu það vel. Haldar. Bolt í gegn. Er hann þessu, já. Sendir út. Ólafur kemst inn í þetta. Sendir tilbaka. Já. Er hérna ópen. Já. Okay. Það held ég nú. Já. Það hlýtur það. Ég held að Smá pistöð. vel gert hérna. Það leifur svo þetta styrri. Smá fyrir. Og Eli er hérna að elda boltan. En Skýlir hann. skýr Eli nær þessu. Leo. Finnst mér. Leo. Vel gert. Ákveðið mættur. Það er veist að tilbaka. Já. Góð bolti. En Framar að komast inn í þetta. Ólífer. Boltið við þér. Nei, Ólífer á hann á þetta. Leður nummer 7. Nói er með 1 mark. Góð vörn hann að. Vá, Nói er ekki með mark. Ekki. Leo Gummi. Já, Leo. Þannig að 1-2, þetta er fallegt. Vá, Þessi þessi er samhjá honum. Boltið fyrir. Comeback. Það er leikur, 2-1. Glæsilegt. Það var bara vel spila. Það er vel gert. Hvað heitir hann á vinstri kantinum hjá Þrótti? Þetta var gríðarlega vel gert hjá hann. Númer 5. Nei, lafta á. Hann er bara Hefviti. hann er bara farið. Já. Hann er undag. Vel gert. Það er Guðmundi. Hann ætlar allir leið. Geggjaður bolti á Komið. Ólífer. Vel varið. Sterkur Guðmundur. Já. Þannig að það Sem er góðan vinstri fót. gerir vel. Undir pressu. Þeir reynsa þetta. One and out, kick it out. Já. Sindri kallar þetta. Arinsberg. Hildur Hekla sem sendi niður. Bolti fram. Upp í target. Vel gert. Þetta er allt á opnast hérna, sko. Já, Þróttur í spekinu. Hildur inn á miðuna. Fram kemst Já, inn í þetta þetta. er- Þetta er vel lesið. Eins og oft sagt. Anticipate, don't react. Bolti. Næra. Aðeins og langur. Fínu mynd. Gummi. Góður að bera boltan upp. Já. Hann fer alla leið. Bara að fá sínu líka til að mættur. Það var ekkert að þessu. Það var spetti bara í allan vellum. Svo var hann að hlaupa tilbaka. Gula síðan. Já. Hildur á Tryggva. Það er Tryggvi. Tryggvi átti rosalega sprett á hann.
Þrótturinn með boltan núna. En það er tægjum með hann ekki. Já. Þetta er blöð dreifinn tilbaka. Smá kýtingur gangi. Kært. Þessi er lungið með boltan. Lyktur á boltanum. Fín hugmynd. Leðið með bandið. Pillarbandi. Já, vel spilaði. Viðar tekur einn úr framar úr leiknum. Að gera nýta sér þetta. Vel spila en þeir komast inn í þetta framarar. Tveir á einn. Geggjuð sending. Skot Erlinn er þessum. Það er jöfnunarmarks lykt í loftinu. Skulum þetta fram þeirra halda út. Við erum núna dropkick fyrir að lengja hann fram. Og það er bara í allan völlin. Viðar og beint í spil. Gott spil. Já, þetta er vel gert. Stjarnan er eldaðan hinum megin. Spila þessu. Komum boltanum yfir. Vá. Gott touch. Gríðarlega flautur. Þetta er bolti fyrir. Þetta liggur á henn. Óskar hérna, byggðum boltan. Sýnir hans er laus. Sækja hana eins. Tíminn tikka niður. Vel, hérna kemst eftir við að fyrir þetta. Tvö brot hérna. Tvö brot. Virðist hafa lent á einum þróttaranum. Heldur upp til innverkan. Síðan marka, þetta er, Já. nú fáum við skothaldi. Já. Hann er búinn að vera heitur. Hóli, sett hann í stöngina á. Nei, Leo. Stöngin út á, stöngin inn núna kannski. Það getur verið. Hann talaði um að vekkurinn sé nálægt. Steppur sér ekkert á hann. Það er mótvindur. Fín spilna. Fín spilna, sem fyrir hann hjá.
Það er spennandi að sjá. Klárum sín hlutverk núna, loksins. Ég sé spyrnuna. Er að koma aðeins upp. Já. Þetta er loksins að komast á staðina hjá okkur. Sjáum. Kemur út úr þessu. Verðist þessu vel gróttu menn. Og snúa vörn í sókn. Já, góð bolti fram. Já, þetta endar svegar út af. Saman er ekki búið núna það. Ekki búið það. Það verður að mista einhverjir. Yes. Ég gefa aftur. Já, Grótta að vinna hérna boltan. Spila honum yfir. En HK gerir vel að vinna aftur og koma hérna ferðinu upp hægri kantinn. Já, eins og við heyri kannski þá eru skipti í útsendingunni. Skoti hérna og hörku skot og mark hjá Gróttu. Grótta komast yfir gegn HK eftir 6 mínútna leik. Já, við erum með smá vandræði með hljóðið í byrjun en við erum komin aftur vonandi að minnsta kosti. Hörkuleikur hérna í byrjun leiks og væntum þess sama það sem eftir er hans. HK núna spila hérna upp völlinn. Róleitum bara spila tilbaka. Og hér er Grótta að vinna boltann og komast í gegn. Nei, hörku tækling. Ekkert dæmt. Og hér er alvöru spark og hér verða smá þetta. Sköllin, hann komast í bændinu, sterkur og maður spyrir þetta. Stíðum bara upp fyrir. Hvað fyrir það? Herrkantinn, nei, það er að taka mótunum en kemur ekki sök þegar þeir halda áfram. Það var búið að flauta. Bara út fyrir. Og hérna upp hægri ekki að maður staða herrkantinn og finnur líkum inn á. HK var búin að boltan. Bara að leikna með þessu hlutina. Alexander hérna. Það er skotið í varnamann. Hann endur hætti. Man HK að þetta verið vond. Og dómari stoppar yfir leikin. Þetta er bara einn að rétta. Það er veistu það.
hvort það kannski er samt. Já, farin eftir í gang, allt er góður. Svo til að byrja Grótta. Muni Grótta að sleppa henni færi og skoti það er ekki að markið. Nú líka Grótta í Tjónadal, Gróttutsett. Svona Gróttu, akkurat í móti. Það står að frammeði gekk hann aftur ykkur og já, hér gerist sem snúi saman. Það var skemmtilegt að fara með það er nógu leikmenn aftan. Æskur í Tómarans. Ef ég þekki spilmálinn rétt þá er hann að fara að setja þetta inn að marki. Eina hugsunin beint að marki hér kemur skotið. Af varnarmanni og virtist að skalla markið. Já. Og hér er flautað. Hálfleiks. Staðan er Grótta 1, HK 0. Skófljót. Þetta ekki það. Þetta var niðri, þau eru allan tíma. Já. Skilur. Ég bara reiknar það. Já. Hólmir, það var ekki svolítið fóröld að háka það ná. Allt er ruglið.
Gróta. Það er þessi bolta fyrir markið. Góðsendingar á liðina og það er Alexander Mættur og svo hér Skotti. Það er með að koma áleiðis. Það vinnur bolta í jafnum. Svo það er að laga milli Skotti. Það er aftur upp. Og svo eru það að spýta Skotti þetta er fjórða markið af og aðeins að spýta sig. Það er ekki svona og þegar fjóra mínútur það gerist hér Hákon fyrir að halda áfram. Það er einspark. Nú er þetta alveg lausinu. Það er boltar. Það er ekki hafað. Það er boltar. Ini kita hafal boltar. Spil. Tapi still lah. Kita sama. Kalau kamu sedikit mau apa? Putih. Kita membuat sebenarnya terus ini. Akan kita boltar. Looking for Leslie. Okay. It's more Kneski. Looking for Leslie. Down. Hákon spila góða vörðinstundina og loka af. Taktar og bara og hér er upp til nú þessi marksæð góð og boltinn á hérna og ekki sættir að halda og þá geta henni að ná eyðumarki bókleik það er spurning komið inn í stók og þannig að boltan frá og þeir að boltan að vera aðeins við kannski þetta er markmann Hákon sem að stokkur með meira
Já. Það er ekki stundina verða þegar að við vinna stórt og lítið er eftir. Og það er sem þér vekja þegar þeir eru komin á kaupi og það er bara maxspyrna á þannig að og hér flautar dómari leiksins leikin af Grótta fer með 4 gegn HK. Já, komið þær. Hér erum við með leik Vals og Keflavíkur í forkeppni og dönsku deildarinnar. Og það eru Keflvíkingar sem að byggja með boltar. Það sem er komið strax. Ég vilja að boltar Keflvíkingar meira en það takkar og það er komið útfjörlega þröngt átt með bílar. Keflvíkingar er að koma að stað. Það er vindhægandi. Til að baka og smæla á. Ekki stressaði í börninu á landsmönnum. Allir spila bara út í róleitunum. Og það er með boltan. Vinstri kantinu.
halda vel í bolta á þessu stundina. Og Valsmenn ekki boltar. Já, og náttúrulega markmanninn sem ekkert eftir að sig skiptir á þessum út og svo gefur boltinn fram öll sem Valsmennum og það er komið blíkir á þetta. Þegar hann er ekki með boltar, það er eins og Valsmennin sem fyrstur á að vera bolta og boltinn var fyrir markið. Það var að keppa og engin Valsmenn að mæta á tegin. Það er ennþá einn blíkir í það er þetta. Það er fyrir liðin ekki hann skip. Þarna eru Valsmenn komast inn í og þeir skora og komast yfir. Valsmenn að komast hér í 1-0 eftir tæplega 2 mínútna leik. Já, Keflvíkingar er búin að byrja að leika af krafti en það eru eins og Valsmenn sem að skora fyrsta markið. Jó, eftir að þessu. Það baða þetta upp völlin, góðu snúningur. Og nú að setja bolta háa langar. Það er að spila. Valsmenn að koma hægri og verður varið. Þetta er bara að gera það og Valsmenn er óverðandi í hóknum og Valsmenn yfir, já komast yfir meira en þetta að bæta með fórstæðislega. Hvað er þetta fórstæð? Það er ekki alltaf að vera fast. Bakkar maður mikið til nákvæmlega í hóknum. Það er að vinna boltan á samfélaginu. Það er að spila bara tilbaka. Ól.
færi hérna á staðar. Þetta á Gróttu á Hlíðarvellinum sem að byggja á þessari á málsvarnarmanni aftast en hann verður að standa 2 metra frá í hins. Það er boltanum í gegn. Það er ekki fram. Það er Ágúst. Partur á niður. Hér er þetta skipta. Það sem er það. Það er þarna. Þetta er niður á þetta. Þetta er nú lætur þessu fáboltar aftur þannig að leikir sparkið. Enn og aftur innspart. Boltinn inn á teiginn. Hann er líka boltinn í komið til Jónas. Og Ólafur getur vel að stoppa stendur í keppni og svo er keppnin bara til hérna við Keflavíkur. Það er ekki hefði, þetta er góð. Alveg, það er mjög góð hundur, einhver síður. Það er til Jónas og sagði til að taka eitt markið fyrir Alfred. Alfred innan Ágúst. Það var mjög fulli. Það er mann í bækinn á það. Þú myndar skotfúti. Skotið og góð markið. Ekki stórt að segja hvað þetta er. Það ætti verið tónlist. Það var með 28 á blaðinu mínu þar. Hugsast. Þetta er maður að Tómas þennan. Þannig kemur ljós. Ég skipti boltanum yfir að Jónas er mættur í vörnina.
Þetta núna sem að nær að halda boltanum inn á settum koma sér. Og hér flautar dómarinn fyrir hálfleiks, staðan hálfleik 0-0 Val. Og þetta setur á samherja Ágúst að skora mark. Og hér fyrir þetta niður, vissi tækna kraftur í vörninni. Mikið það þessi stundir að úrslistan. Þetta flottur í baka niðri fyrir Böðvar að komast á ferðina og hér fer að liða og þetta bara vítaspyrna. Já, það bara svoleiðis kvöldi að ná í vítaspyrnu. Þetta gerðar listar restinni og fyrir veldi. Það er fyrir tekið spyrnuna. Er það ekki bara? Og hann skoraði að vörgi, já. Böðvar, við höfum tjónið.
Valsurinn í 3-0. Það er 40 hægri fótur þarna. Já. Þetta var gríðarlega vel. Það var og ég vil segja að það var nánast fram að til og hér eru Valsmenn til Þetta leggur hann tilbaka á Jónas og Jónas setur áður Sveita hann nætti að það líka markið það var það er varnarmann með þessu og hættur það og þú tekur hana góð bóttur að segja það er svartur að með þetta og verður þetta og gefur allar hluti bara bæði í markinu það er góð þetta Valbúbóttir fram Róbert skotið Þetta endur á völlinn Svo er mikið Petru skotið að það var Tómas í gegn fyrir á utan bóta það má muna vitt að Tómas en þeir eru tveir mættir að til að bjarga Brasilíumenn að gera það vel en mjög vel gert að hlaupa strax tilbaka ekki bara spíða og horfa á fara strax að muna kannski bjarga verður að gera hortspillanum aðeins mikið ef það ekki er uppskiptið bara fyrir það verður að nýta hortspillu og svona stað mörg mörkin í gegn og stekki og tegir hvað gerist hér? Böðvar í bátunni og Böðvar að skora Bötti að koma gríðarlega fallega að spila á Rússunum eins og síðan stöðu skæðskast að láta til kappið vera fyrir nóliði sannlega þegar Valsliðið þeir eru nú hvergi nefnir hættur sem aður Ægir á Hjartarsson Ægir Haberg Vals þetta er minn og ætlar að setja út á styrka missum skotið en bakkinu Ægir hérna með boltann og hliðina og við að vinna boltann og hann flottar líka hægri fótinn hérna með skoti alveg mannlega
pressa og þá sparkaði Tómas hérna leggur boltann yfir Ágúst og vörðin með Keflavíkur sem að fannst að Bjarki hérna Óli sem fyrr mættur. Það er sjótt hratt að gera aðeins að finna það sjálfsögum núna sem má ekki við. Kjartan vel stoppa persónu kemur fyrir enn. Það er því, þú getur að stoppa en ég verð ofta fyrir það er það ennþá með persóna alltaf markið það. Já. Þetta er bara hárrétt þetta. Það er rosa veit. Það er komið og jú. Þetta er og ég skil svo. Það er Böddi. Leika tversleika lengi. Það gerir Eivor. Þetta var stuð. En þetta var frábært. Vekkur kóttaði. Eftir þarna fáum við að sjá eitt mark frá þessari mánu sem ég það er hér einsparki fljótur að taka það. Það er skot í að gera ekki fyrir en það er ekki skot það er skot með vinstri og skorar áraður Tómas það er leitt yfir að vinstri og það er ljóst af hverju Fattar hann með og svo við að þurfa að taka með nú síðustu andartökin leik þannig á það var þetta nú þessi 2-2 hérna eftir með hljótt með Ágústi sem er á ferðinni en kjæmst að milli hér og fullt röfnlega Valsmenn vinna Chile og dönsku deildarinnar.
Jæja, þá höldum við áfram í forkeppni Chile og dönsku deildarinnar. Það er lið Fjölnis og Reynir Víðis sem mætast hér. Fyrir áhorfendum við að myndavél. Fjölnir eru í sínum gulu og bláu. Reynismenn eru allir rauðir frá toppi til táar. Það eru Reynismenn, Reynir Víðir sem ætla að byrja með boltann. Komið að stað.
Inn fyrir völdina. Ásöðum markar að finna. Fram. Hávaxinn Fremstur Gunnis. Mikil báta. Skýrmyndur, Rúnar. Bráðsum fyrir áður. Þetta er að þetta. Þetta er svona það. Ja. Kemur stending. Það stefnar í gegn. En aftur Gunnis við vakandi. Gott. Samstöðu. Gott. Já, staðan upp, tilbúin að taka hérna. Ásöður. Hörkuskor. Þarna fluttar Valdi til hálfleiks. Við tökum okkur smá pásu.
Já, þá eru liðin búin að fá smá pepp hérna fyrir síðustu 12 mínúturnar, seinni 12 mínúturnar. Þetta er komið að stað. Staðan er þá 0-0. Kastið Fjölnismanna á næra setja hann í markið. Staðan orðin 1-0. Vakandi hana Fox in the box í teignum, kemur Fjölnismönnum í 2-0.
Flautar Valdi hérna til leiksloka. Staðan 2-0 lokatölur fyrir Fjölnismönnum í Chile dönsku forkeppninni. Við höldum áfram. Nú erum við komin í ensku-frönsku forkeppnina til KFR og Breiðablik. Og þetta er bara komið af stað. KFR sem byrjar á boltanum. Hana ekki langan tíma. Komnir í 1-0.
góðu fréttina fyrir KFR er að það er nóg eftir okkur.
Skåpen, eller var det
Það er bara að hlaupa til hálfleiks. Aðeins hérna. Undan, sannlega. Allt í góðum. Staðan 1-0 fyrir Breiðablik í hálfleik. Koma aftur eftir smá. Jæja, þá fer þetta að fara af stað. Blikarnir eru í það minnsta tilbúnir. KFR menn tóku sér nokkra sekundur í viðbót, skerpa aðeins á nokkrum hlutum. Þá er þetta að fara af stað. Það er blikarnir. Frábær sending, vel tekið á móti og gerir þetta skemmtilega þarna jafna leikinn 1-1. Hörkuskot sem markmaðurinn réð varði vel en boltinn út í teiginn var úr KFR menn.
Skotfæri og klárar með flottu skoti í fjærhornið og jafna metin í 2-2. Er alltaf búin að jafna þetta strax eða hvað? Ná að stoppa þetta blikandi núna.
aftur fyrir skipna þetta. Og við komum eitthvað. Mikið plats. Fá hjálp samt, eða hvað? Það var sjálfur með skot vel varðið og bjarga blikarnir á línu. Vá. Vel unnið tilbaka þarna á blikunum. Það var fer að myndi ekki lutt. Boltan. Aftur. Skotið, hann endar inn í óhættin hann að markur í KFR. Þetta var nefnir skot. Það er komið að finna svo. Good. Völdinni boltinn inn í spilinu, aftur spila það saman, fram og tilbaka. Og enda með markið flottið og bort. Markið. Komandi leysins búinn að skauta þetta af. Loka tölur. 2. Breiðablik.
Já, komið sæl og verið velkomin í leik Snæfellsnes og Vals í fórkeppni ensku og frönsku deildarinnar. Hér eigast við tvö hörku lið. Dómarinn er búinn að flauta leikinn á og ég held að sé bara við hæfi að byrja á því að lesa upp lið Valsmanna sem að þar í sókn aðbóttið í hverju. Það nummer 1 Hjörtur. Leikmenn eru nummer 19 Arnaldur, nummer 1 Mikael, nummer 49 Óli, nummer 20 Gunnar, nummer 20 Samuel, nummer 30 Kári og nummer 40 Eldar. Og hér eru það Valsmenn sem að taka hóttunum. Hér er stór hættulegur í fyrsta leikinn. Boltinn er náður í tauginn og vá, Bjarka á línu. Svo kom boltinn upp ekki langt og aftur á tauginn og Valsmenn frá. Valsmenn hóttar fram með leikinn saman í spark. Það er fyrir að það hefur næstu náðu boltan. Það er það sem getur að taka sig. Nei! Á boltan. Það er ekki saman hlut náðu hérna. Boltan er Kára. Boltan er stutt. Ekki líkt og smá pressu í byrjun leiks. Hér er að koma til boltan með skoti og það fyrir Slána. Húrið með skota í Slána og yfir. Það mátti litlu muna með skora. Það er sem fljótur að byrja en til að krafta og í Gunnar. Mikið pressa að hendi sér tæklingina til að koma út á. Óðinn hérna setur upp í það. Svona það skiptir ekki að myndi vatn. Það er að koma um vörðinu. Það er leik. Bara yfirveði rólegir. Millir. En það vitt að vinna boltan núna. Hér Snæfellsnes. Það er þetta örstunda skiptingu og kemur hérna eftir smá stund að það jafna sig. Það er að taka vatn en ákveður að spila stutt. Það er í flott pressu hérna. Völlin. Boltinn í gegnum. Það er saman að þessu. Já, það er að sparka. Fram til það. Óli stendur vel í vörn. Kári, spila fast á Óla. Óli Gunnar. Mikael hérna á Kára en hann frá sér og þetta er hjá markmanni Snæfellsnes. Valsmenn tappa hann hérna í byrjun leiks.
Intensífi tæklingar með reyna en alltaf þetta. Aftandur. Þetta er eitthvað því. Og kjaka en. Þetta er fullfljóttur. Þetta skiptið. Þessi tækling heldur boltanum inn á. En það komið frá þeir eru að sleppa hann í gegn. Ardi Levi hafði komið einn markmanni en það er ekki við tvað. Þetta byrjar að koma tilbaka. Það voru fyrir niður, það er ekkert þetta. Þeir eru að sleppa í gegn aftur en já, stuttur út markinu. Kemur langur bolti fram, átta markinu. Baka á bóðin. Það er ekki alveg nóg þögt hjá Ómin eitthvað. Það er Samuel. Vakna pressa í stæðis að tappa og næst ekki út og fram. Það er að fóta sem kjörst í skotið. Hann gerir það. Bastíð. Það sem einhver. Það er bara næst. Það spil út í. Það vinna á stæðis. Það er skotið, hann gerir það. Og svo er boltan lyft yfir það sem Óðinn á í kapphlaupi yfir Sanchez sem eftir nægum tíma. Óðinn ákvæmt upp í Kára í byrju. Það var sem svona þeir eru margir hérna í sókninni. Boltan eins og stöðstending fyrir Óðinn. Gangur bolti hérna. Óðinn vel. Mörkin í þessu það er Kára bolti og svo Óðinn hana. Þetta er ekki hóla. Aðeins sem ekki næstu réttan hann. Og Óli þeir eru aðeins, hann er komið í döðanfæri, Óli skotið, og hann skorar og kemur var yfir, það er komið yfir eftir í já, pressa valsmann þess að fyrstu mínútur að skilja sig og hann með boltanum eins og komið að henni þá er meiri hóðið óörfi sem þess og nú sér að gefa í ná okkur út úr þessu sem ég er alveg viss að þeir ekki gera.
Óli aftur. Hann ætlar að senda það Samuel. Þetta er frábærlega gert. En þeir komast til Samuel. Hann elskar Samuel. Hann leggja boltinn til þér. Hann spyrir henni hóttinu. Og kemur til að fá hann. En góð vörð þarna. Nú þurfum við að koma boltinn upp vörðin. En Valsmenn eru vel að þéttir og það er bara eins og leikmannstafn sem skiptir. Þá er Guð kominn inn á teiginn með þessi bolti aðeins lókur. Já, hendur sem svolítið í stæðinu. Nei, þetta er mér á. Kannski gert eitthvað. Það sem spyrir Ólafur Sýndræðinni sem var upp í boltið í Gert, hann enda bara Gestur í markinu. Gestur er lítið að stressa sig yfir þessu. Sparkar hann fram. Og þessi bolti er að komast í gegn. Það er Ólafur Gunnar Þórðarson. Þeir eru tánum í markinu. Komast inn í boltan. Áfengi kjölfærið, hakkar hann sér. Þetta er bolti hérna. Flautar dómari leiksins. Hálfleiks. Staðan í hálfleik er eitthvað fyrir það sem hljóðar þó spurður yfir Ferðis eru ennþá inn í þessu. No, it was. Now, Valsmenn hér. Óli er að koma fram. Óli var nú spila. Það er ekki óförst. Þetta var
Samúel enda með. Fylgir hreinu. Ekki Samúel gert. Hér er skot hér. Það er framhjá. Herru, það er víst hornspyrna. Það er hornspyrna á stórum tölustaf. Það geta valsmenn gert núna. Og þeirra fjastvíkir á Kári og hann skorar! Kári skorar, já. Hvað sagði ég? Hornspyrna á stór tölustaf. Og skilaði marki. Flannur hér í að þetta hótt hefur gefið mörg er að vera til byggjum. Fræðilegt. Valsmenn komið í mjög góða stöðu í leik. Ég er ekki hægt að segja, Kári er það. Þetta er mjög fræðilegt. Það er Valsmenn finna það inn. Í loftinu og það er ennþá þess komið að staða í sókn og vörðum að boltinn er þá í leik og það núna en byrja að vera nýjanóttunni sendingu Samúel með að Samúel finnir líka góða stöðu en verkla það síðustu stund það er gert. Herru, það er annar hótt. Gáðum við tíma þessu. Þeir skoruðu eftir hóttspyrnu þessu stað fyrir 2 mínútur síðan. Það gerir svona að taka boltinn að fjær. En þetta er núna á hreinsæri burt. Þetta er eldar vel. Það er eins var það var fljótur að taka Kára boltan og ákvæmdu leikinn hann sigur í burtunni og Mikael kæðist á milli og svo er það Samúel sem að mætti og klárar þetta færi Samúel að koma að valsmenni 3-0 það var þarna ákveðnari þriðja markið gríðarlega víkjandi leikinn og þriðja markið sem þeir gerð valsmanni kom sér í frábær stöðu í þessum leik. Það vantar þess að ekki að stríðslega stráka þess þeir reyna að öskra sína stráka áfram hérna. Setja það áfram, ekki gefast upp. Valsmenn er meira þegar við fljótir að taka öll innskor. Það getur hvert skipt máli. Hér. Það er saman eitthvað. Það er áfram. Það er sviðið Kári hérna. Og nú er þetta góð vörð þarna. Svo koma það hérna. Það er vörðir og Arnar
Hálfdæmi síðust. Það fyrir stöð. Ég ætla að segja þetta. Ég óvíð sem komur aftur inn. Og vörð þarna Sigurður í vörðinni. Hann verður ekki plata sig svo í þetta. Það spila. Þannig sér ekki og verður fljóta að skipta baka yfir. Það er ekki alveg stjórn á mótornum í þessu skipti. Það var þetta að taka. Það múið þetta frönt núna þetta á kantinu. Þráinn hérna fyrir stafn, boltinn tilbaka. Sigurð. Það var alveg uppi líka með hafnarstrákar, hann skal bara áfram. Halda áfram þar til að dómarinn fætti að landa og svoleiðis. Hér eru Óli kominn í góða stöðu, Mundafóti, hendur í skoti og það er mark. Óli Gunnars skorar næstöngina, var í 4-0. En það gerði hann gríðarlega vel og hann tekur svo gett dansbóðsson til að fagna þessu markinu. Það er góð skörn. Rétt og hess skörn. Það er bætur í kemni. Þá erum við alltaf hrifin að þessu vinna þegar hann skora. Languboltinn frá völlinn. Vildur að beygja sig frá. Komið aftur á teginn. Það er yfir að hægri. Óli, hann ætla ekki að deysa á henni maður núna með vinstri og þeir bjarga hana. Bjarga í hótt. Boltinn á teginn og þessi gegnum allan. Hann leikar einhverjum það rekast í boltatina þar inn. Þetta er fyrir markið hættulegt, hann voru mestu í gunninu að Kári vinna boltan. Kári fyrir skotinn. Það er yfir markið. Þessi skoður þessu besta frá þessi gerir þetta vissulega vel og nú verður það að finna Samherja. Já, Samherja höfður boltaröðinu. Boltar fá bolti. Það er fljótur að taka konur á tíu. Það er tíu mark í vitt. Boltinn á teginn, það er skalli. Þetta er Óvin heim komast fyrir, Samuel. Skotið það er framhjá markið.
og þá bara flautað til leikloka. Landsmenn fara að lokum. Þetta er CD. Daginn gestir og verið velkominir FH og Dalvík KF. Það er í seinni fórkeppni. Við erum að spila hér gegn Dalvík KF. Við erum komin hérna á fyrsta dag og það er leikmótinu. Það er leikmótinu. Keppendur sem það sem fylgir keppendum og aðra sem eru hér á bæðinu. Það er hérna hjá okkur. Þetta er bara svona heldur sem við komumst við. Dalvík KF spilar hérna í bláum búningum. Og leikurinn er hann hjá okkur. Við erum að smá misskilning þessum varnarmaður Dalvík KF. Það er markmannum boltana, þeir spila hérna Nema þú vilja bara fara að fá þér að borða núna. leikmanna hérna hjá okkur. Ég ætti að ég eftir Raggi og alveg saman sko. Er hann sama tíma og seinni leikurinn þeirra? Já, sem sagt bara seinni leikurinn þeirra.
Það er bara fínt að annar að sé hérna meðan þetta er svona ruglaður, skilur. Það er ekki bara að skjótast það. Borða það og svo kemur það. Það er endalausir kossur. Græn svo með. Það er svo hljóð. Gústi þar eftir. Það er bara bíl. Það er bara bíl. Það er mitt að skala. Það er keira eitthvað. Hérna var númer 17 fann aftur þetta álítak færi og rétt framhjá út í hlýðanetti. Þetta var ekki á Avíkáður. Það var sko bóttir og spennt út í einstak. Það var að búin að leiknum og það er margt að veist hjá okkur. Það kom inn í en það kom að en til enda bóttan. Það kom í einstak. Það er rast. Það spila vel út hérna. Það er hvað mistur nætt og það getur verið hættulegt að fara að sækja. Hann er hérna eitt fremstur en vel að ákveðla brotin þarna hjá Kársdalvík. Nokkuð röðlegan hátt og ég dæmt aukastinu.
fyrir hér upp á Fleifel, vinstri kantinn. Númer 14. Patríkur hérna númer 14. Þeir taka hérna spilnuna og svo eru komin í þetta eftir. En þeir sleppa ekki heitt hérna númer 20. Nægilega góð og komast inn í þetta. Hérna, samtækja boltan. Leikmenn Dalvík KF eru hérna með lýsinn í bláum treyjum, en það lýsir til að bæði lið Dalvík riðil og KF spila í bláum treyjum. Það er báðum, en þetta er þarna í bílnum. Markmaður komið vel út en hann bjargar sér úr þessu. En já, liðin eru bönduð, þannig að þau geta bara verið í sínum treyjum og það sé eitthvað bandan á sem hentar vel til þessum. Þetta er bara sótt að vera Patrik sem hann boltan. Þeir eru að komast í gegn með það með bíddu. Boltinn hérna út á leikmann 32 sekúndur skotið og þvílíkt mark. Boltinn syngur í netinu og lið Dalvík KF komið yfir 1-0. Þetta er að segja að þetta hafi verið glæsilegt mark. Það er boltinn hérna út hægra megin og smellið hérna vinstra megin. Markið hérna á 8. mínútu cirka. Nú eftir fyrir markmaðurinn til þess að koma tilbaka. Þeir eru að byggja hérna sóknandi bolti fram en þarna er bara öllum. Markmaður Dalvík KF í engum vandræðum með þetta. Þeir spila strax út. Það er eitthvað líða með þetta. Þetta komast á 15 mínútur og geta keypt það. Það var Vestfjörður og við komum aftur með boltann. Aftur tilbaka og stuðningsmenn FH vilja fá stuðningsmenn herra á völlinn til þess að pressa. Afturvartinn dómarinn lætur leikinn halda áfram. Það er bara að flæða aðeins. Boltan. Langur bolti fram, það er leikmann með 22 eftir sem fær boltan. Það er mann í baki en hann á rauninu hlutum hægt þetta. Það er aðeins og vært frá sér. Þetta sem er eftir út á aðeins. Farist hérna, allt farist. Sem undan hann er ennþá undan eiga að heita boltan. Líkverðina. Patrik og það er Patríkur. Annars vegar. 14. Vinstra megin fyrir Dalvík KF, en það verður leikmenn FH-konur, það er skot og annað en boltinn rétt fyrir markið. Stílsókn FH-ingum. Það er ekki mikið á milli þess að liða. Það er leikur sem við viljum að fá hérna. Hérna rúm mínúti eftir aðeins fyrir fyrri hálfleik. Leikmenn er hérna framlíka boltan en alltaf að komast inn í þetta og hreinsa hérna í spark.
inn í þessi undarlokalegi partí að vantarlega boltan. Það er að snúa. Það er markmannum sem hangan fram. Já. Það er eitthvað meina fram og fín sending. En markaði aðeins meiri krafta á þetta. Það er hérna hláttið. Það er leikmannum 11 sem er að sleppa hérna. Markmaður það leikmannum fyrstur auksna og mjög að boltanum hérna fram. Bósta pressuna. Þetta er að þessu hjá okkur. Og maður það hlustum það. Og flautar hérna hálfleikstaðan 1-0 fyrir Davíð Kavall. Hálfleik. Við komum aftur á öðrum spori. Nei, við það sér hálfleik í boltan. Það er hérna neitt langan. Það er að koma að þetta. Það er að súpa nú boltan. Ekki koma að þetta. Síðan að kiksa boltan sem kvittir frá. Það eru ákvæmdur sem kvittir frá hérna. Resta þarna og til þessna næstamöndum og og ekki komið að mér sem nægilega fastur. Er ekki alveg að heita. En hann farið hérna, komið frá hitt í leikinn. Þannig að aðeins að leika sér veldur að reyna að spila hérna út úr vörninni sem hann getur hvað.
Það var bara hér horfinu. Þetta fann ekki í horf. Það var ísbakki. Það var fast eitthvað út fram og það var einhvern veginn ísbakk. Þetta lesið á leikmannum með 32 sem kom til bolta. Það er ákveðin smá pressu. Alex. Flott. Það er núna aftur að taka þetta. Það að markinu og svo hvort það hann skottir og skottir endar þar. Það er þá ekki að koma þessi burtu en það var hægt að fara. Boltinn hefði þetta pressu og nú er komið yfir. En hinum meginn þar sem það er eitthvað svo hérna ákveðni hérna með það er skyndisókn. Undan fyrir en þetta er best útkoman því það voru einhverjum tegning þarna og fyrst á því. Hann er lág en markspyrna dæmd. Ætla þeir að reyna að komast fyrir þessu markspyrnu. Færa sig aðeins aftar. Það er hérna. Hann er kannski. Það er ekki komið boltanum lengra en. Þetta er nú. Þorsteinn langur. Hefði haldið að hann hefði ekki mátt mögulega tókum touchið. Það var ekki alveg. Þá var í lagi að stunda hann svona hátt upp. Það var að taka það var eina snerting út. Það sá boltinn að haldast svona í kring. Það ekki hægir þess að stunda hléhæð. Klálega eitt touch og það er farið þarna sem hvað? Nei, við ætlum að halda áfram. Hver er svo næstu leikur eftir fólk? Það er boltanum að fá eitthvað að koma við. Það er ekki hérna. Þetta getur fallið. Það er komið með. Það er næstu inn í sendingum. Það er það. Komum við bara hátt upp og ætlaðum að byggja það svart upp á nýtt. Hérna við Kormákur. Það er komin í 93. Það er þetta í kortið hérna með þetta að reyna að byggja kortið og það er það er gert núna fyrir þessu skilur hann að ekki hafa eigin líktrú. Þetta er hér lengra út, þannig að hann og einn. Aðeins og gerða eitthvað þannig að það næstu komið áðurlega sóknir. Þannig að hann þetta ekki skæður er komið inn á 4-2. Það er komið flotti, leikmaður 11. Þetta er viktir að hann spila í aðfæðingum sem er hérna að jafna leikinn eftir 18,5 mínútu. Það eru tíma eftir, það er bara lið til þess að finna spila þessu en
þetta sé bara sanngjarnt til við, hann var barist bæði vel og bara mjög jöfn og leikurinn var til. Þannig að það bara strax eins og það reynd og skilur ég fram í að leikmaður 21 sem vann þarna boltann. Það var ótrúlega með hverja hlið. Þannig að það aðeins verið sjálfstöðst eftir jöfnum markið og ætla sér greinilega að fara þetta hérna. Það var með að setja þetta, það var eftir og svo. Þannig að það er ekki stjórn að flottinu hafi leikmaður 38. Sendur út en vel varist. Það var þetta vildi hérna fram á uppkastinu en ekki á dæmt í staðinn og bara smáðsáður en þetta núna hérna kæra milli en glæsilega tækling hérna. Það var Patrik nr. 15 en fyrir þessari afturspilum við hann. Það spilur við út á hægri og boltinn inn en það er svo með þetta það er með boltan sendur út á leikmann 4 en sem endur þetta skóðgræðin boltinn frá hjá Hundsóknarnir var þannig síðustu mínútuna en ég var hérna bara 3 ágætis færi. Gaman að sjá flest lið jöfn sem að ég hérna bara spila það er ekkert verið að alltaf að negla eitthvað langt heldur. Það var byggja þetta bara upp og þetta er vel gert og það er boltinn. Það var næstum að ná hann hérna til en það var vel lesið á varnarlínu eftir að komst fyrir út af. Þetta fram. Vel spilað en aukaspyrna dæmt. Þetta var grænt að leikmanni hérna til 2 sem að það er hérna aukaspyrna og það. Gert eitthvað á þessu. Þessu sjúskilindi. Ekki það. Þetta og varamannaskýi. Það var eitthvað með þessum að það hérna verið að tækja boltan. Það er að taka hana undan á kantinum en það tekja rétt í stað sem sögðu senda hérna út. Og þetta er vel spilað og þetta endar í netinu. Þetta var virkilega hjá Dalvík KR. Þetta var spilað stutt aftur tilbaka og boltanum rennt út og þeir fagna þessu gífurlega. 2-1 og það er tveir fyrir hana síðustu að bæta með mörgum í þetta en F-fáingar mun ekki setja þunga pressu núna. Þeir voru búin að vera hættulegri fram að þessu en í staðinn er það hitt Dalvík aftur. Það er leikmann með 11 og það er skottíður og þetta er fyrir aftur. Það er sjá þetta ná magnuna á honum hérna. Það fannst alltaf hann Eli. Það er líka með það Eli. Þetta var virkilega vel gert og staðan voru 3-1. Núna er fótboltinn F-fáingar sem þeir voru búnir að vera líklegir. Núna eiga þetta 3 færi en nýttu þau ekki og þá var þetta alltaf hættan. Já. Þetta er alltaf hættan á lókinu komið og
Það verður alls ekki fara þessu langt núna. Ef að hann ekki slóða tennurnar hann. Það er ekki neitt að leikmannum er 14. Smá. Og vel. Það er áfram fyrir aftur meður. Bóttanina. Þetta er bara velspilað. Þetta er greinlega bara hrættar í boltan. Og þá flyttar dómarinn leikina. Sem að hafa fram í hvernig sigur. Það er bara 3-1. Ég er búinn að mjög. Klárt. Þá er hérna fylgjast á leil og 4. Það er öll leikmannum. Þá fylgjast á leil 11 Helgi, leikmannum með 40 Hallur, leikmannum 10 Styrmir, leikmannum með 6 Fannar, Baldur, 4 Aron Darri, 20 á Slík og með 20 Kjartan. Þór í markinu með 20 Þór, það er Viktor, 16 Hákon, Bergur, 26 Freki, 22 Bjössi, 8 Tristan, 16 Arþór, það er 11 Úlfar. Það var hérna í sínum raun og hvítu úniform. Skólarnir frá Söðurkróki eru hérna í sínum fjónubláu úniform. Leikurinn er farinn af stað. Dómarinn í dag er dýrleikmaður Stefán Árnason. Þjálfari í handbolta. Þetta verður alveg einstaklega dæmdur leikur. Framanni. Ég er ekki að það er komið 40 það er með skotið en það var Viktor. Markverði stóðana sem skapta fegurð leikum. Fyrsta snerting í spil. Leikmann sé ekki alveg núna hvað hann er. Hérna ekki með boltan á leikmann 6 Fannar. Bart. Við erum þess ekki með einhorna, þetta frekar tært en þetta sér. Þetta fórskilega hérna á því að þetta út á síðasta tegin,
Bara, það var hérna góð þetta er kannski ekki aðeins og först en hreyfingin mjög góð. Sko hérna kemur miðjumanninn sem að góða sendingu og boltinn hérna ratar á Fannar sem að komið fram. Hann Þórsson setur hann í uppléttið 1-0 fyrir Tindastól. Þetta var virkilega spilað hjá Stólunum. En rétt að byrja og við fleiri mörk og mörk á leiðin þess vegna. Sem kemur hérna upp allar til það vel varist hjá Ágúst Inga sem að setur boltann bara aftur í brjóstan. Áfram. Þá spila boltanum út. Þeir bara stjáður og svona að blinda. Þessi stundum hann bara, hann ætlar bara að hlaði sjálfur en fær hérna tæklingu hjá Þórsarlinum og það baukast um það. Þetta bara setja vangan upp. Fara hérna að lofa. Það er bara skot. Arnór í markið aftan henni. Hérna boltinn minn. Svo flatt. Sparkaði út. Hvernig var að byrja? Góða það. Já. Hæglega. Vá, léttleika. Tæklingen. Kallar það viti þegar sem skilur bara rétt á og finnur bara það er betur en kvöldur þess að við erum hægri og það sem að maður ekki vandræði með þannig að þetta það er vatnað ekki með það síðan stöðu bara alltaf hérna á miðjunni. Þórsarinn eiga hérna boltann. Kom. Kom. Ég spila hérna fyrir að mitt. Kannski inn í stefninu og hérna. Stafnstofnum og svo séð. Það er alltaf nýtt að
Þarna ekki vandræði með þetta. Hérna í það Arnór. Bergur hérna með boltann. Með hérna menn, bæði hægra menn og vinstri með sér. Reynda þræðin hérna í miðjuna. Bergur eftir með hann. Hendur hann hérna út. Hægleg Mössi. Mössi. Boltinn. Boltinn næstum því kominn hérna fyrir markið og Bergur dæja hendunum frá. Þessu núna. Þeir ná ekki að koma hérna inn í jöfnunarmarki. Aftur en það varist. Viktor sem að reyndi hérna að leika hann stilli en þetta er hérna aftur og reyna hann aftur. Það er Þórsurum, það er vantar bara hæstu hugin. Það er hans óttisti Kristoff Krika og Kristoff til að afsökunni hún var það við tækningu og það er bara það, þetta hluti af svolítið saman. Þetta er að koma hérna Baldur en það kom með Baldur, Bergur, áfram og það hættir áfram og það er ekki gott til en það kom með að markmanni Tindastól. Boltinn hérna, við fórum það fram. Og hann Arnþór næstu koma að boltinn hérna gegn en Stólsson er þetta afsamlega það fara að sjá fyrir það er þarna í boltinn hérna völdi hérna með hægri og komum boltanum hægri frá. Það er búin að vera lífdekkar núna síðustu mínúturnar og ætla sér að þessu öflunarmarki. Hálfleik. Þarna var enginn fórstæður til þess að taka. Og Viktor og boltinn inn í tugan. Og þetta og pressa sér hægt
þetta með marki. Þetta var lengi ekki. Náðu þessu marki á miklu aðstíki. Það var nú fannar hjá konum sem ætla að prjóna sér í gegn en það veit við það var svo til hálfleiks þessa hálfleiks og við tökum okkur. Stopp. Ég alveg bara að hefjast. Aftur að fá hérna áspennu leik. Það í síðasta leik. Liðin eru mjög jöfn og baráttu hérna á vellinu, bara mjög gaman að sjá það. Það var fram á markmann Tímsson, það er ekki sem nýlega í ánum og er ekki með að merkt, þannig að hann verður að gera þetta. Þess að komið hérna upp að það er halda áfram þessari pressu sem við vorum með. Það er bara 26. Sem er að koma hérna út. Það er hættinu frá það sinni. Það er fyrstu hérna. Og Krúsar var. Það er svona næstum því sem er. Það er spilað. Og þetta er virkilega mjög gaman hérna hjá Baldri. En við tökum ekkert af Helga sem við sem eiginlega bjóð þetta bara til eitthvað sem leikstæmi. Þá var hann Baldri að sloppin þarna í gegn og setta varnarmenn Þórsara og Baldri klára þetta stakki friði 2-1 fyrir Tindastóll. Það er komin í þetta strax upp að það er að svara þessu bara strax. Bæði hættum frá Þórsararnir voru búinir að vera hættulegri. Þarna aðeins að verða en svona Baldur var okkur aðeins frammi. Stendur heima fyrir en snertingin aðeins og föst. Hér kemur Baldur aftur. Eitt hérna á móti 4 Þórsurum. Hérna hælspyrnina. Taka. Það hérna á spröngu svæði. Hérna megin á vinstri kanti.
barist hérna hent sér fyrir alla bolta og gegnum pakkan og út af hinum megin og á heimspark. Svo stelpan er aftur spila hérna út. Það er skot. Boltan eru stólarnir fyrir, það er aftur komið boltan. Sér hérna leikmann 26 breyka. Halkastofnarnir að henda sér fyrir þetta allt saman. Þeir ætla sér að klára hennar leik með sigri. Það er þriðjung en aðeins og fastur. Kæftin þetta og skotið en kæftin rétt fyrir Helgi sem átti hérna skotið. Fyrkan tegin. Það er spiltið með Hákon bolta. Og góða sendingu hérna Arnþór sem að næstu er búinn að komast fram hjá Styrmi að mér sýndist. Það hefði verið hérna 3-1 en skóknin er ekki búinn og það er Arnþór. Það komið þetta náttúrulega 1 minúti marki en svo hann er rétt svo komist fyrir þetta á síðustu stundu. Boltan er spilt fyrir hvað reyndar þetta er skot en þeir eru enn með boltan. Það er Bergur og Hákon. Aðeins og ekki vinstri og þetta er fram hjá. Mjög góð skot. Þetta er markið. Og eftir Styrmi þeir eru með boltan hérna Styrmi. Það er leikmann 6 sem að skýtur enn. Læsir að varu hjá Arnþóri. Þetta er aftur banna sig og komið hérna mjög ámyndslega stöðu. Það er geta farið ótt með þetta fyrir Tryggvastólinn. Í staðinn eru Þórsarnar komið hérna. Það er hóttarskotnum sem tekur, lætur vaðan en hangið á markmanni Tindastóls. Þarna sem að þetta er enda á milli hérna akkurat þessa stundina. Það var Bjössi sem að það fyrir Þór. Það fann það sem að
færi hjá Tindastól, strax í kjölfarið. Saman. Hallur, Tindastól, svona. Það aldrei gott að fá. Það er jafnlega síkar. Það er smá aðeiningu og kemur samt inn og klára þetta. Og finna það. Aftur með boltan. Boltan. Koma út en ekki samverja og boltan er stilt út til að markmanni Tindastól. Þannig var næstu í tók inn í þessu. Þeir eru að koma boltan með fljótt í leik. Það er smerkilega gert hjá Freyja. Völlin hérna. Það er hérna gegn. Hann heldur hérna áfram upp hægri kantinn. Og enn með boltan. Hann ástíkar fyrir Tindastól. Það var misvartur að það er ekki mikið eftir þessu leik. Og Báleika sýndist mér þarna en það var Sinnur sem lætur þetta bara fljóta vel. Samir, Sinnur ekki samherja. á 2 mínútur eftir. Ok. Já, Þannig að Ísland og Bjössi eru að komast inn í þetta en það var leikmaður 20 Ágúst Ingi sem að tók enga áhættu og spennti honum bara út af. Hérna við eina og hálfa mínútu cirka eftir að þessu. Geta til þess að jöfnunarmarkið verjast vel. Þess að hættin er þarna, leikmaður 49 að Miktor. Það er Bjössa yfir, hann er með boltan og skotið, en virkilega vel varið. Þetta var hann Frikki og Frikki með aftur en rétt skuttur hann þessu. Boltan minna aftur hérna Frikki. Hann heldur aftur hérna. Þess að Þórsara hérna undir lokin. Hann Fannar ætlar að reyna að klára þetta hérna ásamt Helga. Það er með boltan, þetta er ekki næsilegt en aðeins. Góð tækning þarna. Dómar með hann, sendir hann út en þetta var mjög mikilvæg tækning hérna hjá leikmanninn 20 Ágúst Inga sem að næra að komast til þetta og gefur boltan hérna í horn þegar að við komum að 20 mínútur. Bara við síðasta færi og boltinn út í tegurinn. Það er skot. Það endar hérna markmanni leiksins og í það mynd flautar Stefán Arnarsson til loka þessa leiks. Það eru Tindastólsmenn sem fara með 2-1 sigur. Það er virkilega skemmtileg leik.
Þá erum við mætt hérna í forkeppni í EF-deild. Afturhelding 5, Kormákur Kvöt 2. Lið Kormák Kvöt hérna í svona hvítrauðri treyju og rauðum stuttbuxum. Lið Afturheldingar í rauðri treyju. Við erum hérna með liðin og leikmennina. Hjá Afturheldingu erum við með Davíð nr. 40, nr. 32 Snorri, nr. 42 Þorbjörn, nr. 1 Kristinn, nr. 21 Rúnar, 99 er það Steinar, Ægir nr. 11 og Kristján nr. 10. Afturheldingu Anton nr. 10, Óskar 17, Guðni einnig 17, Fannar 5, Fannar 5 já, Kristján 13, Adam 10, Ellert 7 og Binni nr. 1 í markinu. En eins og við sjáum þetta komið að stað og það er það Kormákur Kvöt sem eiga hérna hotspinnu, boltanum spint fyrir en
Lið Aftureldingar kemst inn í þetta og halda hérna boltanum áfram. En Kormákur Hvöt kemst inn í þetta, boltanum spint hérna aftur upp. Ægir hérna kemur upp vinstra megin fyrir Aftureldingu. Sendir hérna á leikmann númer 10 sem á skot sem að lekur á endanum inn. Þetta var hann Kristján sem átti þetta skot og boltinn endar í netinu 1-0 fyrir Aftureldingu. Og við hefum Kormákur Hvöt hefði hérna sókn en Aftureldingamenn eru fljótir að komast inn í þetta. Aftur það hann Ægir. En Kristján, boltinn endar hérna hjá honum Antoni. Boltinn hérna í smá þvögu hérna á miðjunni en Aftureldingamenn leysa úr þessu og koma boltanum hérna upp vinstra megin þeirra séð. Leikmann nummer 13 hérna hjá Kormákur Hvöt sem ætlaði að senda tilbaka. En boltinn út af og hornspyrna staðreynd sem Aftureldinga eiga. Boltanum spint fyrir, það fastur niðri en í gegnum pakkan og út af hinum megin. Ég held að sé bara sýnist Kormákur Hvöt eiga boltan, já. Og þeir spila út úr þessu, vel spilað. Boltinn ekki lengra en í varnarmann Aftureldingar og aftur út af en aftur innspark á Kristján sem að reyndi að prjóna sig þarna í gegn en nær ekki að komast fram hjá varnarmönnum þeirra hvítklæddu en þeir eru komnir hérna upp og hann einn hérna fjær númer 13 Kristján. Sýnst þeir ætla að taka þetta stutt, já, boltinn tekinn stutt og reynda að finna aftur þarna Adam nummer 10 en og þá er það Kristján hjá Aftureldingu sem að sleppa hérna í gegn, tekur hann í fyrsta bara en boltinn yfir marki ágætismeining hjá honum Kristjáni þarna. Þetta hefði nú orðið alveg örugglega eitt af fallegri mörkum mótsins ef þessi endað inni. Allt í lagi að reyna. Ágætismeining hérna til að taka góðan þrýrning en aðeins svo fast. Steinar spila boltanum hérna út og hér er það Rúnar Atli gerði þarna vel. Boltinn endar hérna já. Boltanum var ætlaður Ægi en komst ekki alla leið. Steinar hérna vildi losa hann út úr þögunni og spint honum langt. Ætlaði honum Kristjáni á toppnum en beint í hendurnar á markmanni Kormáks Hvöt. Þeir koma hérna upp í staðinn. Kristján sendir hann hérna upp á Adam en Adam aftur búinn að vinna boltan, vel gert. Kristján hérna
Já, þetta fínt spil. Kristján fær hann aftur, komin í skotfæri, en glæsilega varnarvinna hérna hjá Aftureldingu. Sýndist að vera leikmaður númer 42 Þorbjörn sem komst inn í þetta og bjargaði þarna síðustu stundu, en það aftur flott skot hjá Adam. Já, eða Anton. Sýnist þetta að vera að sjá. Þeir eru hérna 2 númer 10. Þetta var hann Anton sem átti þetta skot. Boltinn yfir markið, Afturelding að óheppinn þarna. Hann Rúnar misti boltan þarna aðeins frá sér og boltinn endar út af. Anton aftur komið með hann, hvað gerir Anton? Sendir hann út á Kristján og Anton aftur, en býtu. Þarna sýndist mér þetta nú átt að hafa verið skot hjá honum Antoni sem að endaði svona óvart hjá einum framherja Kormák Kvöts, en boltinn hérna í staðinn komin upp. Aftureldingamenn meðan það var hann Þorbjörn sem var, nei, afsakið, Davíð sem var komin hérna nánast 1 á móti 1 og það var vel varist. Boltinn hérna ennþá inn á, þeir geysast hér upp, en Davíð vinnur vel tilbaka. Góður skallið þarna hjá Ellert sem hreinsar boltanum í burtu. Og þeir eru komna hérna upp, það er Ægir, en hann reddar þessu. Ægir reynir að vinna hann aftur. Aðeins og först sending hérna ætlaði honum Kristjáni. Davíð með boltan núna hérna, sendir á Ægir, kemur aftur upp, þetta er vel spilað hjá Aftureldingu. Davíð er komin í gegn, en góð varn að vinna þarna hjá honum Ellert sem að náði að halda Davíð frá boltanum og skila honum tilbaka. Þarna, já, áfram segir dómarinn, Davíð er komið hann, tekur skotið. Þetta er hættan þegar að leikmenn reyna að prjóna sig í gegn svona aftarlega, þá geta þeir fengið á sig þessa, já, þess vegna svo þarna 3 og 1. Davíð kom með hann aftur, tekur hann hérna upp, en Kormákur Kvöt bæja hættunni frá. Sending hérna fyrir og fær annan sens hérna. Boltinn endar hérna hjá Ægi sem að heldur boltanum inn á. Dómarinn segir áfram. Í staðinn er hann Anton komin hérna upp. Anton sendir hann hérna inn í og boltinn á Adam sem að skilar þessu í netið og er að jafna leikinn 1-1. Þetta var vel spilað hjá tíunum í liðinu hjá Kormák Kvöt. Antoni og Adam sem jafna hérna fyrir Kormák Kvöt, staðan 1-1. Afturelding byggir upp sókn, en Kristján kemst inn í boltan. Reynir að komast hérna fram hjá honum Steinari, en nær ekki lengra en Þorbjörn sem að kemur boltanum út af. Kristján tekur þetta fyrir Kormák Kvöt. Finnur hérna Adam sem setur hann á Anton, aftur tíurnar. Og hér er það leikmaður númer 7 Ellert sem að var komið með boltan. Adam missir hann hérna aðeins undir sig.
Boltinn endar Ellert og þá er það Anton. Hann sér ekkert nema markið. Boltinn í slána og endar hérna hjá. Wow, þarna voru Aftureldingamenn heppnir. Boltinn í slána, skot frá Antoni. Ellert hitt ekki boltan, þannig að Adam náði frákastinu og boltinn þaðan einhvern veginn í Aftureldingamann og út af. Þeir nánast lifa hérna á líginni einni Aftureldingamenn, en voru þarna næstu í sloppnir gegn áframhaldur. Kormákur Kvöt með boltan fyrir, það er Kristján en hittir ekki boltan og boltinn endar fram hjá óheppinn þarna. Hann Kristján já, og aftur nú fær hann annan séns en þetta er vel varið og þarna endar hann svo loks í netinu. Búið að vera þung pressa hjá Kormák Kvöt. Mér sýndist þetta að vera hann Adam að skora sitt annað mark í leiknum. 2-1 staðan. Kormákur Kvöt komni tilbaka eftir að hafa lent 1-0 undir og það algjörlega á síðustu sekundum fyrir hálfleiks. Sjáum hvort að Afturelding hafi smá tíma til þess að reyna að jafna hérna áður en að dómari flauta til síðarlaugs. Þeir eru komnir hérna upp. Davíð er enn með boltan en Anton nær að vel varið hérna hjá markmanni Kormák Kvöt Binna sem hann nær einhvern veginn að verja hann með hnjánum. Þannig að boltinn spýtist hérna yfir á næsta vallarhelming en þarna voru Aftureldingamenn óheppnir að hreinlega jafna ekki leikinn. Sá ekki almennilega hver það var sem átti skotið. Mér sýndist að hafa verið hann Kristján eftir flottan undirbúning hjá Davíð og þá flautar dómari leiksins til hálfleiks. Sjáum hvort að þjálfarnir hafi ekki einhver velvarinn orð til þess að segja við sína liðsmenn. Þá fer þetta að hefjast aftur hjá okkur. Kormákur Kvöt sækir núna hérna í norður. Út fjörðinn. Eyjafjörðinn fagra. Leikurinn hafinn. Anton komir hérna upp en já, boltinn farin út af en það var ágætlega unnið. Stuðningsmenn Aftureldingar hvetja sína menn.
að gera einmitt að muna að hvetja vel sitt lið og sjálfsög höfum við alltaf háttvísinni að leiðarljósi. Þetta er mót fyrir strákana og þeir þurfa miklu frekar á stuðning að halda en eitthvað annað. Boltinn svolítið mikið hérna á miðjunni eins og er, svo kallar miðjumóð. Flott móttaka hérna hjá þjálfara Aftureldingar. Og fram boltinn hérna bara inn á miðjunni. Nú er það Kormákur Kvöt sem á innspark. Kannski notum tækifærið og minnum alla á svæðinu á að bera á sig. Því að hér er að sjálfsögðu sól líkt og vanalega. Anton kemur upp á frábæra sendingu. Hér er hann Kristján, reynir að koma boltanum fyrir því að þar var hann Guðni eða Óskar var þarna aleinn. Við erum líka með 2 nr. 17 líkt og við erum með 2 nr. 10 hérna á Kormákur Kvöt. Boltan er spint langt upp, finnur hérna Ellert sem kemur hann á Anton. Anton fer vel með boltan. Finnur hérna leikmann 17 og uppinn að missa boltan hérna framhjá. Bara því miður er ekki alveg með að reyna hvort að þetta sé hann Óskar eða hann Guðni. Næja, þetta er hann Guðni, já. Hér koma Guðni aftur með boltan. Fer vel með hann, kemur honum á, hann er búinn að koma honum á Anton en missi boltan hérna. Anton reynir að elta þetta en boltin endar hér út af. Frá Guðni með hann, já. Og reyndi að komast hérna framhjá tveimur en boltinn endar í innsparki. Ellert hérna býður bara rólegur eftir að fá hann og fær hann hér. Sendi hann hérna inn í hóluna en þar var enginn en Kristján gefur sig ekki og heldur áfram að elta en boltinn endar svo út af og í markspyrnu eða hvað. Jú. Kristinn í markinu snöggur að koma boltanum í leik. Boltinn sendur hérna fram á Kristján. Davíð hérna með hann. En þá og það er hérna hörku tækling. Þetta er hann Óskar, hinn leikmaðurinn númer 17. Boltinn núna í horn. Það voru snöggir að taka þetta. Hann Davíð reyndi að finna þarna. Mér sýndist Kristján inn í teig. Fær hér annað tækifæri. Boltinn spint lágt niðri. Þarna var leikmaður nummer 99 Steinar svolítið óheppinn. Boltinn svona skoppaði einhvern veginn upp í hendina á honum og hendi dæmd. Anton hér með boltan tekur skotið en boltinn endar út af. Hér fyrir Ellert út af fyrir Kormákur Kvöt og inn á kemur Adam. Adam með 2 mörk hérna fyrir Kormákur Kvöt í dag, í þessum leik þarf að segja. Boltinn er sendt langt fyrir og það er á Adam en glæsileg markvarsla. Þarna hjá Kristni sem að varði vel, heldur sínum mönnum vel inn í leiknum.
Snorri númer 32, já, leikur á einn og annan og reynir að koma boltanum fyrir hérna á Davíð en já, áfram segir dómarinn bara. Já, og hér er það Adam kominn upp vinstri kantinn. Hann er með hann Guðna með sér inn í og Kristján var það, já. Hápressa hérna á Kormáki Kvöt sem að endar þannig að boltanum er spyrnt langt. Sýnst það vera hann Fannar sem að kemur boltanum hérna upp. Vel gert hérna hjá Rúnari. Já, Snorri hérna upp á Davíð sem að kemst hérna framhjá en vel unnið hjá Kormáki Kvöt tilbaka og Snorri brýtur svo hérna á Antoni, aukaspyrna dæmd. Adam spyrnir hérna langt, finnur Anton sem hann þó ekki taka nægilega vel við honum og fær hann svo aftur en það er mikil barátta hérna við miðjan völlin sem endar hvar. Jó, Fannar nær að pota boltanum upp. Adam, Davíð núna hjá fyrir afturheldingu. Komið hérna smá pirringur í afturheldingamenn. Þeir verða bara að halda áfram. Það er nægur tími eftir. Því er ekkert að hengja haus. Og boltinn hérna upp. En aðeins svo langur fyrir Kristján. Tæklingarni á Óskari og hann fær innkasti, einsparki líka. Já, dómari lætur leikinn halda áfram og hérna er það hann Kristján, hann er með skotið en boltinn vís fjarri markinu að þessu sinni. Kristján þegar komið með 1 mark í leiknum og vill auðvitað fleiri. Sjálfsagt mál að reyna þetta. Já, stuðningsmenn afturheldingu að minna hérna sína menn á það að það þarf ekki, það þarf bara 1 færi og þá geta þær jafna hennar leik og það er eins og ég segi. Það er tími. Já, og áfram segir dómarinn en skotið framhjá hérna hjá Adam sem var komin í álitlega stöðu að koma sínu 3. marki. Afturheldingamenn smá að flýta sér núna, vita að tíminn er að verða frekar lítill fyrir þetta jöfnunarmark. Meina Kormákur Kvöt vill að sjálfsögðu leggja allt í að halda þessu, jafnvel bæta einu í viðbót. Boltinn endar hérna bara út af. Boltinn hérna á Rúnar sýnist mér og svo spyrnt langt fram en Óskar með þetta allt saman á hreinu
Aftur er það langt, þeir eru komin hérna 2-1, bara eftir Davíð nær, valdi á boltanum en Fannar var á undan, kemur boltanum bara út af. 1 mínúta. Nú þurfa Aftureldingarmenn að gefa allt í sölurnar til þess að ná að jafna þennan leik. Samanskapi Kormákur Kvöt vera skynsamir til þess að halda þessu. Náður að bæta hérna við, hér er Anton, hann er svona svo gott sem sloppinn hérna í gegn en boltinn klemmist þarna, halda áfram segir dómarinn. Leikmenn verða að muna hlusta á dómarann og hann dæmir. Og hér er Davíð að stela boltanum á hættulegum stað en frábær tækling hjá Óskari sem kemst inn í þetta en ekki lengra en svo. Hér er Kristján, hann er með Davíð með sér, sendir hérna vinstra megin, Davíð er komin inn í boltan og þvílík tækling hjá Óskari sem hann gæti þarna hafi hreinlega verið að bjarga þessu fyrir sína menn. Nei, verður að passa þetta, boltinn var nú bara skoppandi þarna þegar Davíð ætlaði að taka hotspilluna. Það má víst ekki, boltinn kemur hérna inn í en Fannar með boltan, fyrir boltan og þá flautar dómari leiksins í flautu sína. Það er Kormákur Kvöt sem sigrar hérna að lokum 2-1 í hörku spennandi leik í EF forkeppni. Við tökum okkur smá pásu áður en við komum með næstu lið. Já, komið sæl og verið velkomin til leiks. Þennan leik Hattar og Þróttar frá Vogunum. Þróttararnir, þeir voru smá fallið, þeir ætlaði að búa þeim til góðan vinkil. Þetta var fallið 90 gráðu horn hjá þeim þegar þeir stiltu sér upp til að veifa áhorfendum en stiltu sér nú svo upp við hlið dómarans og Hattamanna. Lið Hattar er þannig skipað að númer 0 samkvæmt skýrslu er Eyjó. Spyrir hvort að Eyjó sé í markinu eða hvernig það er, veit það ekki. Númer 7 er Brynjar Felix, númer 18 Aron Daði, númer 8 er Fannar, númer 11 Tómas, númer 13 Eyþór, númer 16 er Kristófer og síðast en alls ekki síst númer 2 hann Jónas. Og það er Þróttur Vogun sem hefur þennan leik og þeir koma boltanum mér upp völlin og það er Eyþór sem vann boltan þarna en Þróttur voru að vinna hann fljótt aftur. Geti ekki betur séð að Jónas og Fannar séu vörninni á hætti. Eyjó er á hægri kantinum hérna, númer 0, það er athyglisvert númer en gaman að því, ég hef alltaf mjög gaman á athyglisverðum númerum og Þróttur hérna spila hérna laglega þrýning og það kemur skot hérna, það er varið af Aroni Daða sem stendur í markinu, hotspinna. Kemur boltinn inn á teiginn og þetta er skallað frá og hver eru fyrstur að hennar bolta? Það er að minnsta kosti Þróttur
Vogum sem að vinnur hann. Gerir hann vel, komið upp í hot, hvað svo? Aðþröndu, lítil hjálp. Snýr glæsilega, komin á teginn, leggur bolta fyrir markið og nær frákastinu en ég get ekki betur séð að Aron Daði í markinu hafi varið glæsilega í tvígang. Hörku sprettur hana. Það leikmanni Þróttar sem ég hélt að kæmi skorki Lundin Strönd þarna úr horninu. Hann gerði einstaklega vel. Þá boltinn að verða kominn aftur. Fór í smá ferðalag. Allt að vera klárt fyrir hornið. Boltinn á teginn. Hitt hann ekki nægilega Tómas hérna, vinnur boltan. Tómas spila hann fyrir marki, hættuleg sending. Og þessi bolti fer á Jónasi sem að hendi sér fyrir skotið. Hélt ég en... Nei, dómarinn dæmir markspinnu. Jájá, ekki sama sjónarhorn og ég og þið. Og hér sendingin upp á Eyjó. Og þetta á þetta einspark. Það er Jónas sem að tekur þetta einspark. Jónas leggur hérna af stað. Hann fær þriðja einsparki hérna í röð. Eyþór hérna leggur boltan út á Tómas. Hér fellur hann, það má segja að hann er sólaður upp á skónum. Hér er mikil barátta, Þróttur að komast inn á teginn. Hvað getur hann gert? Það eru margir í honum. Þeir ná að koma hann burt, Tómas hérna með boltan. Smá misskilningur hérna, Þróttur komið eftir með boltan. Spila hann út hérna. Það er alltaf mikil hrúa hérna. Strákarnir kannski nota kantana eins betur en nú er tækifæri fyrir Hött. Eyjó, hann er að koma færið, Eyjó er komin í færi. Hann reynir að spila Tómas. Tómas fær boltan á endanum en þeir ná að koma inn í spark hérna. Eyjó kannski bara einfaldlega að taka einistalti guðbót og skjóta sjálfur. Tómas hérna komin á teginn, smá hefniður svo hann er komin í skotið. Það er beint á markmanni og þröngu færi. Kristófer hérna á miðunni. Leggur boltan niður á Jónas sem að spila alla leið tilbaka á Aron í markinu. Aron lyftir boltanum með góður sendingunum upp á Eyjó sem að tekur glæsilega mót honum. Eyjó fer hérna utan á. Gunnar með góða vörn hana. Kemur boltanum út fyrir Jónas með sendingunni í gegn. Og þeir eru komnir í færi en markmaður Þróttar snöggur út á móti. Kristófer var þarna við það slepp í gegn. Það er spurning hvað hefði gerst ef að Kristófer hefði verið undan í þennan bolta. En það er allt ef og hefði. Núna eru Þróttar komnir á flegi ferð. En flott vinnsla tilbaka hana. Tómas með boltan. Hann heldur honum nær hann að halda þessum inn á. Já, gerir það. Hann er með menn með sér inn á teignum. Eyjólfur teignum, hann fer sjálfur. Og þessi er rétt fram hjá markinu hjá Tómasi. Já, þarna var svo sannlega tækifæri fyrir Hött að komast yfir. Þeir komast inn í þessa sendingu. Skotið frá Eyþóri. Það var ekki eins gott og hann hefði örugglega sjálfur viljað. En að gera hann skjóta. Og hér heyrum við að stuðningsmenn Hattar taka vel við sér. Mikið stemning.
Eyþór reyna að koma boltanum með teiginn og hvað gerir smá vandræði en já, öruggur bara kemur honum út fyrir. Og hér eru fljótur að hugsa Kristófer, hann er komin teginn fyrir úr vinstri, ætlar aftur og hægri gera það. Kannski hefði hann átt að skjóta bara með vinstri hætti og svo er aukaspyrna. Kristófer hérna með skotið fram með markinu. Já, endurtaka þær einsparki, boltinn á í kjör, það er hárrétt. Og Jónas er að líta upp. Spila með Eyjó, þeir spila laglegan þríhyrning. Hér er mikil barátta. Jónas komur upp að endurlega, getur komið boltanum fyrir, hann sendur út í teiginn og það er fyrsta markið. Eyþór er að koma hefti yfir 1-0 eftir tæplega 8 mínútna leik. Höttur er komið í fórustu, lúrði þarna fjárstöngin. Þetta var glæsilega gert í Jónasi að senda boltan út í teiginn, ekki reyna skoti sjálfur enda staðan mjög þröng. Glæsilega gert hjá báðum. Hér er Eyþór kominn á fleygiferð aftur. Getur hann fundið saman sem tegnum að finnur Kristófer með laglega snúning. Kristófer kominn í gott skotfæri. En það er vel varið. Og hér tækifæri fyrir Þróttar að sækja en góð vörð og Fannari þarna. Langur bolti hérna í áttina tegnum og Fannar setja þennan bolta í innspark. Hér ætlaði hann láta til maða, hann með hann vinstri, ég held ekki. Nei, reynir að spila áfram, svo bara finnur hann sendinguna tilbaka. Vel spilað þarna hjá Þrótti. Kloppi og læti. En Tómas er aftur á móti með boltan fyrir Hött. Snýr við inn í mannreyndar en Höttur heldur boltanum. Jónas fer nú á fleygiferð. Finnur Kristófer með mann tegnum en Kristófer er aðeins og kærlaus þarna. Gengur ekki upp. En þessinni, þeir eru þó ennþá í baráttunum boltan. Jónas finnur Kristófer núna. Getur hann fundið saman og tegnum reynir það. Glæsilega gert hjá markmann Þróttar, kemur út á móti. Og hér er skotið frá Brynjari Felix. Hér eru byrjar, kemur hann á hægri fótinn með skotið. Það er varið. Smá barningu bara boltan. Þróttur hérna. En Hattur eru sterkir tilbaka. Og hér eru komist í gegn.
Frábært útlöp þarna hjá markmanni Þróttar sem að ver frá Tómasi. Eyjólfur á Tómas aftur á Eyjólfur, getur hann að fara í skotið eða finnur hann sendinguna? Þetta er glæsilega gert þarna hjá Eyjólfi. Finnur Eyþór sem er aftur á fjærstönginni. Þetta var svo sannlega undirbúningur Tómasar og Eyjóls og markið er ekki síður þeim að þakka heldur en Eyjó. Laglegt þarna. Eyjó virkilega óeigingjarn, lagði boltann til hliðar í stæðan fyrir að skjóta sjálfur það sem að Eyþór var einfallega bara í betra færi. Tvö 0 er staðan og 2-0 verður staðan að öllu líkindum í hálfleik. Hér finnst mér líklegt að dómarinn fara að stoppa það. Þegar leið og lítur á klukku sína þá stoppar hann. Já, hér er flautað til hálfleiks. Staðan 2-0 fyrir Hetti sem að hafa haft yfirhöndina og hafa verið yfirsterkari bæði í sókn og vörn. Þá er allt að verða klárt fyrir síðari hálfleikinn hér. Höttur, Þróttur Vogum. Staðan 2-0 fyrir Hetti sem að hefja hér síðari hálfleikinn. Brynjar. Það er búin að markmann skipti. Ég get ekki betur séð en að Aron Daði sé komin inn í vörnina. Og er það Brynjar sem að fór í markið? Nú er þegar stórt er spurt, sem maður sagði. En það kemur ekki sök þegar hér er Tómas komið með boltan. Finnur Jónas. Jónas út á Eyjó. Eyjó brunar upp að endalínu, snýr svo. Nær ekki að koma boltanum fyrir og þetta, já, þetta er þetta. Fljótir að byrja. Þessi bolti aftur fyrir. Löng sending hérna upp öllin. Leitar að ætlaði bara í skoti hérna. Hörru, nú er annað tækifæri. Fer hérna fram hjá varnarmönnum og skoti en það fer í hliðina netti. Þarna mátti minnstu muna að Þróttur kæmi sér aftur inn í leikinn. Aron Daði hérna. Spila boltanum yfir. Eyjó Jónas. Jónas fer bara sjálfur á stað. Hann er komin í fína stöðu. Ætli hann tæki skotið sjálfur. Hann gerir það þessu sinni en í stöngina sýndist mér. Út að vera stöngina og út fyrir leikurinn og pinnasta stundina. Það er gaman að sjá. Við viljum alltaf sjá mörk á ennumótinu.
en hann hefur vist varan í utanverðarstöngina. Þannig að það er hornspyrna. Inn á teiginn, markmann út úr bakinu og út úr teignum er þessi. Já, menn stoppa ekki, bara halda áfram, klára að hreinsa. Hér er frábær skyndisóknarmöguleiki. Eyþór gerir eins og vel en Þróttur ennþá með boltinn inn á teiginn og hvað gerist þegar að koma inn í færi en góð björgun að þau Eyjó og fljótur tilbaka. Boltinn á teiginn en markmaðurinn með þetta er númer 8 í markinu og Fannar er komin í markið. Skipta markinu milli sín þeir Aron Daði og Fannar í þessum leik. Þetta eru skemmtilegi taktar, það er mikil sprengikraftur hérna í Eyjólfi og hér er Jónas félag hans með boltan og hvað gerir hann? Hann verður að koma, hefði haldið hann alltaf að reyna að koma boltan fyrir, reyna að snúa en þá er tækifæri svona pínu búið. Og hér, boltinn á teiginn, það var það maður Þrótt að kemur boltanum upp og nú eru þeir 2 á 1, hvað geta þeir gert? Þeir eru að fá 3 manni með þessu sókna og Eyþór gerir vel í að stoppa en sóknin lifir ennþá. Hvað geta þið gert hérna? Hann er 1 gegn mörgum og er erfitt og svo setur Aron Daði hann að lokum í innspark. Ég sé nú ekki hvað er í gangi hérna í horninu. Þið sjáu það betur en ég. Ég bíð bara rólegur eftir því að boltinn komi í mynd hjá mér. En hér er greinilega markspyrna. Þetta er laglega spilað þetta. Og Kristofur nær að koma boltan á sér á Tómas. Tómas hefur möguleika hérna, Aron er komin utan á hann. Aron finnur Kristofur með hennu, Kristofur er að fá mann í bakið, veit ekki á honum, en hann nær samt að halda boltanum og Kristofur með skoti en beint á markmann Þróttar. Virkilega öflugur þarna í markinu, erfitt að skora fram hjá honum. Þeim hefur þó tekist að tvisvar með laglegu samspili. Hér geysast þér að stað og 1 gegn 1 en úthlaupið, ég var að segja ykkur að frábær í markinu, það er erfitt fyrir að skora og sparka honum fram þegar það komin að 3 á móti 2. Hvað geta ég gert núna? Boltinn út til vinstri, er sendingin aðeins og föst kannski en það gerir þetta vel, boltinn er átt á teignum en já, eins og ofta þá vantar þess að hársbreytt í sókninni að Þrótti en nú fáður hornspyrnu á stórhættulegum stað og það er spurning hvað þið gera úr henni. Hér kemur, hann lítur að hann að koma fyrir, koma hann á markið. Nei, gengur erfilega hjá þeim. Og hvað, boltinn er það milli liða, Tómas getur sótt hratt af stað, reynir að finna sendingunni gegn, ekki finnur Kristófer. Kristófer er að koma sér í gott færi, hann reynir sannlega að skotið fyrir yfir á vinstri fótinn. En góð vörn þarna. Eyjó, finnur Kristófer yfir á hægri, ætlar að hringir í kringum markmanninn sem að fer niður. Og sem að hyrði svo boltan af honum, hann ætlaði Kristófer að fara í kringum hann en glæsilega gert þarna hjá markmanni Þróttar. Kristófer 1 hérna inn á miðunni, 3 á móti 2, já Tómas og boltan keyrir inn á markinu, hann er komin í gott færi og setur að beita markmannið, óheppinn.
Það er ekki annað hægt að segja en að Höttur sé að fá tækifæri til að endanlega ganga frá þessu leik hérna. En það er spurning hvort að Þróttar muni ná að nýta sér þessi færa klúður hjá Hetti. Komið sér aftur inn í leikinn. Hér er Tómas aftur með boltan, mundar skotfótinn en aftur er það varið. Koma er að ferðast að 2 á 1 hérna. Boltinn lagður tauginn og ætla sér á hægri nær ekki alveg góðri startingu fyrir skotið en það er varið. Fannar í markinu, hann var tilbúinn þarna þegar áþurfti að halda. Hér Tómas og þetta er alveg rosalega opið núna, laglegur þrýðningur. Tómas er sloppinn, 1 í gegn. Hvað gerir Tómas? Nei, hann ætlar að hægja hann á sér í staðinn fyrir að fara í rauninni bara vera ákveðinn og klára færið. Virkilega opinn leikur þessa stundina. Maður fá mikið af stöðu með yfirtölu 2 og 1, 3 og 2. Þarna munaði litlu. Skallinn fram hjá markinu. Hér kemst Jónas inn í sendingu. Boltinn niður á Eyþór sem að finnur Kristófer á miðjunni. Kristófer aðleitn á miðjunni. Gísas nota Jónas og Jónas reynir að finna Tómas í gegn en það gengur ekki og þessu bolta er hreinsað bara yfir á þarnæsta völl. Spurning hvort við fáum að sjá þennan bolta einhvern tímann aftur. Það er allan að koma nýr bolti til okkar. Hér er boltinn kannski ekki hreinsaður því að Höttur heldur hann ennþá. Aron en boltinn er hirtur af honum og hér kemur Þróttur 3 á móti 2, eiginlega 4 en aðeins á eftir þeim í sókninni og þessi sending er einfaldlega of föst. Þróttar hafa kannski ekki náð að nýta sér skyndisóknir sínar jafnvel og þeir gera venjulega. Hér boltinn inn á teiginn. Kristófer setur hann aftur fyrir, það er annað horn. Boltinn á teiginn, skallar frá, það er aftur Kristófer sem er fyrstur á boltan. Og hér er Eyjó að sleppa í gegn, hún 1 gegn markmann, fer fram hjá hennu, þetta gerir hann listilega vel Eyjólfur og 3-0 Höttur og þá þori ég að fullyrða þetta sé komið þegar að mínúta er eftir að leiknum. Þetta gerði Eyjó frábærlega, það er oft þegar markmennir koma á fullu út á móti þá er bara einfaldlega þetta að pikka boltanum fram hjá honum rétt eins og þegar varnarmaður keyrir í því á fullu. Gerir þetta virkilega vel. Mikil yfirvegun í færinu. Þetta sér maður bara hjá góðum markaskorurum. Já, ég held að þetta sé sanngjarn sigur að lokum hjá Hetti. Þeir hafa spilað þennan leik virkilega vel. Fengið fleiri sénsa en markmaður Þróttar hefur haldið þeim inn í leiknum mjög lengi. En kom engum vörnum við þarna og því fer sem fer. Við erum á gamansamt að sjá að Höttur þeir eru ekkert hættir, þeir vilja sjálfsög skora fleiri mörk. Maður vil alltaf skora fleiri mörk. Það sé alveg eðlilegt. Spurning hvort að þeir náu einu, þetta er sennilega síðasta tækifæri leiksins á að
fer hver að vera síðastur að setja marksett á leikinn. Tómas leggur hann einfallega bara tilbaka og þá hugsa ég að við förum að fá endi í þennan leik. Hér flautar dómarinn til leiksloka. 3-0 sigur Hattar á Þrótti Vogum staðfestur. Innilega til hamingju með þetta, drengir. Já, komið sæl og verið velkomin til leiks á leik Grindavíkur og Hamars í fórkeppni CD-keppnar, sem sagt Síle og Danmerkur. Svona fórkeppnisriðill hér fyrsta daginn og 2 efstu lið fara áfram fara í Síle-deildina meðan að 2 neðri í riðlinu fara í dönsku deildina. Grindavík leika hér í sínum gulubúningum á meðan að Hamar í þeim bláu. 2 hörkulið hér að mætast. Aðeins var að bæta í vind hérna á Akureyri. Í þessari rjóma blíðu hérna. Hitinn er góður og við fögnum eiginlega bara vindinum aðeins til að kæla strákarna niður. Hér eru Hamarsmenn með boltann en Grindvíkingar vinnan og svona nánast ég held að hugsa að þetta verði kraftmikill leikur. Það verður spilað á hörku. Hamarsmenn hérna alltaf að lyfta boltanum fram, finnur framherjan í fætur sem getur snúið út til hægri. Nú tími til að sækja hratt 3 á móti 3 og þetta er flott móttaka. Hvað gerir hann? Setti boltan lengra og þetta er frábærlega klárað að mínu mati, en vel varið markmann Larsson alltaf að setja hann niðri í fjær. Virkilega góð hugmynd, en virkilega vel varið á markmanni Grindavíkur. Hér Hamarsmenn tekið stutt, farið yfir á teginn og hér er skoti og það er mark
Hamar að komast hér yfir gegn Grindvíkingum strax í byrjun leiks. Það var ekki 2 mínútur liðin á leiknum þegar að þetta mark kemur. Og nú leið Grindvíkinga sigrinum orðin aðeins erfiðari, en þó allt hægt í þessu. Þess mátti gaman skita að Grindvíkingar urðu mitt ennett mótsmeistarar í fyrra á síðasta ári. Ekki alveg viss hvernig Hamarsmönnum farnaðist í fyrra, ég ekki alveg með það á hreinu, en þeir að byrja þetta mót af miklum krafti. Og hér þeir komin í mikla pressu, Grindvíkingar. Þeir ná samt að losa hana, gera það vel, en þessi beint á bláklæddan leikmann. Hér sendi ekki gegn, góð hugmynd, hann fær hins vegar boltan aftur, getur hann komið aftur. Markmaður, ég sé að markmaður Hamars að koma langt út á móti, hann ætlaði að mæta þessu. Já, Manuel Neuer í markinu sennilega, fljótur út á móti. Spila sem svona sópari. Hér verið að sækja boltan yfir á næsta völl, svo Grindvíkingar geti tekið sitt innspark. Fljótur að spila eftir hann kemur tilbaka, færa boltan hérna, og nú skotfæri, kemur hörku skot og kraftur í þessu, en rétt yfir markið. Það nú eitthvað af þessi sungið í samskiptunum. Spurning hvaða lag hann sungið. Og hér hins vegar Hamsmenn, þeir fljótir að koma sér fram. Já, boltinn aðeins á milli liðanna á kantinum og enda með innsparki Grindvíkinga. Grindjánarnir. Eða þetta jafnvel bara aukaspyrna? Já, mér sýnist þetta var aukaspyrna. Ég sá ekki á hvað var dæmt, en já, hérna fallegt að sjá þjálfari Hamars aðstoðaði Grindvíkinginn. Hann var náttúrulega ekki sparka boltanum þegar hann á ferð, og vindurinn var aðeins að hafa áhrif og hann bara stoppaði boltan, hélt honum rétt áður en hann gat skotið. Gaman að sjá. Hér að koma færi, boltinn á teiginn, en ná að hreinsa hann í horn. Boltinn í burtu, við getum að bíða aðeins eftir honum. Við ættum að njóta útsýnisins bara aðeins á meðan. Fallegt að horfa hérna yfir svæðið. Hér alltaf verið tilbúið, kemur Hotmaður stutt. Hefði ekki getað skotið fyrsta fyrir yfir á vinstri. Að leita skotinu, tekur skotið, verjið hérna varnarmaður Grindvíkinga. Þá ætla þeir að sækja hratt, en vel lesið og þeir bæja hættunni frá í bili. Það svo oft með þetta á þessum velli að það alltaf snúið vörn í sókn alveg leið með því að sparka boltanum fram. Sjá hérna Neuerinn í markinu, hann alveg klár hérna lengst utan teig. Tekur svo þennan upp með höndum. Hann boltinn einhverja að kalla eftir hendi, en boltinn nú bara á línunni. Kemur miðjumaður á móti, fær hann, engin press á honum, en Sindi klikkar óheppinn að það. Hér langur og hár boltinn á teiginn, Hamar skallar þetta frá. Hafsteinsson hérna, flegiferð. Hér faraði 2 niður, dæmt á hvorugan. Og hér Grindvíkingar komnir í fína sókn, 3-2, þeir fara báðir niður hérna, markmann út á móti, boltinn, en það fyrir hliðarnetið og hér liggja þeir 2 eftir og sennilega þarf nú að stoppa leikinn og huga að þeim.
Sá nú ekki alveg nógu vel hvað gerðist eða hvað olli þessu. Eitthvað samstuð. Já. Það er vonandi að sjá að þeir standi nú fljótt á fætur og þeim er kannski skipt út á og svo koma þeir fljótt aftur inn á. Já, ætli Hamar ekki bara markspyrnu núna þegar að rétt rúmlega 4 mínútur eru eftir að þessum fyrri hálfleik. 2/3 búnir fyrir starffræðingana. Grindvíkingar voru fljótir að vinna bolta núna. Við sjáum það strax bara á þessum fyrri hálfleik eftir. Það verður gríðarlega jafn og spennandi leikur sem að gæti ráðist bara á síðustu mínútunum. Já, boltinn komið tilbaka. Já, geta einfallega að spila hann tilbaka. Og hér á að koma langur bolti inn á teiginn. Hann vel með á nótunum, ég veit ekki hvort þetta var einfallega bara skot. Stendur auðvitað aldrei framalega í markinu. Ég veit ekki hvort hann hafi séð það og ætlaði að lyfta yfir hann. Alls ekki galin tilraun. Og Hamar hérna að færa boltan vel á milli sín. Já, og þarna snertingin ekki alveg nógu öflug. Laglega að spila hérna á Grindvíkingum og leita yfir. Gott spil hérna og nú erum við menn á teignum, hann er með 2 inn á teig. Hvað getur hann gert? Kemur á boltanum fyrir, hann gerir það. Og þessi Björgun er góð þannig að varnarmanni Hamar setur bolta rétt fram hjá munna litlu hann er með þess að setja hann í eigin mark en gerði þetta frábærlega. Ef hann hefði ekki hitt boltan þá hefðu 2 Grindvíkingar bakveðan sem hefðu mjög sennilega skorað. En Grindavík fær hér hornspyrnu á stórhættulegum stað. Boltinn inn á teiginn en þeir hreinsa burt. Boltinn aftur inn. Hvað verður hérna? Dettur niður. Einhverja kall eftir hendi, ekkert svoleiðis þarna. Fer hérna 1 og 1, gerir þetta vel. Nú getur hann komið boltanum til teiginn, gerir það. Hér er skotið, en varið. Já, innspark sem Hamar eiga. Spurning geta Grindvíkingar jafnað hér fyrir lok fyrri hálfleiks. Það væri sterkt að fara þannig inn í hálfleikinn en það er eins og Hamar sem er hér með boltan og fá hér innspark. Hatta munaði minnstu, bjargaði á síðustu stundu. Hér fyrir niður, það er ekkert á þetta en stertingin hann að sveik Grindvíkingin sem að spila hann með tilbaka og lifta hann svo eitthvað áleiðis fram völlin.
Hér geta Hamar skorað fyrir lok fyrirháleiks. Hann kominn í færi, skoti en það vel varið. Ein hornspyrna og svo hálfleikur að öllu líkindum. Bolti fer í gegnum allan pakkan og þá en dómari leiksins virðist bara að bíða eftir að bolti komið tilbaka. Hann búinn að stinga flautinu upp í sig. Og hér hann bara lætur leikinn halda áfram. Hann vill bara spila meira, eðlilega. Við viljum halda þess að ég skemmtum gangandi enda hörku leikur sem hér í gangi. En nú flautar hann og það kominn hálfleikur. Staðan 1-0 fyrir Hamar í hálfleik. Þá alltaf að vera klárt fyrir síðari hálfleikinn. Það Hamar sem að hefur leik og þeir eru hér í forystunni. Boltanum hérna að spila upp kantinu, frábær snúningur, sækir hérna á 3-2, getur gott færi, það skotið, það frábær markvarsla enn og aftur. Og þessi bolti bara farin út fyrir. Sævar Breki fljótur að byrja. Hér dæmd aukaspyrna. Grindavík með aukaspyrnu á stór hættulegum stað. Kemur spyrnan rétt yfir markið. Þarna koma Grindvíkingar, spila þetta uppvöllin. Þetta laglegt, nú þeir margir í sókninni, geta nýtt sér þetta. Síðasti varnarmaður Hamars kemur boltanum frá. Þetta mun fara alveg að síðustu mínútunni, síðasta sparkinu jafnvel. Gríðarleg spenna í þessu leik. Hamarsmenn ættu að vita það að þó við séu 1-0 yfir þá kálið ekki sopið þó Össurinn sé komið. Þeir verða einfaldlega að halda dampi.
Hér, Grindvíkingar komast inn í hennar bolta. Og hættuleg sókn hérna. Með rétt missir þessu bolta. Hann var ekki að gemma hérna 3 á móti 2. Flott sending í gegn. Við erum komin í færi og það kemur skotið en það er frábær markvörsla. En þeir ná boltanum aftur og þetta skot er framhjá markinu. Þetta var góð sókn. Þarna var Hamar óopnir og töfald ekki fórustuna sína. Langubolti hérna, framvöllin. Lætur hann boppi yfir sig en varnarmann Hamars klár fyrir aftan. Hér Grindvíkingar, flottur kraftur að nýjónum. Hann er með 2 með sín á teignum og fer hér niður og það er aukaspyrna á vítateigshorninu. Já, það er aldrei að vita að maður gerist eitthvað hér núna. Þetta er á góðum stað fyrir örfættan spyrnumann. Hann vill fá þennan bolta inn í átt að markinu. Kemur spyrnan og þessi fer að varnarmanni og í lúkurnar á markmanni Hamars. Spilur hann fram hana og svertingin sveik hann aðeins hana eins og gengur og gerist. Langubolt hérna fram. Grindvíkingar. Hættulegur sókn. Leggja hann tilbaka, það kemur mikil press í baki á honum. Frábær pressa þarna en góður rólegur undir pressunni, var ekki að stressa sig þarna. Og hér, þessi sendi góð föst í gegn. Tíminn vinnur með leikmönnum Hamars. Og hér eru Grindvíkingar að sleppa í gegn og sendingin og hann er 1 fyrir opn marki. Hann getur ekki annað en skorað. Hann fær allan tíman í heiminum og Grindavík jafna leikinn hér þegar 17 mínútur eru búnar að leiknum. Já, dömur mínar og herrar, það er orðið jafnt hjá okkur hér í þessum æsi spennandi leik. Grindvíkingar búin að byrja þennan síðara hálfleik frábærlega og hafa ógnað með hraða sínum og krafti og hafa uppskorið mark. Eftir því rétt rúmar 6 mínútur til stefnu og ég trúi ekki öðru en að við munum fá fleiri mörk innan leik. Þessi leikur endar ekki með jafntefli, get ég sagt ykkur. Hér Hamar, þeir ætla að svara strax en Grindvíkingar vinna boltann og nú geta þeir sótt hratt. Koma hér á fleygiferð. Spila hann þessu mildsinn. Óöppin hann að bolti fer undir hann. Grindvíkingar komast inn í þetta. Og flott vörðan á leikmanni Hamars, varnarmanni Hamars. Kemur boltanum upp völlinn og getur Hamars svara núna. Spurning fleygiferðina inn á teginn. Nær ekki skotir, frábær snúningur en vel varið þarna. Gerði frábærlega með þessu snúning. Svo Grindvíkingar einspark hérna. Sæðubreki, spila hann tilbaka. Hörku skallið hann upp öllin. Og hér hvað er að gerast hérna? Ég færi, sendi bolta fyrir markið en það var enginn með Grindvíkingur.
Grindvíkingar hérna, Freyfell aðeins haldið í hann, áfram með leikinn, hagnaður. Grindvíkingar aðeins að hægja hann á sókninni sinni. Kannski var aðeins örlítið beinskiptari. Flottur snúningur þarna. 4 gegn 1 og sendingin til hliðar og það er skotið en enn og aftur veran í markinu. Hann ætlar ekki að hleypa fleiri mörkum inn í þessum leik. Nú kemur athyglisverð tækling á aðeins og seinni þessa tæklingu. Liggur hérna leikmaður Hamars eftir að þetta var ekki falleg tækling en enda leikmaður sem að átti þessi tæklingu kemur út af smá kælingu sýnst að vera Martin sem ætlar að taka þessa spyrnu hérna örfættur boltinn að sjálfsögðu fíkur á stað boltinn vill ekki láta sparka í sig og sparka nóg í hann í dag þetta er orðið vont og komið gott spyrnan í varnarvegginn einungis 3 mínútur eftir þessu leik hljótum að fá hér sigurmark mikið barátta hérna um boltann þetta er spilna bolta langt upp kemst ekki yfir fyrsta varnarmann auka spilna hér sem Grindvíkingar eiga og ætlar að koma boltanum inn á teiginn það fyrir hver að vera síðastur að skora í þessum leik gefa sér góðan tími í þetta en það er verið að reyma skó hjá liðsfélaga sínum hann er ekkert að stressa sig nú er búið að reyma skóna kemur spilnan í varnarvegginn boltinn að setja hann aftur sín á teiginn hver er undir þetta, ég held að þetta sé markspyrna bara mér sýnist Hamar ætla bara að sparka fram stysta leiðinu upp völlinn er beinleið og hér er boltinn upp þessi fyrir alla leið aftur á markmann Grindavíkur sem að sparka fram völlinn þegar boltinn yfir varnarmann stígur hann vel út fram inn hana og er að koma sér í færið leggur hann til hliðar hvað gerist núna? Markmann er út á móti eins og Manuel Neuer eins og ég sagði í byrjun út á móti lokar ekki séns að skora frábært útlöp þarna og ég held að þetta gæti hafa verið síðasta tækifæri leiksins þó við eigum smá tíma eftir Grindvíkingar hérna með boltann verið að koma honum fyrir markið gengur ekki og hér er bara baráttu boltann sem endar með því að Hamar á þetta einspark tekur smá tíma að ná í þennan bolta og sekúndunar þær tefa niður og ég ætla eiginlega ekki að trúa því að þessi leikur endur í jafntefli en þó þvílík skemmtun sem hann hefur verið 2 hörku góð lið og kannski einfaldlega bara sanngjarnt að vissu leyti þó að
Hamar hefur svo sannlega fengið færi til að skora og hér er flautað til leiksloka. Strákunni vilja þó ennþá spila, jú, nú eru þeir stopp. Já, sjálfsögðu vilja þeir halda áfram að spila en 1-1 hér í hörkuleik Grindavíkur og Hamars í forkeppni CD Kennar. Jæja, þá höldum við áfram. Við erum áfram í forkeppni Chile og dönsku deildarinnar. Það er lið IA og Breiðablik sem mætast. Ég er með lið Breiðablik hérna með mér en reyna að fara hérna yfir það. Fyrsta tækifæri. Blikarnir eru hérna í hálfleiklegri sókn, gengur ekki. En lið Breiðabliks er þannig skipað Andri Geir er markmaður nr. 1, Birgir Eli er nr. 2, Bjarki Páll nr. 11, Erik Breki nr. 3, Magni Guðgeir nr. 31, Daniel Þóri nr. 7, Ólafur Fannar nr. 17, Jói Ernir nr. 23 og Magnús Ingi nr. 35. Hotspilna hérna yfir allan bakkan. Ég heldur boltanum. Kemur hérna á markið. Innspark sem Blikarnir eiga. En Skagamenn unnu boltan, koma hérna í sókn. Að reyna að þræða hann í gegn, gengur ekki. Halda boltanum áfram en boltinn hann endar hjá markverði Blika sem bara kemur hann beint í spil. En Skagamenn hérna skot hérna á löngu færi sem lekur inn og Skagamenn komnir í 1-0 eftir 2 mínútna leik. Ég er nú ekki viss að þetta hafi endilega verið ætlunin en boltinn endaði í netinu. Koma sér í gegnum varnarpakka Skagamanna. Gengur ekki þessu sinni. Eða hvað? Kemur skot en það er fram hjá markinu.
Skagamenn senda hérna boltan stutt úr markinu, ná að leysa þetta vel. Koma inn í hörkusókn. Mikið pláss kemur hún inn í, en aðeins fyrir aftan samherja hana og Blikarnir stoppa þetta. Skagamenn vinna boltan strax aftur. Komin inn í teginn. Látlaus sókn Skagamenn núna, enda með sendingunni í teginn. Aðeins og hátt hana. Þurfti 2 centimetra. Koma Blikarnir, reyna skemmtilegu snúningur þarna, kemur boltanum í spil. Óöppin þarna með sendinguna. Innsparki hérna hjá Blikum. Skagamenn sem fyrr stoppa þetta og geta komið í hraðasókn hérna. Reyna að skipta honum hérna yfir en aðeins og fastur. Magni leyfir boltan bara að fara út af. Markspyrna. Þarna vill Andri Geir fá smá hreyfingu á sína menn. Finnur hérna Magna sem lendi í smá vandræðum. Skagamenn eiga þetta, ég held að þetta sé rétt. Kemur hérna bara með skotið, boltinn í hendunum á Andra Geir, kastar honum langt inn á fljótur að koma honum í leik, kastar honum langt. Þessi var aðeins og erfið sending hana. Koma Blikarnir, reyna að finna samherja þarna en Skagamenn eru þéttir tilbaka. Koma síðan með eitt langan. Heldur boltanum inn á. En Blikarnir ná honum. Getur hann komið í sókn. Já, róið þetta aðeins. Koma svo aftur upp hægri. Stöðvaðir sem fyrr. Er hérna með mikið pláss, næri ekki að setja hann almennilega fyrir sig en ennþá með boltan. Svo bara skotið hann allt í lagi að reyna þetta en boltinn í varnarmann og Skagamenn er að sleppa hérna einn með grænan. Andri Geir gerði þetta frábælega í markinu hana en hefur síðan Skagamaðurinn eitthvað lent á honum hana þegar hann náði að grípa hann í annarri tilraun. Þetta er vont. Sýnist Andri Geir vera að jafna sig. Þetta er vont en það venst. Kemur boltanum í leik hérna. Missir hann aðeins hérna frá sér. Skagamenn vinna hann. Kom bara í skotfæri. Setur hann yfir á vinstri. Ætlar að finna félagið sinna en það gengur ekki. En ennþá með boltan. Kemur hann núna inn í teginn. Ekki alveg að finna galopna færið Skagamenn. Flott spil hjá þeim. Tekur bara hörku skot hana aftur við Andri Geir. Hörku markvarsla hana. Boltinn er það inn á. Spila hérna, þetta er breytnastendingabolti en Blikarnir komast þarna
hana inn í þetta, geta sótt hratt. Skagamenn sem fyrr eru þéttir tilbaka. Hérna koma Blikarnir, nær ekki að þræða hann í gegn. Innspark sem Skagamenn eiga. Og rokið aðeins að færast í aukana hérna undir lok dags. Gerir leikmönnum pínu erfitt fyrir á köflum. Þarna var markvörður Skagamanna næstu því búinn að grípa boltann. Þarna kemur flott sending inn fyrir, ætlar að vippa honum að yfir, en Andri Geir bjargar þessu. Þetta hefði verið glæsilegt. Hellingaplássi hérna, en Skagamenn þetta endar í hornspyrnu, sýndist mér. Nú var Erik Breki að reyna að tróða sér upp hægra megin, gekk ekki alveg. Kemur sendingin hérna, Skagamenn skalla þetta frá. Koma sér skottfæri hérna, Blikar, gengur ekki. Flott þarna varnarvinna hjá Blikunum. Finnur félaga sinna hana, eða hvað, Erik? Nær að lauma boltanum inn. Gerir þetta harðfylgi Erik Breki. Gissurason gerði þetta vel. Opinn hérna Skagamenn. Daldið fram og tilbaka hérna núna. Boltinn hann upp í hornið en endar í innsparki. Þetta er rétt, þetta er bakgrinding. Hárrétt dæmt hjá Tóta Proppi á flautunni. Boltinn hefur engan áhuga að vera kjurr hérna í þessu roki. Tóti ætlar að tía þetta upp bara. Og boltinn yfir, opinn hana. Kemur hérna markspyrnan og þá flautar Tóti Proppi til loka fyrri hálfleiks, koma aftur eftir smástund.
Jæja, þá byrjar seinni hálfleikurinn hérna. Blikar sem byrja með boltan sínum grænu búningum. Reyna að skipta honum þarna yfir. Boltinn kominn langleiðin á öll 10 þarna, sýnist mér. Skagamenn hérna. Mikil barátta hérna. Skagamenn eiga einspark. Kemur boltanum þarna fyrir, hann lúrir á fjær. Hörku skot, þetta glæsileg markvarsla hjá Andra Geir. Tóti svo nú ekkert aðtöðar þetta sé rétt. Þarna Blikarnir aðeins og væru kærir. Það er skotið fram hjá. Aðeins og mikið kæruleysi þarna kannski. Aðeins að flýta sér. Sparkar hún aðeins lengra. Aftur vinna Skagamenn boltan. Skot í varnarmann og þá geta Blikar snúið vörn í sókn. Frábær sending hérna og hörku skot er glæsilega klárað. Það var Jói Ernir, frábær afgreiðsla. Vinstri fóturinn mundaður vel þarna, glæsilega gert. Og Blikar komnir í 2-1 þegar 14 mínútur slá á klukkuna. Nóg eftir af þessu fyrir mörk á báða bóa. Koma Blikarnir samt bara hérna aftur. En frábær vörn. Koma boltan með hérna upp kanalinn. En glæsilega unnið tilbaka hjá Magna. Og Andri Geir yfirvegaður á boltanum. Kemur hún fram. Það var Erik en stöðvaður. Mikil barátta hérna á miðunni. Það var að Skagamenn að reyna að þræða hann hérna, gengur upp en aðeins svo þung fyrsta snerting og Andri Geir velvakandi í markinu. Kastar hann hérna fljótur að koma honum í leik. Hann er aukaspinna, já. Ekki annað hægt en að dæma aukaspinnu hana. Bakgrinding segir Tóti og þá er það bara rétt. Því er ekkert að deila við dómarann hér. Ætlar að koma honum hérna upp. Hægra hornið, gekk ekki alveg upp. Boltinn aftur fyrir í markspyrnu. Kefur þetta, tekur á langan. Blikarnir að reyna síðan hérna langan. Jói absolutt kominn út fyrir endamörk. Markspyrna marki Skagamanna. Þá koma Skagamenn. Aðeins smá misskilningur hérna. Innspark. Blikarnir senda tilbaka. Magni reyna að koma honum fram. Skagamenn komast inn í þetta. En Blikarnir, þetta er bara ping-pong hérna fram og tilbaka. Skagamenn halda boltan, gera þetta vel hérna.
Þessari finstri hérna og hann finna smá pláss hérna, kemur hann inn í á fjær en hittir hann ekki nógu vel og Andri Geir vel vakandi í markinu og þá koma Blikarnir hinum megin en Skagamenn leysa þetta vel. Blikarnir komast inn í skotfæri eða hvað? Nei, standa vaktina vel hérna í Skagavörninni. Blikar vinna boltan aftur. Daniel. Skagamenn komið hérna hratt núna en hann má ekki við marknum. Magni kemur boltanum. Andri gerir þetta góð pressa hjá Skagamönnum en sleppa með þetta, Blikarnir. Það að setja hann upp miðjuna en Skagamenn komast inn í þetta. Komin í skotfæri bara. Skotið í markið. Þarna liggur. Sé nú ekki alveg hvað liggur. Hvort það sé Bjarki Páll. Hefur fengið eitthvað högg. Nei, það eru Ólafur Fannar. Fikk eitthvað högg hérna, fær smá pásu. Aftur koma Skagamenn hérna í þessa sendingu en Magni vel vakandi í vörninni. Hann sannarlega betri en enginn hann aftast, Magni. Boltinn hérna yfir allan pakkan. Gengur ekki í þetta skipti. 5 mínútur eftir á þessum leik. Skagamenn boltanum hérna inn í en Andri Geir vel vakandi. Daniel, hvað gerir hann? Fær hérna mann í bakið, nægir ekki sendingunni. Óefnir þarna Blikar. Skagamenn reyna að koma hann með þetta burtu gengur í annarri tilraun. Andri Geir. Hann er öruggur í markinu. Kastar hann hérna, það gengur, þetta ekki alveg að ganga hérna núna, þessar sendingar upp miðuna. Góður sprettur hérna á Danna sem reynir að þræða hérna Bjarka Pál í gegn, gekk ekki í þetta skipti en Blikar fá innspark. Langur boltinn yfir varnarmenn Skagamanna og Bjarki í kapphlaupi. Nær honum þarna en stöðvaður. 21 mínúta komin á klukkuna og því að 3 mínútur eftir. Blikarnir komnir hérna með skot. Það er varið. Annað skot, það er aftur varið og svo skotið yfir. Þetta var Erik. Þarna. Nær hann ekki alveg á markið þarna. Blikarnir að fá mikinn stuðning. Skagamenn setja hann hérna stuttan. Svo eitt langan. Gengur ekki, stöðaður þarna. Bjarki reyna að lyfta honum hana yfir. Endar í innsparki.
Boltinn fór alla leið yfir á völl 10 hérna á hinum endanum, sýndist mér. Þetta er bara tíminn sem vinnur með Blikum, 2 mínútur eftir. Kemur boltinn hérna aðeins og fastur. Út fyrir endamörk. Alheimsins, myndi einhverju segja. Það var ekki svo gott. Koma Skagamenn, þeir eru að flýta sér aðeins. Og mikil pressa hérna á Blikum, en skotfæri hérna neglir hún mamma. Magnús Ingi sýndist mér hörku skot og að vinn. Þessi endar í hornspyrnu, eins og Andri myndi segja, hornspyrna á stórhættulegum stað. Þeir eru fljótir að taka, þeir eru komin inn í teginn, skotfæri, en Andri Geir er búinn að vera eins og ég veit ekki hvað í markinu, vera allt nánast. Koma Blikarnir, Bjarki hægir á bara, gerir þetta vel. Nú þarf hann að koma honum inn í eða eitthvað, missar hann út af boltinn í markspyrnu. 1 mínúta eða hvað, neini, 20 sekúndur eftir. Skagamenn þurfa að koma boltanum hérna fram eða þeir ætla að skora. Blikarnir vinna hann hins vegar bara aftur og eru líklegri eða eitthvað er. Skemmtileg fótavinna hana. Og hann neglar hann bara fram og Blikar enda hennar leik með 2-1 sigri í CT forkeppninni. Jæja, þá hefst leikur í EF forkeppni Víkingur á móti Álftanes. Býst við hörku baráttu í þessum leik.
Víkingur byrjar hér með boltan. Þeir vinna boltan hérna hátt, en góð vörn hjá Álftanes. Þeir koma þér upp öll inn, þetta er glæsileg sending. Þetta er glæsilega gert, en frábærlega varið. Þetta er glæsilega gert hjá Víking. Þá er það Álftanes sem eiga hér innspark að ég held. Já. Já, þetta fór ekki langt en þeir fá annan séns. Já, þeir koma hérna, þetta er flott sending. Þetta er glæsilega gert. Kemur boltinn fyrir og þetta er stöngin. Og Víkingur kemur þessu bolta í burtu í bili. Þessi leikur fer vel á stað hjá okkur. Þetta er vel gert hjá Álftanes en hann kingsar boltan hann aðeins þegar hann ætlar að munda skotfótinn. Og þá geta Víkingar, nei, þetta er góð vörn. Þá kemur bara skotið en þetta er yfir. Það er markspyrna hérna frá marki Víking Reykjavíkur. Kemur útsparkið. Sendir hann inn á miðjun. Þeir komast inn í hennan Álftanes og það kemur bara annað skot en þetta er vel gert hjá markmanni Víkings. Koma Álftanesingar hérna inn með bolta fyrir en þessi er rétt yfir markið. Álftanes á hér innspark og já, góð pressa hjá Álftanesi. Og boltinn er hérna í horninu. Hvað gerir hann? Hann tekur sprettinn. Hann heldur honum inn á þetta er vel gert. Já, þetta er flott gert en enn og aftur glæsileg vörn hjá Víking Reykjavík. En pressan skilar sér hjá Álftanesi. Hvað kemur upp úr þessu? Já. Eins góður varnarleikur hjá Álftanesi hérna. Hvað gerist hérna? Já, þeir halda þessum inn á. Það er góður varnarleikur hjá Víking Reykjavík eins og er. Hvað kemur hérna? Þetta er erfið sending en góð hugmynd samt sem áður. En hérna er hann að sleppa í gegn og þessi er rétt fram hjá markinu. Það mátti ekki miklu muna þarna. Þetta er rosalegur fyrri hálfleikur sem við erum að fá hérna.
Og hér kemur Álftanes en frábær varnarleikur hjá Víking Reykjavík. Já. Hérna, já, góður varnarleikur hérna. Þetta vel gert hjá Álftanesingu, þeir prjóna sig hérna í gegnum vörnina. Hvað komast þið langt með þetta? Þetta skoti en þetta rétt fram hjá. Víkingur Reykjavík á hér markspyrnu þegar 6 mínútur eru búnar á þessum leik. Hér kemur enn og aftur glæsileg vörn hjá Víking Reykjavík. Glæsileg pressa hérna hjá Víking Reykjavík á eftirstu línu Álftanesar en þeir leysa vel úr þessu. Hann kemur hérna með boltan, rekur hann upp völlinn. Hann er ennþá með hann. Þetta vel gert. Hvað kemur hérna? Á, frábær vörn. Og þá koma Víkingur í sóknar, glæsileg vörn hjá Álftanesi. Þeir eru að gera þetta vel. Þetta vel gert hjá báðum liðum. Kemur hérna með boltan upp. Þetta flott sending, reynir að færa hann yfir. Kemur hérna pressan á Víkinga. Hérna kemur skotið en já, þetta vel gert hjá markmanni Víkings. Og hann fljótur að koma boltanum fram hérna. Já, þetta glæsilega gert hjá Víking Reykjavík. Og hérna, já, flott vörn enn og aftur. En hérna kemur Álftanes með hraðasókn sem að endar með enn og aftur góðum varnarleik. Þá kemur Víkingur Reykjavík en þeir missa boltana aðeins svo langt frá sér. Þetta hérna kemur Álftanes. Já, fín varnarleikur enn og aftur, þetta ótrúlegt. En hér kemur frábær sending en hvað að gerast? Já, hann fær pressa á sig. Hann missir boltan. Boltinn helst hérna inn á og það baráttu boltan. En hér búið að dæma. Búið að dæma brot hérna á Víking Reykjavík. Sýndist þetta að vera rétt. Spila hérna frá fyrsta manni en síðan kemur hérna sending fram völlin sem ratar ekki á samherja. Hérna komast Álftanes inn í boltan og stórhættulegt að kemur sending skot og þessi rétt fram hjá markinu. Tvær og hálf mínúta eftir hér að fyrri hálfleik og staðan hjá okkur ennþá 0-0. Góða varnir báðum megin. Hér á Álftanes innspark.
Já, hérna er smá hætta á ferðum en frábærlega gert hérna hjá leikmanni 10 hjá Álftanesi. Vörnin að skína í gegn hjá báðum liðum hérna í þessum leik. Víkingur Reykjavík á hér innspark á vallarhelmingi Álftanesar. Það kemur smá boltinn á völlinn á hinum vellinum. Sjáum hvað gerist hér. Já. Hérna vinnur Víkingur Reykjavík boltan. Þetta gæti skapa hættu. Kemur boltinn hérna fyrir en hann er skallaður í burtu. Hér kemur boltinn fram en er lokað á þetta Víking Reykjavíkur. Já, herru, já, Víkingur Reykjavík vinnur 2-1. Hvað gerir hann hér? Sýnist þeir vera að fá hotn hérna Víkingur Reykjavík þegar að einungis 30 sekúndur eru eftir þessu leik. Það er spurning hvort þeir geti gert eitthvað með þetta. Kemur sendingin hérna en flott vörn aftur en þeir fá annan sjens eða hvað? Já, hvað, þarna Víkingur Reykjavík, þetta var stórhættulegt. Þá er kominn hálfleikur hér hjá okkur þessum 4 leik. Hér er seinni hálfleikur byrjaður hjá okkur aftur. Spurning hvort við fáum eitthvað mörk inn á seinni hálfleik. Bæði lið vel yfirveguð. En það kemur Víkingur Reykjavíkur upp völlinn. En það kemur sending en missir að honum. Sparkið á góðu varnarleikur hjá Víkingur Reykjavík. En hér er hætta á ferðum en glæsileg vörn. Þetta er glæsileg vörn hjá báðum liðum. Erfitt að finna glufur og loka sendinguna hér. Sjáum baráttuna hérna, þetta er gaman að sjá.
innspark hér sem Víkingur eiga. Hann hefur nægan tíma hérna, kemur pressan en flott barátta hérna, hérna kemur sendingun upp í horni. Þetta glæsilega gert hjá þeim en þeir komast fyrir sendinguna hér. Kemur sendingin hérna fram, hann kemst í boltan en hann kemst á milli. Þetta er vel gert og hér missir hann leikmaður 13 boltan út af. Álftanes á innspark. Hér kemur Álftanes en hann fer hérna spurning með brot, sá það ekki almennilega en áfram með leikinn. En hér er hægt á ferðum Víkingur Reykjavík og þeir skora! Glæsileg sókn hjá Víking Reykjavík. Þetta er flott mark. En það er nóg eftir þessu leik fyrir Álftanes. Nóg eftir. Nægur tími fyrir 1-2 mörk hjá liðunum. Sjáið sprettin hérna, þetta er frábær sprettur og glæsilega gert hjá markmanni Víkings Reykjavík. Hér eiga þeir hornspyrnu, spurning hvort þeir geta skapað sér eitthvað úr þessari hornspyrnu. Sjá hvað gerist hér, hér kemur hornspyrnan. Og hér á þeir halda boltanum inn á Álftanes og hér kemur sendingin en frábær vörn og Víkingur Reykjavík kemur boltanum í burtu en pressan heldur áfram hjá Álftanes. Kemur álítið sókn, boltinn út af hér. Álftanes á hér innspark. Hér kemur innsparkið og þetta er hann rétt missir þarna á boltanum en sóknin heldur áfram og hér kemur skotið en hæga framhjá. Kemur flottur varnarleikur hjá Víking Reykjavík. Já, glæsileg vörn. Sá ekki hvað gerðist þarna, misti að því. Hér kemur álitleg sókn aftur hjá Álftanes. Já, þetta er frábærlega gert. Hvað gerist hér? Glæsileg vörn en frábær pressa hjá Álftanesi. Spurning hvað gerist hér? Hér kemur skotið og að varnarmanni, glæsilega gert hjá markmannum en þetta er ekki búið. Þetta er frábærlega gert bæði hjá vörn og markmanni Víking Reykjavíks. Og hér kemur Víkingur Reykjavík upp í skyndisókn. Já, þetta er flott vörn en þetta er flott gert hjá báðum liðum.
5,5 mínútur hér eftir að þessum spennandi leik. Ég finn það á mér að við fáum 1 mark í leik í viðbót. Það er spurning hvorum megin það kemur. Spurning hvað gerist hér. Víkingur á innspark og kemur hérna með boltan alveg yfir. Þetta er skotfæri. Þeir eru að fá víti. Víkingur Reykjavík er að fá víti hérna þegar að 5 mínútur eru eftir þessa leik. Geta tvöfalda fórystu sína hér. Hér kemur vítaspyrnan. Þetta er varið. Glæsileg markvarsla hér hjá markmanni Álftanesa. Glæsilega varið. Veran í horn. Það er spurning hvort að þetta kveik mista hjá Álftanesi. Hér koma þær í hraðasókn. Það er spurning hvað gerist hér. Flottu varnarleikur en hann heldur samt. Boltinn fellur fyrir hann og endar hjá markmanninum, en það er búið að dæma brot. Já. Búið að dæma brot á Álftanes þarna. Hann kemur með bolta fram. Vel gert hjá varnarmönnum Álftanesar. Hvað er að gerast hérna? Já. Varnarmenn Víkings hreinsa þetta inn spark. Já, hann sparkar hér og þeir fá hornspyrnu. Álftanes fær hornspyrnu. Er að einungis 3 mínútur eru eftir þessum leik. Þetta er æsi spennandi lokakafli sem við fáum hérna. Kemur boltinn fyrir en Víkingur Reykjavík kemur þessum bolta burtu. Álftanes kemur með boltan hérna upp. Frábær vörn á Víking Reykjavík, en sýnist pressa vera að þyngjast aðeins. Það er spurning hvort þeir fái auka kraft úr þessari vítaspyrnu sem eru vörðuð hana. Hann er kominn með skotið en þessi er yfir markið. Tíminn hérna vinnur með Víking Reykjavík. En við sjáum hvað gerist. En þá smá tími til stefnu fyrir Álftanes að jafna hennar leik. Hann kemur innsparkið og langur bolti fram frá Víking Reykjavík. Hann er sloppinn í gegn. En frábær varnarleikur, en hann vinnur hann aftur. En þessi endar hjá markmanni Álftanesar. Þetta var flott sókn á Víking Reykjavík. Hér kemur aftur á móti Álftanes. Spurning hvort að hvað gerist þarna. Við sýnst að vera að dæma bara innspark. Já. Þetta er búið að vera leikur nánast stál í stál. Rosa spenna hérna.
hálf mínúta eftir, við skulum sjá hvort Álftanes hafi smá kraft og eina sókn í viðbót eða hvað gerist. Sjá hér. Þeir þurfa að fara að koma boltanum fram ef eitthvað á að gerast. Hér kemur sendingin og spurning hvort hann á að sleppa hér í gegn. Flottur varnarleikur hjá Álftanesi. Og hér flautar hann af. Víkingur Reykjavík vinna hennar leik 1-0. Frábær frammistaða hjá báðum liðum aftur á móti. Jæja, hér hefst leikur í EF forkeppni Þór á móti IA. Hér er alltaf verið tilbúið til þess að flauta leikinn á. Hér er verið að heilsa áhorfendum og hafa gaman að þessu. Sýnist Þórsarar byrja hér með boltan. Hér flautar dómarinn leikinn á. Þeir fara á stað hjá okkur. Sýnist Þórsarar ætla að mæta hátt á völlinn hér í byrjun leiks. Já, hann bjargar svo frá hotspitun sínist með markmaður Skagamanna. En hér kemur skotið frá Þórsarum, en það er framhjá.
þetta stutt og spila frá fyrsta manni en hér kemur í að langur bolti fram. Það er spurning hvort hann nái þessum. Sýnist hann hafa náð þessum. Það gæti skapað einhverja hættu. Hvað gerist hér? Já, fyrsta mark leiksins er komið. Það er Skagamanna. Glæsileg sókn frá A til Ö. Glæsilega gert hjá IA. En það er nóg eftir að þessum leik. Það getur ennþá allt gerst hér hjá okkur. Þeir eiga hérna innspark í að fara upp öllin en hann missi boltan aðeins frá sér. Þórsar að komast inn í þetta og hér kemur hreinlega bara skot en þessi leikur framhjá. Já, þessi leikur fer heldur betur vel á stað hjá okkur hér. Hér kemur langur bolti fram hjá IA en þetta er flott vörn hjá Þórsurum en IA-menn pressa hátt og vinna boltan. Kemur með sendinguna hérna. Þetta gæti orðið stórhættuleg sókn en flottu varnarleikur hérna hjá Þórsurum. Kemur sendingi hérna fram. Já, þetta er vel gert hjá Þórsurum. Hvað gerist hér? Flott markvarsla hjá markmanni IA. Og hér kemur boltinn fram. Hann er á hörkuspretti eftir þessu bolta. Hann nær þessum bolta og kemst fram hjá fyrsta varnarmanni og kemur með skoti en þetta er fram hjá. Markspyrna frá Marki Þórs. Útspjarki, flott sending. Halda boltanum hérna aðeins innan liðsins Þórsarar. Þetta er vel gert. Hér kemur sending örlítið og langur og IA kemst inn í þennan bolta. Og já, hér kemur enn einn sókn hjá Skagarmönnum. Þeir halda ennþá boltanum. Hér hann kom bara í skotfæri með skoti en þetta er rétt fram hjá. Þetta var ágætis skottilraun. Hví ekki að láta vaða á þessu færi, segi ég. Já, ég býst ekki við neinu öðru heldur en að þetta verði hörku viðureign milli þessara flottu liða. Hér er útspark frá Marki Þórs og þeir spila hér frá fyrsta manni. Þetta er flott en glæsileg pressa hjá Skagamönnum. Vinna boltan hátt upp á vellinum. Hér gæti skapast hætta. Hvað gerir hann? Kemur sendinguna fyrir og þetta er skotið en það er fram hjá. Þetta var flott sókn hér hjá Skagamönnum. Þetta er spurning á, þetta er glæsilega vari hjá markmanni Þórs en hér kemur skotið og þessi lekurinn. Já, 2-0 fyrir Skagamönnum hér á 7. mínútu leiksins.
En eins og ég segi, nóg eftir að fótbolta hér í þessu leik. Það er bara upp og áfram. Eintóm skemmtun hér hjá okkur í dag. Hér vinna Þórsara boltan, koma honum fram, en það er svo langur bolti fyrir leikmann 7. En flott pressa hjá Þórsurum, en þeir missa hér boltan. Skagamenn komnir hér. Þeir eru 2 á móti markmanni. Hvað gera þeir hér? Þeir skjóta, þetta er mark. Já, Skagamenn bæta í. Staðan hér orðin 3-0 eftir 7 mínútna leik. En hér er þetta að fara í gang, Þórsarar, þetta er glæsilega gert hjá honum, það kemur í skoti, þessi er inni, já, þetta er glæsilega gert hjá Þórsarum og þeir minnka hér strax muninn. Já, markaleikur hér, 4 mörk komin á 7,5 mínútu. Skulum bara vona að þetta haldist svona markaleikur. Flott lið hér að mætast. Flott pressa hérna hjá báðum liðum. Boltinn endar hjá Skagamönnum og kemur boltanum hérna út til hægri, en hann missar örlítið og langt frá sér. Já, flott sending hérna inn fyrir vörnina og Skagamenn komnir í aðra álitlega sókn, en hann missir boltan hann aðeins frá sér og endar í lúkunum á markmanni Þórs. Þórsara komnir þetta 4-3, þetta er flott sending. Já, sendingin kemur hérna yfir, hann er í skotfærinu, en frábær vörn, en hann dettur fyrir hann aftur og þessi er framhjá. Flott sókn hjá Þórsurum, en frábær vörn Skagamanna. Já, tíminn vinnur hérna aðeins með Skagamönnum, en nóg eftir á þessum leik. Já, þeir halda áfram að spila boltanum úr á öftustu línu og vinna sér upp völlin, þannig hörku barátta hérna. Sýnist Þórsara eiga þennan bolta, þannig að þetta er flott barátta hjá báðum liðum. Og hér kemur Þór í frábæra sókn, en þeir bjarga þessu í bili, þeir vinna hann aftur. Glæsilega gert hjá markmanni Ía, hann hirðir boltan á honum. Og hér kemur langur bolti, en þessi endar hjá markmanni Þórs. Hann kemur hérna með bolta fram, flott sending eða hvað. Já, nei, hann heldur þessum ekki inn á. Já, hér innspark. Flott pressa hjá Þórsurum, en þeir ná að leysa úr sér í bili en missa hér boltan. Skagamenn vinna boltan hérna á ofalega vellinum. Þetta er ekki aukaspyrna. Jú. Dæmir hér aukaspyrnu. Spurning hvort hann láti ekki bara vaða að koma hennan inn í. Skagamenn búnir að fylla teiginn. Kemur spyrnan hér og á, þeir koma þessi hól Þórsarar. Frábærlega gert. Skulum sjá hvað gerist hér í þessu horni.
Árni kemur hér svo örlítið á hár hér fyrir skamenn og fer út í markspyrnu eða hvað, sé þetta ekki almennilega. Nei, sýnist þetta að vera bara innspark sem Þórsarar eiga, koma honum fram völlinn. Þetta er flott spila hjá Þór. Já, frábærlega spila hjá Þór hér en ábær vörn hjá Skagamönnum. Og hér fer boltinn upp í loft og alvöru darradans hérna. Þórsarar halda boltinum hér en kemur erfið sending. Aftur á móti koma Skagamenn hérna í flotta skyndisókn. Spurning hvað gerist hér. Já, það er kominn hálfleikur hér. Seinni hálfleikur er hér að byrja. Að byrja hérna með boltann í seinni hálfleik og þeir gera þetta miklu krafti. Allur seinni hálfleikurinn eftir, hérna á hellingur eftir að gerast hérna hjá okkur. Þórsarar koma með flotta pressu. Þetta er flott hjá þeim. Þeir eiga hér innspark Þórsarar. Já, þeir reka á hérna lengra frá. Það þurfa að vera 2 metrar frá bolta á næsta varnarmanni í innsparki. Þannig að hér eru reknir aðeins í burtu en hér vinnur Ía boltan. Þeir eru 2 á 1, hérna glæsileg sending. Hvað gerist hér? Og þessi er rétt framhjá. En þeir fá hot sýnis mér. Spurði hvort að markmann hafi náð að setja stóru tánn í þennan. Hér kemur hotnið, taka á stutt og kemur síðan bolti inn í en markmaður Þór skrýpur þetta og kemur hún langum fram. Þetta er kapphlaup boltan en hann kemur hér út úr markinu. Markmaður Ía, þetta er vel gert hjá honum. Þetta er flott hjá Ía hér. En þeir missa boltan út af hér. Hér á Þór innspark en erfið sending sem að Ía kemst á milli. Og hér kemur sendingi fyrir markið og þeir bjarga þessu en fá hot. Glæsilega gert hjá markmanni Þórs. Spurði hvort hann hafi eitthvað aðeins meitt sig þarna en sýnist hann vera grjótharður og átti að halda áfram. Hér kemur hotspinnan. Þessi kemur inn í skallaði burtu. Varnarleikur hérna hjá Þórsurum og hér kemur Þór í skyndisókn. Þeir eru 2 á 2. Hér kemur skoti bara en þessi fer yfir markið. Já, hér takast á 2 góð lið
Þetta getur fallið á alla vegu. Þeir halda áfram að spila hér stutt frá markmanni og smá klaufagangur. Þeir fá hornspyrnu Þórsarar. Hornspyrnan kemur hérna inn í og þetta endar í höndunum á markmanni ÍA. Flott hjá ÍA-mönnum. Leysa vel úr því að spila frá fyrsta manni. Kemur boltinn hérna fram en þessi er út af vellinum og Þórsarar fá hér inn spark. Þetta er skrítin sending og þeir komast hér í gegn. Skotis, já, stöngin inn. Þeir skora hér, Skagamenn. 4-1 hér þegar 16 mínútur búnar á þessum leik. Sjö mínútur hér. Hörku skot hér, glæsilega varði hjá markmanni Þórs. Fá hér hornspyrnu. Þessi hornspyrna skilaði því að Þórsarar fá hér hraðasókn. En þeir kemur boltinn en góður varnarleikur hér hjá ÍA-mönnum en kemur erfið sending inn fyrir og Þórsarar komast inn í að spila hér upp völlinn. Flott hjá Þórsurum, missir hann aðeins að hann heldur honum. Spurning hvað gerist hér. ÍA kemst inn í þessa sendingu. Er það spurningi hvort að þeir komi í hraðasókn. Mér sýnist það, en frábær vörn, frábærlega gert. Hér kemur bara skoti frá nánast miðju en Hessi fer fram hjá og markspyrna sem að ÍA á. Flott gert hér hjá Skagamönnum. Þeir eru komnir 3-2, 4-2, spurning hvað gerist hér. En þetta er stórkostlegur varnarleikur hjá vörnarmönnum Þórs. Kemur hér hárbolti fram en varnarmenn Þórs með allt á hreinu hér. Allt upp á 10. Þetta er vel spila hér í eftirstu línu hjá Skagamönnum og hérna kemur langur bolti fram. Þeir eru hér 3 á markmanni nánast og hér kemur skotið en glæsilega varið en Nikur frákasti og skorar. Þetta var flott spilamennska hjá ÍA. Fimm mínútur hér eftir af þessum leik. Seinasti leikur dagsins. Heldur betur markaveisla hér.
Hér vinna Þórsara boltan og reyna að koma nú fram, en þetta er flott pressa hjá Skagamönnum. Spurning hvað gerist hér, hvort við fáum fleiri mörk í þetta eða hvað. Grimmir Þórsararnir í öftustu línu þarna. Flott hjá þeim. Skagamenn fá hér innspark og missir hann þarna aðeins og Þórsarar eiga markspyrnu. Hér, hvað að gerast hér? Þeir komast inn í sendinguna. Þetta er flott hjá ÍA-mönnum. Kemur sendingin hérna fyrir skotið, en vel varið þarna á markmanni Þórs. Kemur Þór hér upp í stóra og mikla flotta skyndisókn. Hann kemst fram hjá þetta, flottur snúningur. Kemur með boltan aðeins tilbaka, en hann missir hann aðeins frá sér og ÍA-menn komast inn í það. Flott barátta hérna, en Þórsara missa hann hérna aðeins út af og sýnist þetta vera rétt. Flottur varnarleikur hérna hjá ÍA. Alvöru barátta hjá þessum tveim liðum, en hér er hann að sleppa í gegn og hér kemur skotið. Hér kemur 7. mark ÍA. Glæsilega gert á Skagamönnum. Þórsarar halda hérna boltanum, kemur með sendingun inn á miðju, en þessi ratar ekki á samherja, en þeir eru fljótir að vinna hann aftur. Hérna Þórsarar. Þetta er flott hérna hjá Þórsarum. Halda aðeins í boltan og koma hún síðan fram hérna, en þessi endar út af markspyrna sem að, innspark sem að ÍA-menn fá. Hvað er ekki hérna? Hann var ekki langt frá að sleppa hann í gegn, sýndist mér, en flottur varnarleikur hjá ÍA-mönnum. En hvað er að gerast hérna? Þetta er frábælega gert hjá leikmanni nr. 7, hann er kominn hérna, en markmaður kemur út á móti og skýlir þessum í markspyrnu. Þetta er skemmtilega gert hjá ÍA. Hér kemur löng spyrna fram, hann er með nóg pláss hérna út á hægri vængnum. Leikmaður ÍA kemur með bolta hérna fyrir og þeir ná honum, en flott vörn hjá Þórsarum. Hérna er þetta, flott, vinna aftur hérna hátt á vellinu Þórsarar, 3-2, en flott vörn hérna að koma tilbaka og vinna boltan, og hér er búið að dæma brot á Þórsarana. Spurning hvort þeir láti þennan ekki bara fara inn í teig og sjá hvað gerist. Hér kemur bolt inn, en þessi fer fram hjá markspyrna sem Þórsarar eiga. Þórsarar taka hann hérna langan, en komast inn á milli. Þetta er búið hér, þessi leikur. Flottur leikur hjá báðum liðum.
Já, við hér á KA-TV þökkum kærlega fyrir daginn og sjáumst aftur hress í fyrramáli. Takk fyrir.